ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง TS วะแป๊บนึงนะไม่ได้ยินเสียง TS ฮัลโหลเออ ถ้าจะประสงค์ไม่ได้ครับน้องจ๋าสวัสดีครับผม บิดครับบิด เฮ้ยบิดไม่ได้วันนี้ พี่เอ๋ให้อะไรครับ โหนี่ทีวันว่ะ ให้เหรอไม่ให้ฟูลเซนต์เหรอหัวตารางนะ ดูตามฟอร์มโหทีวันมันโหดจริง เนี่ยแหละ มันจะหยุดโหดก็วันนี้แหละ รอดูฮะขอดูคอมก่อนเลยนะวันนี้เจนจีจะซื้อวาวซีวาวหน่อยนะ ซีวอปไหมซีวอปโหดมากโบเตอร์มันยังถามเลย มันยังสงสัยเลยทำไมไอ้ไมวิทถึงเอาซีวอปออก น่ะ ดูบัตรมันยืนมองดิเหมือนแบบกูรีบเล่นแล้วกูรีบไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อซีแวนนะโอ้โห ซีวอป ไม่น่าแล้วครับผมซีแวน เฮ้ย เทียปล่อยซีแวนไปนี่ยุบทีมแล้วนะไม่ ลื เหลื ม อ ตา แล้ว ดู เนี่ย โลกมีปานกลางอกไหนอกซ้ายอกขวาที่วันเราเคยชนะมาแล้วพี่ทำไมเราจะชนะอีกไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้แตกโดนคมๆก็ยิงไม่ออกแล้วค่อยดู อยู่ที่ขอดูคอมไม่ชื่นใจก่อน ถ้าฟูลเซนชนะที่หนึ่งเลยครับ เพราะว่าไอ้ head to head มันเอ้ย head to head มัน RQ มันแพ้ที่วันมา แต่ว่าเราแพ้ RQ ก็จริง แต่ว่ามันเป็นงูกินหางอะเราดิบเราจะดีกว่าปะไม่แน่นะ ถามคนอื่นดูถ้าที่ผมเข้าใจนะ เฮ้ย โดนแล้วทีวันบอกเลย ก็คอมเดิมดิพี่ ถ้าไม่ใช่แมปที่มีเวเลแล้วสู้ได้ แต่เหมือนเรวทานไปเอ๊ะหรือเป็นไซเฟอร์อยู่แล้ววะแบบนี้ไซเฟอร์อยู่แล้ว ผมว่าฟูเซนน่าจะเลิกเล่นเวเลแล้วฝืนจัดอะ ใช่ตอนแรกพี่ก็นึกว่าพี่คิด แต่ คน ท่า เดียว นั้นมันโกงจริงนะมันแบบเหมือนเบิกวินอะ มันไม่ได้แล้วไงท่าไหนท่าบินเป็นสโลว์ใช่ไหม บินไปสโลว์แล้วอันติบิมลงอะโอ้โหโคตรเบิ หม ก ด วิ แล้ว น ดิ นี่ถ้าโดน2ก็คือเรียบร้อยเลย โดน1ก็คือไปแล้ว1ถ้ามีเสื้อแข่งมีเสื้อเลขเพียบจะเอาเลขอะไรครับโหยากเลยทีนี้จริงไม่ซีเรียสด้วยนะ So, first place, first seed in the group on the line between these two. คุณเดือดปับซี่เหรอโอ้กินไปเถอะเบอร์77แล้วกันครับ
Yeah, I'm pretty curious about this change. Obviously, it's pretty shocking. I mean, Izu's been relatively consistent. We know he can frag. You know, you can grab the op, put it in his hands. He's pretty reliable. Does this mean that we're going to see maybe a little bit more buzz opping? They feel like, you know, especially in their post plants here on this attacker side, they're going to have a ton of delay. แจ๋วว่ะธรรมดาครับกล้องชัด Just look at this, like, everybody who isn't buzz. They have ability to delay on the spike. Like, this is post-plant meta comp all over it, right? So, is that something that they're going to be leaning into here? ท่านเปลี่ยนท่าเล่นเหรอ Buzz to absolutely go crazy, but then you got to get those entries regardless. So, I'm kind of curious คอมโบครับ how this will all shape คอนแทค out. Double stack here at arm. Curveball going to be sent in from Me. perimeter. He's going to be the first one to fall. As Buzz will be able to collect the opening kill. มันรู้ทันนะดิ Scratch of damage suffered as well. It's down to 86, so still plenty of opportunity to ตัวละ put that sheriff to further use. Meanwhile, cluster up from full sense will be noted by the turret. Stacks looking to re-clear this alongside มาเคลียร์ Meteor, ของ takes ก่อน the ครับ high ground, but แล้วถอย ให้มิเทโอเล่นยากขึ้นครับ away from full sense. Yeah, felt like there was a little bit of an เฮ้ย anti-meteor play เดิ there. น set จับ up for เคลียร์บี Premi. ลองกันเลยปะล่ะ He thought maybe you เก็บ could ไป catch ก่อน a เลย meteor lurking in mid by อิสุกว่า himself. ภัยร้าย Wasn't the แล้ว case. ทำจริง A lot of หรือเปล่า T1 players there. ทำวะ Now try to set up a ต้อง punch ทำ here towards B. ทำจริงว่ะ Just แต่ Izu มา on แค่ his สอง own on the tail. Halls just continuing to keep this interest while Munchkin Oh, lurks. โอ้โห เหี้ยมันทำเป็นจะเข้า แต่มาร์กินมันไอ้นี่ดิเคยรู้แล้วเสียเอแน่นอนอย่างนี้ of this tail. Seems like full sense going to get a มีแก๊ป solid นะ enough read on this one, but Cruz completely unawares that Munchkin has slipped the net, has worked his way back over to Secret, but Munchkin, now Cruz himself rather, going to be looking to try to intercept, but Munchkin will be able to strike out a little bit faster. Kalua, Cruz turns back, gets the kill. To the opposing Astra, but Meteor will be able to hold his own. Swing out, he's going for a reload. He's back around the corner, he faces, but Stack, so from the stair side, we'll be able to find it. Now it's just Chip Boys. แตกยิงยับเลย Able to find the opening pistol on Pearl. โอ้รอปอละ9 เดือนครับ You look at Munchkin as just such a savvy player, not just as an IGL, but เดี๋ยว in ข his ยับ own เลยกล้อง ability to ลืม find ว่ะ space น้อง on the map and open up the ability for T1 เดี๋ยว to ไปบัง do กล้อง things. player เขา This time he gets Killua in transition. They're going to get the plant down. Yeah, Cruz gets one, but he's dealt with by Meteor. Then they've got the crossfires ready for Leviathan. พี่ให้กำลังใจ Just เฉย great map movement, great map awareness. What else? What else do you need to say? This is T1 in a nutshell. He's like a cat. You leave a cardboard box out, the cat's going to climb into it. If you leave ใหญ่ space ปะ on the map, ไอเมด Munchkin's going to find it and explore it. Meteor, however, going to be caught early. Back As off fun. the defender of this orb should know that บวก 2 วะเนี่ยเมื่อกี้ fight tooth and nail to get those collected to get them บวก 2 โจ๊กครับ back online. In the meantime, they do have this open B site, but มีคนโดนจับกุม their time, and this allows for a fast pivot from full sense. Yeah, this means you're going to need to be in positions where you're not going to get caught by those flashes. And, a couple prowlers there. Chip Boys has relay bolt as well if they decide to go for it. That's obviously a big question. I mean, I wouldn't be surprised. Smoke down. Zoo just looking for that pre-fire and back away. Still does have the double salvos. Shock dart's going to be layered in as well. More damage going to be suffered. Premi tagged at 65. Jumping on the corner. Buzz is going to be sitting in the fast lane. Looking for the exit. Izu เกี่ยวมาสัก spamming. ตัวไหม Keeps เกี่ยว him มาสัก covered. ตัว Buzz will be able to นี่ find ไง one before getting มา taken down. เกี่ยวหนึ่งเฮ้ย Yep. Just looking at แตะก่อนเพื่อความตื่นเต้น keep it going. โอ้โหมันไม่เอาทีโจมา Swing out. Stacks เรื่อง on งาน that นี้เลย killer. นะ Finding one. Izu with another. The grab well is there. And this is hell on earth for full sense. Yes, eco round. ได้อยู่ครับตัด 2 But you can already see what T1 has to work with. Can they get the gun? I don't think they did. มี ตอน 3 แร ส ก เตน สูมันเล่นแชมเบอร์หรือเปล่า Exactly what I'm talking about with this comp. It is very annoying to Oi. play against. So, I mean, I think that's ถือ why. มีดเฉยใช่ปะ At least I think what you're going to see from Full Sense is a lot more early contact plays, like what we've seen with Premi trying to establish in the pistol, in over on long A, where you're just trying to make T1 as weak as possible before they can get to a plant. A lot of this is just going to be plant denial. If you can do that, really good shot to make this a pretty even affair on this defender ท่าน side จัด for แวน Full ดอล Sense. ว่ะ But Munchkin already down and out. นี่ไง That he is. โอ้เลื้อยครับไปแล้วหนึ่ง Good boys, Astra now gone, so ไปนั่งสั่ง เหลืออีก 1 เลื้อย Meteor. อุ้ย He'll be able to win this out though, so Cruz dead as well. So Astra's dead on both sides. Like I said, น่าจะ ult คิด orb ไม่ถึงวัน himself นี้ just about halfway กำลั to งง that งอยู่ first เมเทโอ lockdown. มาได้ไงน่ะ Yeah, I didn't want to play Valorant with smokes anyway.
more fun. We Now just we're get into to our ranked lobby เฮ้ย now. มันเสียง That's แม right, ปอยู่มันเสียงแมปอยู่ I don't know how to play Omen. well, get a lot of Ui. Push coming through. Kalu. Ui, Okay. con. Able to that first, but eventually able to find the Sửa lên, transition. sửa lên, Buzz xong as con well đi. in full sense. ปล่อยเลย Good to have a very clean anti-bonus. Izu, we'll see if he ถือว่านับไว difference here in that regard. Has the spike in hand. ดาว Guardian to try to play with for now. Yeah, this is exactly what Mimi I want to see joke from lang eh. full sense here on this defender side. Look at where all the red X's of T1 are. They are deep in their near their ใช่ own สมการ spawn. ฟูลเซน This คือ is เพิ่งเซนเท่านั้น exactly นะ how you need to play 2-0 against this เท่านั้น comp, especially with the comp you have with Primi there ไม่ต้องไปคิดส on มการ that อื่น Phoenix. ครับ It ปวดหัวเพราะอีก really สมการหนึ่ง lends itself to just แล้วถ้า taking 2-1 นะ contact, RQ putting pressure on ถ้า T1. 2-1 ได้ที่ They can't use that util barrage against you. 2-1 กับแพ้มี So ค่า far เท่ากัน so good, but it's Izu, and ไม่ต้องไปหวังเพิ่งดีเอ็ม Yeah, because Meteor had joined in ส on ม that การนั้น alert, ลืม he มาก่อน didn't have the turret. อย่าไป 'cause คิด otherwise ป you วด really หัว have to set up a window, get that early alert. คือ DFM ต้องชนะ RQ อะ What Izu can Right. get done here though. One salvo just on stealth drone. ไม่ต้องคิดไปก่อนใช่ไหม ตัดไปเลยสมการนี้อย่าไปคิด we're gonna haunt. He's เดี๋ยวจะปวดหัวเปล่า for the deep post plant. Yeah, he's got a lot of util though. แม่งเป็นเทโฮ Fast lane out, caught a glimpse, but didn't find the kill quite yet. Tap just to bait that salvo. And Izu setting out the stun ปั on ด the ได้เอาไป smoke. ล้านหนึ่ง Dive, Primi will find it. Full sense will go ahead and get the defuse to get themselves on Alo, board mình biết in mình round bọc tay. 3. Just แต่ the ไม่ one แน่ DFM อาจจะ player ชนะ dead, นะ so เพราะว่า overall very RQ clean. Yeah, ฟอร์ม it's just- แกว่งอยู่ Really good stuff Yeah, from yeah, both yeah. teams so far. Being able to kind of Yeah, work to yeah, their yeah, strengths yeah. with one taking the pistol, and then here with full sense, taking ๆใครต้อง2-0เท่านั้นครับที เอามันวิ่งเข้าเป้าเองดีกว่ามันกิน yeah, this is you need this from Killua Hindi too. kwa. He's been a Ni little salay bitเข้าเป้า slow ของ the แท้ last couple weeks compared to where we've seen him so far this year. So if he can pick it up, we know this firepower from full sense is tremendous. On top of now, having Cruz in there for the game planning, but we are maybe going to square up for some kind of fight. We'll see. Stun ready to go. ได้ Run จะ back บว is ช already available บวช here เลย for Primi. This is going to be the molly up and over the top from him as well as that sees. Meanwhile, Hunter's Fury online for the previous round. Stacks hunting, looking for a kill. โดนกี่ In คน the วะ end, it's going to come up empty-handed. โอ้ยเอาดิ จ่ายหนักจังอะ Settling for now, but scale forward still slowly creeping in for โมมัน T1. โคตรปั่นป่วน Working เล their ย way into this site. Cam as well going to be cleared out. And you saw a lot of ส่ง players ไฮ here ไล in ท์เข้ามาคน T1. หนึ่ง There's a lot of spam เอ้า already. โดนสเปม Just able to find Primi โอ้แล้วเป็นพิมมี่ยังไม่ได้กดโจ๊กเลย Maybe as the smoke drop. from main. That's insane. Meanwhile, Leviathan now dead. Shit Boys ring off a couple shots, but just not finding the connection that he needs. So it's a two-player advantage now to T1. Spike still in hand. Stealth drone's going to be sent. Looking for the ping. Kalu shoots. So there's still going to be players at secret. กดดันจัดอะมาแบบ Face forward. Oh, Shit you Boys yeah. able to steady it. Nung. Meteor ไป dead. ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ Nung. In Tạm position thôi. for the moment, but T1 still feeling like this is a bit too risky to try to go for. They don't have control over dugout, so that counter spam Oh, can mình come lên through the lo half khổ. wall. เนี่ย Revealing area. ยิงไวครับ For ยิง that ไว recon. Trying to get some info. 30 seconds Tap, left. that's the clear. นี่มันสแปมแม่นจัด Push อะ forward. Fading out. That wallbang spam. Well, Stacks just trying to keep it protected here. Skirting around the sides. The push coming through. Chip Boys running out of bullets. So Izu able to plant his feet, finding the headshot. ชิบหายละ Now a 4v2. Bam. 4v2. Okay, 3v2. Kahlua. Up onto the half Oh, wall. no. One Nebula's dissipating, but Remaining. Cruz will be found, and now it is just Kahlua on his lonesome. Will be able to draw it down against Buzz fast Good enough, rough. but the last two players still here at main, No Munchkin more being distraction. one of them. But it's just going to be Stacks ไประแวง on the corner, come up with a third แล้วมัน for ยังมี himself in Etta the round, ดูด a third round for T1. แม่ง As ค he อม starts แม่ง things off ห้าม 7 ไม่ to วาง 1. Yeah, it's a เออ ง่ายๆ ง่ายๆไม่วาง brilliant call from Munchkin คือ to คอมที่ kind วัน of นี้มันปล่อย counteract เข้ามารีเทคนี่ what ลำบาก he's been นะ seeing Oh, don't already leave from him. full sense. That's use that extra little bit of Wow, util Mr. you have Pam, with Tejo to create some space, then use Stax's ult to create even more so you can at least take control of the front of the site. Yes, it takes a while to get the plant down, คือให้ but วางได้ you แต่ว่า effectively kind of stalled out full ต้อง sense เหนื่อย and หน่อย put ถึง them จะได้วาง into recovery Tam mode สียทรงเลย instead of aggressive mode. เข้ามาแบบ อ๋อที่นี่ Trying เจน to จี figure เสีย out ทรง how ของ to พี่เอ๋ย how to deal with T1 and a few oversteps here and there. Lose players early, and that gives T1 the comfort eventually to get that plant through. Really nice piece of work here. And this time around, gonna have to cede over that long A control, but we'll get a little bit of long B control for their troubles. Probably hoping right now that maybe they're pulling some attention to other parts of the map, and that they are. Big fight in mid. Yeah, large stack up.
have the weaponry behind this. All 3 players with rifles in hand. For the weaker of them with that bulldog, but absolutely get value off that. Meanwhile, Meteor เราก็รู้ตอนเนี้ย shop side. Don't believe he would have spotted the gun barrel of Jit Boys. Just gonna slowly drift back. Stacks now though, knowing that they've given up this space. It's a spot out on the Cruz. Just has to peel away from the angle. โดนเช็ค Drone โด to น be เช็ค sent. That's gonna keep some further interest on this A main side. Meanwhile, 4-player stack starts working its way through Art, and there is no opposition in place here. This could just be an open for that lockdown. Nightfall to try to counteract, the lockdown will still come through, but they have to protect this from that connector side. รอหรือเปล่า Jit Boys, however, does have to respect Law this, so by will one. back away. So space going to be offered up. Dive forward from Buzz over top of the Molly. In position here at Secret. Not going to be caught by that. Yeah, But Jit Boys will still นี่ be ไง able to find him. Sliding in. Finds the ปืน headshot. ดี Buzz ๆมี going to be ถือ shut ลูก down. ซองเฉย Plant in play. Premi snap back. Finding nothing off that ultimate. While Cruz going to be spotted at dugout. Meteor still with nanos available. Not going to be placing these. Is cheating forward. Looking for this peek in towards Flowers, but instead turns back over to the side. Is able to find Premi, but now Jit Boys doubles up. Meteor dead. Izu tucked to the corner. Tracks a slide across. Kalua able to find him. 3-2 ครับ Plant util very much limited the body block, not leading to the hold to half. Munchkin now trying to cheat his way forward, but just เฮ้ย gonna be เชี่ยพี่กิน stacked. ภาพ Last ตัด one เมื่อ remaining. กี้ Then we'll be able to find when the พี่ fuse กิน comes ภาพ in. ตัดครับ Full sense. เดินมากำลังจะ Quite clean. Managed to get 3 players surviving and a second round win on the board. Yeah, it felt เชี่ย like ไว้ใจได้ this ครั was บ going to be another tough เนี่ย one แม่งเหลือ for them, but แม่งเหลือแค่ดูดอัน they're เดีย able ว to make some adjustments on the fly as they're going for this retake. Get เนี่ a ย big คนบาป early win against Buzz by that judge who could have done some serious damage, but Jit took a left-hand angle, from his perspective, and that caught Buzz off เมื่อกี้รู้ guard. เล He ย was ว่า expecting him ที่ to วัน flood ทำมา more towards sight. สโมกที่บัตรเอาลูกซองไปจ่อ Got him that big opening แต่ kill. บัตรพลาดอย่างนี้ ถ้าบัตรมันได้สัก2เนี่ยเป็นเรื่องนะ Spirits are high. Cruz มุม was แม่ง fired up มุม before แม่ง the ลูก match. ซอง เออ แบบ When I saw him in the มุม hall, มันควรได้ด้วย เพื่ เมื่อ อน กี้ ลูกซอง jazzed. ดีๆว่าบัตรมันพลาด I was going to say jacked That too. because, He is that too. yeah, Man's looking good. biceps on that roster photo. เฮ้ย Cruz taking to the gym. I need some motivation. Right? Lock, As lock. Meteor gonna look to slide in. Angle still being watched. But he's Ow, able to find Kalua, wait. the one player facing away. โอ้ยดีนะมิเทโอ Couldn't โล have ภ done Premier. Obviously, โอ้โห heal that up if he so chooses, but all ไม่ in ได้ all, จริงๆนะไม่โดน too ตรง bad กลาง for ต้อง Meteor ระวัง to walk away with that elimination. ไม่ได้เลย Man, you do have an ult here. So, do you want to invest that Armageddon? I mean, T1's done a great job cycling their ults, putting them to some level of decent use. That almost hit Leviathan. He's just Shooting snaking forward though, through. dancing through these cages, and we'll be able to find Sax Oh, putting that the- spike down on the floor for a brief little moment. Hot hands, considered from Primi. Draws out that vandal, is still able to find another kill for a little bit โอ้ย more. ท่าน Tucks back, ทุกอย่าง goes ดู for ไว the ไปหมด reload. Meanwhile, Cruz arriving ท่านต้อ from งฮิว on high. Is able to find one. and Primi will ท่าน find ต้อง the ฮิวก่อน third. ท่านบอกว่ากูจะยิงหรือกูจะฮิวก่อนดีวะ Full ท่าน set ต้องเลือก tied สัก up อย่าง for นะ three. Nicely played by Primi here. ท่าน Just ออกไปเคลียร์ก่อน never ไงเมื่อกี้ overstepping ออกไป his เคลียร์ก่อนว่ามี bounds. คนวะไม่ Using มี his กูก็ฮิว util to buy a little bit extra space, doing a nice little quick shoulder peek to สวัสดีครับ reveal พี่ the ชิ presence of the players that are in back alley. กล้องคนสวย Probably going to need him to be pretty sharp today for T1. โอ้โห Right now, full sense. His retakes looking pretty good. เป้าเยอะกว่าผมเยอะ In this case, Breakaway. they are having a blast. Just denying the ยิง point เยอะๆยิงเยอะอย่าให้ได้วอร์มใช่ So now you've got that Armageddon. And you have an operator as well in the hands of Jit Boys. Ah, yes. It's a bit of a change up, but for now, ให้ 2-0 one เลย not ละ taking towards that side of the map. เดฟเอ็มชนะด้วย โอ้โห Just way forward, clears out the stealth เรา drone. โกรธเราโกรธ Finds เราโกรธ his อะไร stack อาคิวด้วยหรือเปล่า here, ครับผม But Munchin's just going to spam the smoke, I do believe, and Primi will fall. สวยจัด แล้วพิมมี่ A little bit more. โดนอีกแล้ว As Cruz does eat a bullet through that. Swapping the weaponry over, but Jeez. I mean, เฮ้ยพอไหมตรงนี้ just don't put the smoke between yourself and Munchkin right now. Yeah. ไม่เนียนครับ Looking like a Mako out here. Yeah, the fact that he keeps spamming away is concerning to me. ตัวใหม่ไม่มีคนหยิบนะ Clear him out. Cruz being sandwiched. เอ้า Push right back into the Armageddon. Very well placed Hi, utility that- by Izu. Completely catches him as he's also blinded up by the Nebula.
Gorgeously executed here from T1 Yeah. as given the operator this is going to have to be the early call to save. Yeah, for sure. And you still have a fair amount of util for post plan as T1, โก so ดาคิวว่าวิชัย definitely ทำลาย going to คน be ไทย really tricky for full เอ็ก sense ฟาโล no อ่ะ matter แม่ง what. เล่นมาทั้ง Stax ทัวร์ has ไอ้ got เหี้ย another ไม่เคย Hunter's จะตื่น Fury เจอ already. ฟูเซนปุ๊บมันยิงระเบิด And, ระเบิด you still have the salvos and nano เก็บ shot พลัง card. มาทั้งหมดไปเล่นกับฟูเซน Tricky to say the least. ไปเล่นกับคนไทย And yeah, just a good round here from Izu. Munchkin gets the spam. He combines with his own util to clear the space. And there you go. So T1 เอ็กฟาโลบอก doing ยั a งไม่ good ชอบ job พิมมี่ in ว่ะสัต some ว์ of แม่ these ง rounds ชอบตบกูใน using แร their ง ultimates ไม่ไหว to แล้ว get the space that they need to try to get into those เอา post คืนใน plans. แข่ง It's worked 2 out of 3 times, so ลำดับก็ that's where นั่น we น่ะ are. ตามที่ So พี่เอ๋ you บอ can ก see ครั the บ little back and คือฟู forth เซน here ต้อ in ง the ชนะที่ game วัน plan. 2-0 And both ถ้า have ช done นะ a แค่ good job 2-1 ต้องไป executing. ลุ้น DFM RQ That's what I want to see. This is pretty high level stuff. Round to round, you're seeing big differences, big changes, but you can see the ไอ้ big บันยังไม่ picture ตื่น here, เลยพี่ right? ดู Like, ตา you มันดิ can see the canvas of the painting that นอน these น้อย guys ชั are วร์ working. ทรงนี้ เมื่อกี้ก่อนแข่งมากิ้งก็หาว เอ็นจีช่วงนี้ขอพักก่อนขาลงอุ้ยกันได้เยอะก็โอเคแล้วดันเนี้ยรู้สึกว่าคอมมันดูค่อนข้างบุกอะของทีวันอะ กันยา แม่ ก งถ้ามันได้โพสต์แพนนี่คือบันไลอะ Probably next year would be great, right? มันจะมี When วิ you're นแบบ starting ขุ a ก whole ขิก new ขุกขิก kind เย of อะอะไอ้ system. It's คอ a มอย่า good งเงี้ย time to ได้ bring วาง in แล้ว some แบบ of the กูไม่ทัน players who've already left our ทันได้ noble ตะขบ ranks of Valorant. All right, well, we'll have to lay a claim to it before anybody else does. ขออีก So 3 ราวไม่เยอะ we will make the Platchat Hall of Fame, and it will be the de ปาไปตก facto. ตรงเหรีย You ญ gotta เหร be อ the first ones to go for it. You have to walk through mud to get into them. That's how awards find their Yeah, value. ไปละ ปาง่ายด้วย The อัน first นี้ one start giving them out. เอาไว้รัด Crew's gonna be caught though. Hunter's Fury. Ow. Stack's able to find some revenge for his fallen teammate. His Buzz continues to have a little bit of Ui, a rough one,นี่ไง but Primy, what a เฮ้ย curveball. ท่านโจ๊กเปล่า Connects มี on โจ๊ก them นะ as does the spray. ถอยกันเปล่า Speaking of เอ goats, อ ก่อน that โอ guy เคโอ right เค there, ท่านไม่ฮิตครับ so dangerous at any given moment. Oh, Stax is Oi. dancing around. Oh, ไอ้แตกก็ยิงไม่โดน Eventually, Primy will be able to get him in sights, and that leaves just Munchkin ไอ้แตกเจอท่านโยก here scratching his head. Granted, some damage dealt Yeah, to back these from players. over On the site, Primy will heal himself back up a bit with the hot hands. นี่แหละมุมนี้แหละ Can't use that yet. โดนล็อกแล้วครับจิตบอยก็เล็งอยู่หลัง Rabbit out of the hat, but ไปไหนไม่ได้ Boy's getting closer and closer in that approach from the flank. It's going to be a 3-2-1 double face, and Kahlua to Oh. take the kill. So full sense, good timeout call. They tie it at 4-4. Yeah, and this is just a little bit of an adjustment on their positioning. They want to go over to A and they want to contest right at the choke. Cruz here. Oh, Buzz. ถือว่าดี His นะ slide เนี่ยได้ ends ตัดได้หนึ่ง right out in the open in the middle. That's a beautiful curveball. โอ้โหแฟดโคตรสวยอะ They're เออ lined up แป for ด Primy. ดูแบบว่าเป๊ะสลับ So his first two. แล้วแบบถอยไปไลน์อัพติดกัน Trading one, หัวอร่อยเลย That's huge for full sense to get another ult out of T1, but again, they're doing a great job cycling them. การันตีซีหนึ่งไม่มี Now you อะ have เป็นหลัก Buzzes, กัน so now you're มีแค่ stacked ฟุต up with them as ฟุตกับแฟนติก full sense. So a big round potentially on who's going to so come out good. ahead on this half could be determined right here. โซนจีนมันคัดไม่เหมือนเรานี่หว่าพี่ มันต้องเข้าไปแข่งไอ้นี่กันอีก Back away. เพื่อที่จะชิงซีด The other thing to quickly mention is the economy for T1 pretty weak, whereas full sense แล้ว probably has ทีม another สุดท้าย buy ที่ to เจอกัน scrape คือเป็น together. เปเปอร์เล็ก KRX พอดี ก็เลยแบบว่า T1 on the other hand วัดกันไปเลยว่าจะได้ It's a very crucial ใครได้ round. เป็นซีดหนึ่ง They can get 5, they can carry มันก็ on, เดือดเหมือนกันนะซีแล้วนะ still have maybe some of those ults โคตรเดือด available. อะแต่ผมว่าเปเปอร์เล็กว่ะ Got him in cycle now. You've got the guns. เป You've เปอร์เล็ก got the มันชอบมี opportunity. อะไรพินิหาร You're going to be able to convert. You're being given a little bit Ini of mah dia space. ikut. Full sense still anticipating that T1 is going to hold over at Long B like they did previously. ถ้าดูตาม Trying to make some noise, ฟัน trying to sell a fake โอ้ though. โหความพร้อ At ม least through เอ็ก art. ตอนนี้ But like literally zero response. It just looks so juicy. ใครนะคนใหม่ของ Splitting ไอ้ off, don't want to go for อย่า the full 5 stack ยง forward, เนี่ย so we'll just ไอ้ be ย a ง 3-2 split. ยง but โหด look จัด at the read from full sense. แบบไหนมาก็คือแบบ Rotating มา the หนัก other เลย two players ต้อง over towards ต้อง the ต้อง safe side of the ตื่น map ปลุก because ฟอร์ม Jitboy's ยงบ่อยๆ scaling เหมือน up towards เหมือนต้อง Club วอร์ม Operator ก่อน in ตัว hand, นี้ and he is spotting absolutely 30 seconds no left. one.
and have that fast แต่ยง fight. วันนี้จะรับมือการลูกเล่นไหวหรือเปล่า More than fine. ของพวก Get this massive player stack Pre-pre. going. Buzz, they pop in the overdrive. Fast lane, Hey, cut long things team. off over at Secret. Meanwhile, run it back going to be sent through in Primi. Finds a headshot. Buzz dead again. Gets himself a second before finally โจ๊ก being ได้ไป sent สอง back. โคตรคุ้ม And to be stuck. Meteor Ui. to keep point. Will be able to find one. This Cosmic Divide going to be coming through. Meteor playing out in front of this one. Does Oi. end up falling. เอาละครับ Finds some Ow, damage. and it's Kid falling Boys so not many. ready. Munchkin, however, perfectly prepared. ขึ้นสโคปไม่ทัน Star now set up. It's going to be a counter Cosmic Divide. Sent Go big through, but clean. Cruz Oi. walks right out in front of Stacks, and T1 will be able to come away with the round win despite the very solid read from Full Sense. No, you're absolutely right. This is, you know, a great call from Cruz from the meta game. He's the one that's over near Flowers who gets to hear all this attempted fake info being sold and realizes with how far Chip Boys have pushed Này, up mới with đi lên top được. that they're probably going A. Let's reinforce over โอ้ here. ทำมิ่งโคตรเชี่ยเลย Counter plans, but T1 was just a step ahead of him. ถ้าติดบอยตัดได้เล่นง่ายเลย They're able to get those crucial kills early, prevent that flood retake from ever really fermenting behind the back of Primi's ult. That was massive for T1. Gets the economy a little bit more squared away. Still no connection for Jit. สวัสดีครับ Having a little bit of a struggle with that op. เฮ้ยที่นี่ไม่มีนะครับ Have a couple judges in ต้องมี play สักคนแหละดูทรง in ละ the back alley, anticipating that Buzz would try to หัวหน้า maybe สมาคม slide จะ through หา after สมาชิก clear เพิ่ม the หรอ trip. So ยี่สิบตีมันอ่ะ deeper kill trip than ดิ you ว would ฟูล think. เซนต์อยู่เนี่ย อ๋อ Potentially. อ๋อขอโทษ See ครับ his leg? Might have seen Stacks. Just a little second of that peak. Either way, what's the back ทำไม away? มุมกล้องพี่มี่มันยืดหน้าจังวะ Yeah, they're using this drone a lot to clear that space. They're so concerned about Primi being pushed up around that corner. Op holding mid, doesn't see anything. Getting a lot of noise now. And spam the box. ปืนนี่แหละครับ Jumping around, seeing what he could spot. Jit Boys, however, เอามาหนึ่ง getting ครับ more and more invested round. Oi. Or line, I should say, and he finds a shot of Buzz as โอ้โห well. ยังตายอีก Continues to have นึกว่า a very สี่ rough พัน go of it in this map thus far. แต่ยิงทันได้ไงนะเมื่อกี้ Neons สไล will ด์ be มาทำไมอ่ะ exchanged. Operator out of นั่น the เลย equation for the moment with Primi. Quick pivot over to reinforce this B side of the map. Playing on a deeper angle, Meteor gonna Nine. go looking, seeing if he can spot out the ต้องไหน flank. แหละโอ้โหแล้ว Not ปืน finding much of anything there. Meanwhile, Primi just goes Oh. rushing in. Stacks is able to cut him down. Clue to find one. But Izu, off the plan for a brief little moment, finds that kill. Cruz with a judge, nothing more to be done versus Meteor, who will invest the lockdown as he reaches 3,000 kills in Pacific. Izu to find the cleanup, and that's going to be T1 winning a 6th round win. Ooh, got a little dicey in here, but this is a hell of an โอ้โหวางเป้ารอ anticipation เลย รู้ว่าสไลด์แน่นอน Neon recognized Neon, and he's ready for where that slide is going to end up. He's already aiming down there before Buzz is even through the door. And you're getting some big kills and a little bit of an overheat from Primi, so เฮ้ย congratulations, 3,000 คิวเลยเหรอ Meteor, บาดจัด a Masters MVP, one of the best. ลูกพี่เขาอยู่มานาน Certainly, นะ if there was a Hall of Fame, would ลูกพี่ be เขาอยู่มา on ได้ยุคแร my ก ballot and very quickly once he retires. Oh, yeah. But yeah, real quick, They don't, Sushi have Boy. to be, they don't have to retire to make it on there. Well, ไม่ทำไม that's เหมือน the เพิ่งเคยเห็น tradition 3,000 at ครั้ง least. แรก Hey guys, we Rock don't have Hall of to. Fame, you can Yeah, แล้วเมื่อไหร่อยาก that's, เห็นภาพพี่โบ๊ทแบบ 5,000 คิวเนี่ย They put non-rock and roll musicians in the rock. I mean, that's true. That one is a little bit more of a farce, but อาจจะรอนานหน่อยนี้ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง okay. เอาไปก่อนครับ ตัวครึ่ First ง death shall continue until Buzz's morale improves. แรงจัง แรงมาก 2, 9, and เดี๋ยวนี้ 3. ก็บอกนี้แรงจัง It sucks for Buzz, man. He's been so good at this stage. I mean, one เฮ้ย of the พี่ best โบ๊ทนี่เป็น Neons เบส we've ไอ had เจลเลยนะมาผมตอน globally, เนี้ย not just in Pacific, but across the ยงหรือ planet. เปล่า He 50 ถึงแม้ว่า แล้ว พี่โบ๊ทจะดูยิงไม่เยอะ แต่พี่โบ๊ทประสบความสำเร็จในทุกยุคเลยนะเป็นอติกของ Got พี่โบ๊ท a pretty good read on Munchkin's style. ขนาดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก You don't have any alts here. You're already a player down. Going to be able to cut through. As T1, they're taking their time. 30 seconds left. A rarer sight there is Meteor using a nano swarm to help clear out the side. Huh. Yes, man. Reveal on ไม่ the ได้ Jet เลยว่ะ Boys. มันทำมาเว้ย Kill will be coming in. มันเล่นท่านี้ตลอดเลย Forward over towards Flowers. The stand a little bit off.
คือถ้าเจอ Clearly ทีวันเซต suspicious. มาห้ามไม่อยู่ These เนี่ยมุม angles เมื่อ of กี้ approach and on the repeat towards backside, we'll be able to find Cruz as well as Kahlua. ถ้าอยู่ต้องมีคนเคลียร์ของให้อ่ะ As T1 lock up the lead at the half. Let's see if this is going to be an 8-4 or a 7-5. Yeah, these post ผมว่า plays ต้อง for ส่วนทะเลาะ T1 ว่ะอย่าให้มันเซตนะ so good. The crossfire is so disciplined. Everyone knows what their job is, where they need to be when, and how to do it. Great recognition there by Stacks, using that drone this time to clear out the dugout, along with some of that util to flush out Jit Boys into the open, to give Izu the freebie, and Meteor at the tip of the spear in a lot of these post-plant holds has been really good. He's been getting at least one most of the time. And again, that was something you wanted to see from him. Big step up. And in that solo Sentinel role, don't have that chamber this time around. He's been quite good today. Other than I agree with you at times, I thought he should have maybe used his util a bit more. Yeah, it's been a recurring issue for T1, whether it's util or the ult. Drone going to go chasing for it. How much of this does it see? I think the Jit Boys went unnoted, but Sun's going to go flying, and Primi is going to get sent 6 feet โดน under. สแปม Counter spam as well from Izu, finds Kahlua. And it โอ้ถ้า feels เมื่อ like กี้ T1 คิรัวไม่ตายนี่โดนจับ3เลยนะ bit blessed here in ไม่มี this สกิล round. ลงต่อ Find these kills, and now you've got an Armageddon online as well as a Hunter's Fury, so to the 3 remaining players from Full Sense, good luck. This was a gross setup from Full Sense. They're waiting for that เหมือน drone, and แบบ then they เว can ลา rip เรา the Nightfall, they throw จะ a มาทำอะไร haunt, อ่ะ got ทีวัน everything มั in น the ระวัง kitchen ตัว sink, ตล and อด they เวลา can't เลย get a damn รัก thing ไก่ out ยา of กมาก it. อ่ะ They don't even do any damage. Oh, man. And now it's a full pivot where the only thing that will really alert them is going to be this camera, getting the spot out. Cleared. 30 seconds left. Armageddon will ensure that the site is opened up. ขนาด Take care of the pesky tripwires. เอาชัวร์ปะ เคลียร์แบบเอาชัวร์จัด ดูดิสโมกปิดดักเอาลึกเคลียร์ Oh my คิวหมด god. He's used both nanos. เพราะเราชัวร์ Cause for celebration. Dude, see, he uses both nanos and Buzz gets a kill. My god. Watching machine learning in real time. That's Leviathan. Players Oh, not going to be ready for it. Izu will just clean him up. ตรงนี้แม่ง As หน้า พีไฟ T1 ที่ getting ผ่าน a ต้องอ flawless ยู่ทุก funnel ราว out of นะ the half to make it 8-4. Yeah, switching this sides. that's a tough round to watch. A great read again. I mean, Cruz is doing a pretty good job here of putting the right pieces in the right places, but it's a great relay bolt that stymies Primi. Phenomenal reaction from Buzz. Actually is what kind of gums up the works there. Because 2 or 3 players off the back of that Nightfall too. It killed. เกินไปเกินไปเกินไป ถ้าทีวันชนะฟูเซนที่2ครับผม ไม่ว่ายังไงฟูเซนการันตีที่2ฮะHighest ACS in every single match played. Ever. Not Ever. just T1's matches. Just always in Yeah. disguise as somebody else. Every time. You thought that was Durka? No. No. Aspas? That was Buzz. He's non-stop traveling. Oh, curveball around the corner, able to get the catch, and Stacks will fall. Buzz able to find himself a second and third, and okay, he's coming alive from the defender's side, it would seem. Standing. ไอ้แตกแม่งยืน As he's already พุ่ง doubled up. ชนกำแพง And that leaves just Jit Boys with 45 health. And Meteor to be the finisher. So both pistols on the map going the way of T1. Yeah. They're, again, hope here for Full Sense. Like, these fights look like they're going to be really successful. You get the flash to connect. You've got players, but Buzz,
Slippery gets the slide. บัตรมันตายยากอย่างนี้ โอ้โห He got out of there just in time before they were able to kill him. And man, ไหนบอกมันง่วงไง who เอ that ฟ was, but they were fired up. Sounded like ตื่นแล้วพี่ ไม่เห็นมันง่วงเลย เมื่อกี้ตอนฮับไทม์มันไปวิดพื้นมา15 ทีเขาเล่นต่อ Could be a very difficult comeback now for Full Sense. 5-player Death Bolt working their way through mid. 3 Spectres for T1 on this. That's quite an interesting buy. They're one of the first teams that kind of it felt like they started leaning back into the Spectres over at even Santiago. A bit of early damage as well going to be found. Buzz now finds himself another 3-piece. Wants a little bit more, but Leviathan will be able to sit เอ้ย him ขวา down. ก๊อต Weapon can ได้ be เล่นได้เล่น recovered. เก็บปืนเล่นก่อน Kahlua, I think you want to pass that over to the guy who doesn't have 16 health. There you go. Of course, if I'm aware, they are more than. They're the pros. I'm just a yappy guy. But Munchkin also very aware that they're boxed in. Will be able to get in around the back. Find those final 2 kills. One will get themselves to double digits. Yeah, again, pretty good damage from Full Sense on their eco, but it's getting to be a little bit too little too late. Nice crossfire setup, good patience from Izu and Buzz, but โอ้โห ยกนิ้วเลยบ้านเรากูยกนิ้วเลยเดือดขาดสิ 4K. That's a good screen grab, though. yeah, that's true. That is true. That one would work well in We're your. gonna bring back the little animated emote things that we did. Yeah, You know, from like a season or 2 ago. I agree. It's like texture, Yes. screaming, like peanut style. Yes, I would love that. I'm right there with you. Well, Stacks has a little bit of help with Buzz. Buzz is a shotgun. Stacks able to find the Ui. one. Buzz พัน แรงจังนี่ไง think it's thing, but a good shutdown from Primi. Falling forward, Izu going to be playing out in front of this one. ไม่ but เนียน he is ไม่เนียน spotted, มุมเนี้ย flying เขาเล่น up กัน and บ่อย taken down. So เขารู้หมด a แล้วมุม cheeky เนี้ย little attempt ยิ่ง at a มีเมทีโอนี่ต้อง reposition, ยิ่ง but เช็คเลย ends up handing another freebie. Full Sense's hands. Meteor will also fall. Leviathan with the second of the round, and Munchkin. เฮ้ยดูดี See อยู่ if he นะ can put any more damage into this. It's being held. It's being นี่ก็สัก watched. He's gonna จบ try to ครึ่งแรก 7-5 นี่ตอนนี้ดู change ดีเลยนะ directions a little bit. จบห่างไปหน่อย Gonna invest any more util here. He spams the cubby. Able to find one, but nope. Will just be Cruz out wide there, long, or rather in main, able to find the kill, and that's going to be Full Sense. Once again, having a very clean anti-bonus. 4 players staying alive once more. I'm just ready to watch. Yep. That's all I ออน wanted ส to ไลด์ see. มันยิงกันง่ายขนาด Is นั้น that เลย หมอ second พาวเลอร์ kill. มันนี่ A little bit challenging, but Paulo for ลง ยิง Primi, เหมือนยิงเหมือนง่าย look นะ easy. ทั้งสอง So, ยิงเหมือนง่าย I mean, เรา they're ฝึก just คัม เดี๋ยว แบ็กมา คัมแบ็ก นะ มา right time, no matter what. Confidence is high. Maybe this attack side for Full Sense Back has you been now, doing really really. well in scrims, so they feel like 4-8 was fine. Can still do a lot of damage. แต่ว่าหนัก ผมว่าเดี๋ยวมันก็ได้ทีมไม่ไอ้คัมแบ็กอะ I don't think they're going to be discussing the EMEA duelist, so they are certainly feeling like they can still get themselves back into this แต่ game. ดาว It's ยิง not ตุร over กี till เยอะ it's เหลือ over. เกิน Buzz does have an overdrive here. ญาติตอนนี้ตัวโหดเต็มไปหมดเลย Stacked the B side. They were really thinking that Full Sense, you know, based on their tendencies, Full Sense does really like to try to bully อี the เทอ B รัลไฟ side ยังโหดเลยตอนนี้ of this map with โอ้ย this ฟาว Phoenix. ฟาวเวียนมันโหดขนาดนั้นเลยเหรออีคิกออฟ Stance ไม่เห็น around โห the ดขนาด box, นั้นเลย dodges อ out ยู่ the ดีแบบ Prowler. โหดจัดอะ Do they feel like Get it's on it. cleared enough? They're going to send another one. He's Oi. going to swing off the back of that one. Leviathan's going to be caught, โอ้ knife in hand. โหมีแก๊ปเฉยเลย แตก Great little ได้เล่น plays เล from ยนี่ Stacks. Thought for a second he was going to double down there and get Killua. And if he had, that would have been the Hunter's Fury online as well. Yeah. Meanwhile, 3-player push working its way over towards Meteor, who is alone on this side of the map for now. Placement on those nanos. Pops the first one as the Nebula blooms, and that's going to be Full Sense cutting noise. But Yo. Lou is calling, saying, like, yeah, I've opened up space. I've gotten control of A main, but Stacks and Buzz are มอง still ไปไกล there. หน่อย Meanwhile, They can hear Cruz this. potentially about to be at risk as he goes peeking in. The timing. Cruz is spotted, but Munchkin turns back, still able to find the kill. รู้เลยไปรอหมดแล้ว now you have no flank control here. It's Full Sense.
looking for that commitment on the plant, but there's the reveal, there's the kill, and there goes the round. Player standing. Stacks continuing to frag. Gets himself another 3K. It's another flawless for T1 as they move up 11-5. Yeah, this just takes so long, and Full Sense tries to sell a fake, but by that time, you know, we saw it way back at the pistol round where they're just taking so much space, and brilliant play from Stacks there to avoid those prowlers, to get himself in a position to get a freebie and get out, and uses his own recon ก็ there. โดนรีคอนบ่อยนะ Unbelievable. And I mean, he also just sends it right in front of him on that wall, knows that if they're going for the plan default, he's going to be able to get the ping reveal. ทำไมเราโดนรี The คอนบ่อย planter either has to interrupt to shoot the recon themselves, ที or วันเล่นดี they, สเตตนี้ที you วัน know, โคตรโหด they อะ don't have a พอไม่ teammate มีโย really in รู้อะ position to do โค it, ตรโห so ด he เลย gets the ping and gets the kill, and that's Right. exactly what happened. So very smart from Stacks to not send that towards a further wall. He's having a tremendous map. เหมือนแล้วครับทีมมันแน่นจัดอะแต่รอบที่แล้วเละเทะเพราะเจอไอ้นี่ไป He's โย had a รุ few ไป really good ones this year. One of the best we've seen since Santiago. He has that Hunter's Fury like you were talking about. Munchkin one away from a divide, so Primi has to run it บี back. มดันมาแล้ว Need to get value out of that ult this round. is such a fast push, Oh. though. Yeah, and they have no Nah, ability to they check do it the- other than a body. Well, Leviathan will be able to catch one. สวย I don't know มี if อีก that หนึ่ง he's มีอีก seen หนึ่ง Buzz. เฮ้ย Kate's gonna go flying through, and yet they had no idea whatsoever. ที่ปาหมวก So Don't kill make bomb to be walk, found eh? in exchange there, but Munchkin dead means so Cosmic Divide is Meteor. Ui. Unable to find that Ni elimination. hay Does khắp move down to Meteor. 10 HP, but cannot secure it. But at the แต่ปัญ same หา time, คือ hearing this, บัต Jatoy is wary of it, but unable to do anything about it. Ends up dying. It's going to be the repivot. Cut back through. They connected towards water. Izu, however, still silently ท่าน sat โจ๊กไหม within โจ๊กไปเคลี dugout. ยร์ไซส์หน่อยไหมแต่มีอิสุอยู่ดิ เนี่ยโจ๊กหาข่าว To อ่ะ avoid this run it back, 30 Primi is Yeah. almost certain to check his หักเอา angle. No, we'll find out. Doesn't manage to find any damage off the back of this. So looking to try to spam him เฮ้ย down. ตายไหมน่ะอุ้ยเกือบ Setting up the stun has to be respected. That would have gotten the kill on Kahlua. Meanwhile, Salvo's now going to start getting layered in. As the first one goes through, overdrive popped by Buzz. Only arrival here from Flowers time. Starting Oh, with window. bomb. Primi! He had the spike. He just dropped it Wait, over at dugout. Recon cleared. It's over. That's it. The GG. round is done. T1 get themselves up to map point. อุ้ยไอเดียไอสูดีน่ะเมื่อกี้ใครเล่นเทโจเวโฮดักเอาอะ Even takes Cruz down there at the end, กระโดดปล่อยโดนแล้ว That means ถือปืนอะ injury. ได้ยิงตัว and your economy's ตัวแถว not หน้า so บอม good ฟรีแน่นอนอะ as Full ต้องส Sense. แกนแป๊บนึงอะ It's another gun drop. They're just so smart. Like, there's always an extra Idea, layer idea. somewhere, and making good reads on the map. Buzz plays this beautifully, and Izu stalls and stalls and stalls. He tried to do something very similar with that drone, you noticed, where he popped it right up over the wall and instantly snapped it that we saw from Stacks. So they're just so well prepared with all of their util, with all their play. You know, we had big questions about this Tejo with Izu, and it has been phenomenal. They're able to take so much map control. Their protocols are incredible. And it just feels like everything that we were seeing from Full Sense from that defender side is kind of falling apart, and we're not witnessing it anymore. The เขาระวัง reads were เขา very ระวังต clean ลอด for เลยครับ them. ทีวันอะระหว่างเราไปทำอะไรอะ Over onto the attack. They're reading the map about as well as Sliggy reads his YouTube chat. So this is 7 in a row that they need. เช็คเอลิง Bring them to ไปบีลิง No. This isยังไม่ again, gonna ยัง have ไม่ to be เดิน explosive. You used Primi's ult. Didn't get much. I mean, he's already got 3 charges again, but things are just all over. แล้วเหมือนเราจะไปจบ A แล้วเขาโย่ไปแกมเบิล A Feels like a matter of time now, but T1 this time. เฮ้ยต้องจิตว่ะ จิตต้องไหล Backing ต่อ up A. Chip Boy's trying to sell a fake. That will pull rotations. Oi. T1 not buying it. ได้ Working their way over. Cosmic Divide as well, going to be invested, but this also does work towards the A side of หล the อก map. สวย So จัด Mutiny's ครับ gonna double back, and now it seems like they start to understand. So 3-player pivot. As Buzz says, well, there's no one approaching from long. Meteor now has the confirmation, and Oi. Cruz is the one catching the stray. Chip Boys with the overdrive popped. สวยจัด Trying to answer in from this flank, but tries to swap the weapons, and Izu there on the corner is able to find him in exchange. ไม่น่า Advantage now over to T1. Primi noting the flank is Boom, able to boom. intercept Buzz. Hill going to be found there, but Leviathan a hair off, and now the defuse starting to get stuck. Curveball going to be sent through. Munchkin snaps up to GG. find him. And with the defuse GG stuck,ว่ะ T1 will continue to thrive DG. on Pearl. Change to comp, เล่นดีจริง doesn't T1 matter. ด่านแม่งโหด
คอมมันน่ารำคาญจัดอะเติมน้ำ เกาหลีชอบเล่นแบบนี้สแปมเลย มันต้องดูทีมที่เจอเกาหลีบ่อยๆครับเดี๋ยวนี้มันก็ต้องสแปมกันอะแต่เราเล่นผมว่าเวลาเราติดยิงมันไม่ได้ยิงเอาตายอะยิงแท็บยิงเอาคีนวะสังเกตหลายรอบแล้วแต่ว่า จังหวะวัดไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยดูดิ
ขนาดขนาดรีคอนยิงมาเรายังไม่มันยังโดนรีคอนกันอยู่เลยคอรี่โดเนท100 บาท น้องจะซื้อเสื้อ FS ขอคัสตอมเป็นชื่อพี่ F ได้ไหมคะ เฮ้ยโหได้ครับได้โอ้100 บาทนะเฮ้ยเอาจริงดิน้องมันต้องบอกว่าทีวันเล่นเฉียบอ่ะดิมันไม่ให้เราลักไก่เลยมันเล่นสแปมสโมกแบบว่าไม่ให้เรานั่งขอบสโมกอ่ะก็คือพอจังหวะมันสแปมมันไล่เราออกใช่ไหมมันก็เล่นจังหวะนั้นอ่ะมันจะได้ไม่ต้องเคลียร์เยอะด้วยครับ ได้จะต้าคิดภาพไม่ออกที่สามแล้วครับ ที่สามละถ้าตามความเป็นไปได้ตัวนี้ที่สามละที่พอไปคิดสมการแล้วยังไงก็ที่สาม แล้วพัก DFM ชนะคิวแล้วฟูเซนกลับมาชนะทีวันผมทรงอะไรไม่รู้มันปัดไปเรื่อยเลยครับ ผมมันสั้นแล้วแต่สายบนชนะ2 เกมกันได้แล้วเปล่าใช่ไหมอย่าไปซีครับ ชนะ2 เกมก็พอแล้ว ไปได้ดิ คนเรามันจะได้ไม่แพ้พ่ายเลยตลอดใช่ไหมชอบเลขอะไรไหมพี่เอฟอืม เลขเหรออืมโหยากเลย คิดก่อนแล้วกัน เลข21แล้วกันเฮียพิมมี่เลสว่ะ เอาเรื่อง no more เวเลแล้ว no more เวเลครับ
go on the chamber, so I love it when he gets to pick it. Glad that they're not trying to reinvent the wheel there with this composition. They'll be feeling great about this map too. No, very happy that we're seeing Izu back on the chamber, but yes, it's been a hot minute since we've seen that race over on Primi, so we'll see how well he does over on the second map. Can Full Sense make their comeback, or does this go over to T1? Back over to your casters, Paper Thin and Achilles. Well, this has to be the comeback here. Full Sense want to crack at that first seed right now. T1 open up this series with a statement game. Continue to say, yep, don't take on the Pearl. Now we go to Bind. T1's pick. It feels like no one has really found their full footing, but T1, they certainly do look alive and well. Yeah, I mean, this has been a reliable map for T1. They haven't lost it this year. So even though it is often close, like there's some 13-10s in there and things like that, but they seem to have a decent enough read compared to everybody else that they can just keep going into this well. And, you know, teams just struggle against them in the long run. And I mean, I think with, you know, what you saw there on Pearl in their own individual form, in their decision-making, in their game plans, they're overall pretty good. Even though Full Sense, yes, had some good macro reads, they're not able to convert that because T1's players are so individually skilled. And they're intentionally giving up tons of sight here on A. This looks like, well, maybe retake the whole way or just a dodge of the flash here from Meteor. Always trying to see if anyone goes peeking into this smoke. ดีนะสมองมันกว้างนะ แห่เสียวางไว They say, okay, well, we've got full control of the site, so let's just go for default. Meanwhile, Primi, underhand toss the paint shell. Maintain control over this lamp's angle. แปมคืนครับสแปมไปบ้าง Push forward though, very quickly. T1 have gotten themselves scaled forward, but Buzz อุ้ยเอาหัวไปก่อนบัต damage just offer some back in kind of Leviathan. Is this is okay? Not quite going to be the เขา stick. ครึ่งไปแล้ว They do back away from this, but they get the defuse held up to half before that smoke does fall. Meanwhile, Meteor back into showers, re-clears it. Leviathan going to be taken down. So far, 1-for-1, more healing going through, keeping Izu back up to full HP. Time starting to bleed away. The Molly going to fade. Kalua here on the corner. Jitboy's at the ready to go for the swing. Pushes out. Munchkin going to be โอ้ found. โห There you อ go. ร่อยครับมุม No อร่อย one clears him. Full sense. Get themselves their first pistol win. โอ้โห Yeah, this แล้วให้ is ไวจัด kind of an นี่ interesting ถ้ามันกิน decision มันเหลือ from สโมก T1. สักลูก Put เป็นเรื่องเลย both your smokes players over on A. พอมันกู้ครึ่งเสร็จ Kind of พี่ดู really ก่อนไม่ hoping เหลือ they สโม go ก the เปล่า other side of the map, but if they do go A, you got to play for retake, and you got to wait. Izu is being really patient on the backside. Meanwhile, just great post plan ยิง setup. สูแม่ง Full ใครหรอ sense. แม่งไม่มีใครอยู่เลยตรง Long เกม run. ช็อต ยิงหัว And they can just collapse onto that spike. ไอ้นี่ไงคนที่ยิงสแปม T1 ทะลุ has อะ to go for the final tap. ยิงแล้ว Still หยุดด้วยนะ tons of energy there in theยิง full เช็ค sense เฉยๆอะ camp despite getting smashedยิงไป on เรื่อย Pearl. Yeah, you got to rekindle it. Stacks is, well, ไม่ฟรีครับ Got the orb. ของฟรีไม่มีในโลกเว้ย charge. Does แลกมาด้วย end รา up คา dying. Push forward from Izu, looking for something with his headhunter, but he's not swinging fast enough to actually get the catch. So scale forward coming in. Crew's gonna double back. เอาจริง It's the angle, nothing to be ถ้า seen. ชนะเนี่ย Three players เราต้องไปลุ้น on this ดี B เป็น side of ช the นะ map. นี่ Meanwhile, โอ้โห Munchkin maybe can find the timing, and he will. As เครียด long หนัก as กว่า he เดิม whip it colossally. เอ้า เรียบร้อยของหมดแล้วนี่ ของหมด And with that kill, it's gonna be a teleporter play. ของหมดจริง Well, Iowa is just crediting their individual skill and performance. That one didn't go so good for Munchkin. I'm just glad I caveated it, because Yeah, now it's not. I didn't curse him. That's true. If I said he's got it for free and then he dies, then I can be to blame. Should have gone for the knife. Nat style. ไปทั่วเลย Yeah, ทีวัน exactly. คือเกาะเหล็กด้วยเหรอ นี่ไง Spike not planted. I think I can get a knife kill here. Took him to the next map to be able to find it yesterday, but True. Either way, this is looking to be very clean once again. As whether it's the anti-ego or the anti-bonus, it would seem. Full sense. Doing all right. Clean movement ฟาร์ม from ม็อบฟาร์ม Primi. ม็อบฟาร์มม็อบ Cruises up over the top of truck. Sheriff in hands. Looking for that kill. Will be met with death. Some Meteor to stave him off. Another charge towards that pit. He and Buzz will both go down. So it's going to be 4 players surviving. Leviathan going to have to rebuy เมื่ some อกี้ armor. เสีย500 Meteor, แล้ว the กระโด only ด one with some kills so far here for T1, so need to get the rest of the ซู crew มว่าซูม involved. เท่าไหร่ Stacks, it's not able to get out in time. Well, good enough.
Missed that first headshot. ลอยไอ้บอลมอง That's so good. บอลด้วยขัดมามอง We've got a couple bangers from Buzz today that are just perfect for GIFs. Oh wait, you say GIF? Yeah, you know this. We've had this conversation. I must have forgotten. Yeah, and I'm the old man. Oh no. GIF. GIF is a peanut butter. Yeah. วางแท็บให้ยิงง่ายจัง I won't have the argument again. We've already done it. I don't want to. That's fine. Well, wall going to be falling. Primi will go down as well. Little rendezvous out. Shots not connecting, and Buzz slotting into the corner is able to find Jit Boys. Who's taking a beating, but does have the kills from Kahlua, as well as some region armor. So actually, yeah, right as rain. Meteor though, he swings the smoke. Should have been dead, but he's not going to. Leave it to Stacks, who's already deep on the flank through Market. Right now, Full Sense are none the wiser about this as a possibility. And it is going to be a fairly rude awakening as T1 looking for a clean anti-bonus. I like the way Stacks plays that. Doesn't overcommit, doesn't go for the big play. Just wants to keep playing contained. Knows that there's still an opportunity for Full Sense to make ไม่ one มี more เซนนี่ต้องระวัง rotate. ทุกย่างก้าวจริงๆด่านไปเนี่ยถ้าไม่ได้คอนโทรลแมปอะ Nicely handled. Ooh. นี่อ่ะ The ball is not to be found. Strike down A. Leviathan, let's see if he can find anything more. Swaps over for the Bulldog. But time is dwindling. And while falling, Izu will get the catch. So T1, very clean, themselves on board in round 3. Yeah, no bonuses yet. It's nice to see both teams pretty well drilled and prepared, at least in the early parts of the halves. Again, this is all just playing into T1's hands from the start of this round. Full Sense is walking into a firing squad. Izu there, really clean with that first one tap. ขอบคุณนะครับคุณโชลี่ Again, ขอบคุณนิก I've กี้ด้ว already ยนะ seen 100 บาท T1 ด้วยนะค start รับ to ขอบ push คุณ a lot of space on ขอบ this คุณมากครับ defender side. They're ขอบคุณ looking สมา for ชิ the กด้วยนะครับ gaps. They're looking for those quick ซื้อ rotates. เสื้อฟูลเซนเนี่ย So a lot of pressure going to เอ้ย be on พี่ก็อยากได้นะ Leviathan. To maybe try to เดี๋ยว slow พี่ก็ that ซื้อ down potentially. Looks like this is just a cover for the orb though. See if they try to scale up off of that. Boys forward. Both players, once again, the double smokes. Stacked here, but Izu, late linger outside of B-Long, able to get the interception catch onto Leviathan. So not going to be able to enact a flank, and Meteor holding his own for one as the double push goes into Lamps. Smokes just exchanging here on the site. Munchkin very wary about this position from Primi, but isn't trying to pre-fire it. They're so patient. Oh, Stacks just ผม ไอ้แตกมันมือ Stacks to kind of screw up in the แท็ก moment. บอกกำลังสั่งแผนเลย Might have been glancing elsewhere. Either way, the trade is in. Relay Bolt Buzz is going to be tucking back. Knows that he has a stun, but he cannot flush Cruz out of that spot. Ends up dying. That hands over a 2v2, but quickly brought into a 2v1 in T1's favor. เฮ้ย 1-1 ครับ จังหวะนี้ ไอ้เหี้ยแล้วหมุน Item 3K for T1's IG, also tied up 2-2. I saw nothing. Munchkin definitely one of the most well-mannered players we have. Never would troll, never would trash talk. Doesn't look like anything to me. Never, no disrespect ever. That's a huge kill here for Meteor though to get that trade. Keeps things very corralled. Keeps Full Sense for being able to really feel comfortable to take control of this site. Does there. Goes for the wall bangs, but can't really get him to go. Only does a little bit of damage to Cruz. Still though, Munchkin is just fine after whiffing some classic shots earlier. Right back to normal. Stacks 2 away from his ult. Izu here, outlaw in hand. Turn to the flash, no swing off the back of that. I think the confirmed presence more than enough to know that they're probably gonna have an outlaw. Cruz would get orbital strike off this post plant. Now you're going to be running into this 3-man Stacks. อีกเป้า Stacks backpedal away, try to avoid the boom bot. Will do so. Repeaks and we'll find the Bucky, but Primi is there as well. So Sheriff will take him down, and that's going to be a weapon collected นี่มี2 กระบอก to the hands of Primi. A little bit more firepower gained for Full Sense.
That orbital is online and could certainly come into play. Spot on the one, pop flash into Munchkin's face, drop out. Meteor's going to be able to follow up, but the bucket still claims it. Orbital strike committed into the round. As Meteor and Buzz come alive, locking down the B site, T1 take the lead. ปัดมันซ่อมให้วะ Now that's แล้วมันกด not ค้าง the เดิน decision จุ่มเลย I wanted to see there from Full Sense. Using that orbital strike to just try to get through there. You're starting to feel like you're getting the trades, you're getting kills. Maybe you can squeak out an eco round. Just trying to cut off half of the back half of the site here, but Meteor can just step in front of it, man. แม่งบีเยอะเกินไปวะ Buzz. Yeah. He's waiting to fire, doesn't want to offset the aim. I've got your trail. He is dead. Seeker's going to go forward, and okay. Delayed on the rendezvous, but Izu does make his way out. Shallow exit for him, though. As the showstopper gets the slow, and Buzz fast enough. Does end up getting caught. Solid opening kill for Premi in the end. Izu similarly will fall, as it is chaos. ดูได้นะ Everyone we look at ends up dying, so Stack's not likely to be long for this world. โอ้ย Swing coming in, there's the aim punch and the finisher. เร็วจัดราวนี้ Messy อย่างเกิด round. ขึ้นเร็วมาก Full Sense will tie it 3-3. A nice little change up makes it so that Izu's op is completely nullified. He can't find any value out of that. They put so much pressure with the showstopper to boot, and that's why Buzz goes for that swing. He knows it, that if he doesn't get that kill there, they're just going to explode onto the site. They're going to have flanks for days, and Izu's just dead anyway, so might as well go for at least the trade onto that angle onto Showers, but ให้กลางอากาศ can't อะ get เมื่อ it กี้ to go. And now T1 on a scuffed bot. แปม And it is. Ui, With bye. the spam out, Buzz will eat a bit of Ui, damage. kịp. Falls down to 66, but Mình the đi heals are heal in. Don't think he had any armor behind this, so ultimately not going to be much of a loss. Given the money, no. So he bought into the Bucky. Trailblazer, though, will spot this. Clear of the dog. And a lean towards A. Primi, that operator, trying to displace Meteor. It's reading him into the corner and will be able to find the kill. A clean shot, Munchkin. Ooh, boy. Doesn't really want to have to teleport out of this one, but will. Gets the spot. And oh, Primi able to line that. It's called jumping. ลวงอยู่ครับมีฮิว Good on him. As the heals will come through. I want to see that replay from Primi's perspective. This is the sheer panic. Turn to the flash from Izu, the face forward is able to find the kill. Primi dead. Buzz now arriving, backslide, slides in, finds one, overdrive immediately going to be popped, and just glides across his Leviathan. Will fall, and boy! ปีครับ That is going to be a thrifty for T1 to reestablish the lead. I mean, I just love the individual decision-making in the heat of the moment for T1. They don't overstay after getting a kill. Okay, you know that Meteor likes to play those spots, that's fine. Woo! That is nasty. That's one hell of a quick scope. My God, this is พอเจอด่าแล้วพี่ beautiful ตอน neon นี้ play เขา from เจอนั่งดูอยู่ 적군이 한 명 남았습니다. He was a, what was it? เพื่อถามเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ Oh man. ไม่ค่อย But, ชอบ you เท่าไหร่ know, Izu gets a kill, he falls back out of Showers. We didn't see it in the replay, but all these little things that they do so well. Oh, well, Whoa. อุ้ย อย่าลบภาพ ไม่ ไม่ นิ่ง ชัด ไม่นิ่ง Shot certainly not going where he wanted. We'll see if this one does. It does. Peek in. Leviathan just outgunned. Yeah, a little bit of a movement mistake on the first. That's okay. Second, no problem. Be great here as Full Sense if you could maybe get an ult or two out of T1. Oh, Meteor spotting plenty. Snake bite trying to slow up the approach, and Cruz just drifting across that one. Spike down A. Spike now going to be on the floor, but Primi, he's gone all the way around. Up and over the truck and in the lamps without Meteor really sussing it out. Although Buzz slow scale forward, clears Jit Boys out of the corner. All the more work to be done by Primi, who has that fancy. ตายมากิน Swings in, finds one. Munchkin. ทำไมมันคอร์สกันแปลกๆวะพี่เนอะ เออ เมื่อกี้ เหมือนแตกมันก้มหาอะไรอยู่หรือเปล่าวะเมื่อ I กี้ don't think they're going to be 30 reading that seconds Sax has left. already refilled his space. He's unable to find the immediate punish. I'm going to put the spike down on the floor once again.
Remy อุ้ย as a showstopper, but this time it will be denied. Stack's able to find the kill, and Kalu at 67 HP. Manages to fight back for a little bit more, now down to 27. Just planting here in the face. คิรัวว่ะ And what a Red Bull clutch! Kalua เก่าจัด ties ห it น้า up วาง 4 to เปิด 4. มุมเลย There we go. That's what you want to see. 10 kills now for him on the map. ไอ้แต่คนหาจัด Looks like it ทำอะไร should be T1 all the เดี๋ยว way. ดูรีเพย์นี่มันเหมือนมันก้มอะไรของมันอยู่นะ มันสั่งแผนยังไงหรืออะไร And a tradition here in Pacific, we go back to back on ecos. โอ้โหไม่เดียว I was gonna say, if not for the Red Bull clutch, this would have been considered a thrifty for them as well. True. So add to the tally. We're gonna count it. คม Oh, he just อ๋ ran อ that เห็น so ไอ้นี่ nice. นี่หว่าเห็นแขนก่อนตอนนั้นจะวางสุดละ มุมมันเห็น 10th ก่อน clutch for Kalua as well. ตัดไป10 Meanwhile, Stacks. Oh my God, Premi is just nearly strafing into this. I ไม่ can't เจ็บ believe เท่าไหร่ he ไม่ didn't เจ็บ go เท่าไหร่ down. He could get a hell of a lot more there. Stacks inserting himself here. Guard and the swing going to be coming through, and that's going to be just going down. Premi able to find the reply kill. Molly out โอ้ from ไม่เช็คมุม Munchkin. นี้เฉยเลย Let's have that มุม aura หากิน strike เลยนะ as well in case things start to get dicey, but it looks like full sense. Maybe don't want to continue on this approach. At least we'll cut across, explore towards Hookah. Yeah, this is ได้อยู่ครับ โอ้ ทันไป ไปไหนก็แน่นไปหมด Site to อ่ะ be pushing his ถ้า full ไม่ไล่ sense. อีสุ Have a อ่ะ little strike and play. Close with the judge. Yeah. And again, there's the โอ้ clear. ได้ยินเสียงแล้วไปเดี๋ยว There's the awareness. There's a Ya paint hả, shell. dù ấp. Buzz going to be displaced. Pushed back. Premi bounding forward. Fishing for him and smoking. Ê, cáiส thiên- แปมอีกสแปมอีกสแปมอีกส เอา แป อี ม ก อีก เอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก 55 health Yeah, with you- that shielding included, and he's got to just leap his way out. โอ้มาจิ้นมีไอ้นี่ Position, though. 30 seconds Buzz ตีช้าไม่ได้นะ Play unpredictably. And return playing anti-flash. Meanwhile, the drop down, Premi, he goes right into that one. Team flash confirmed. He pays the iron price. Meanwhile, the rest of the team held at bay by the orbital. There's 12 seconds remaining. They have to make a go of this one. Leviathan able to find one opening to slide in. Kill going to be found เฮ้ย by ได้อยู่เอา ได้ Selects ได้ that ไป operator. วาง And it's now Izo to 2v1. The tour de force online. Planted. สไนรีเทค Cruz ไม่ใช่ปัญหา point just below the window. His own orbital. Not to be seen here. But Izu, how are you meant to try to clear this one out? Oh, well, he gets given an opportunity for a brief little moment as Kalua does die. But Cruz with 3 will get full sense into the lead. Yeah, this, again, sometimes full sense just finds ways to climb back out of rounds. It looks like they don't have a lot of business winning. Munchkin plays this so nicely. Premi just, left to die, but nice quick scope there from Leviathan. The follow-up from Cruz. Able to prevent Buzz from doing any further damage, and a great anti-op position underneath the window. Timeout. Nothing that Izu Wait, could do in ow. that moment. มันจะเข้าฮาร์ปอยู่แล้วเปล่าอ๋อยังพิมิโกไป11พอเตือด ส่วนตัวผมชอบจิตบอยในเวอร์ชั่นเลิกมากกว่าน้องแม่งเลิกแบบเหี้ยเลิกพังยับหมดอะเสียดายมันเป็นตัวเปิด แล้วก็เดี๋ยวเขาคงทำมาดีแล้วแหละแต่ท่านเนี่ย ท่านยังไงก็คือท่านเล่นเล่นเลย เล่นโลไหนก็เล่นเลย So 11 more to go. With at least 8 more rounds to be played if full sense we're going to จิต streak บอย this เลิ to ก the นี่ end. คือ Got 4 ults จิต tied บอยเลิก and นี่คือแบบ snowball ตา now ตึง and ใจ you're ผมว่าอัน continuing นี้ at ส่วนตัว it. ผมนะ ผมแบบผมชอบ Meanwhile, ผม Team ไม่ได้ One บอกว่าเขา looking towards เล่น some ตำแหน่งนี้ thrifty ไม่ดี matchups. อะไรเงี้ย Have ผม done แค่ it ชอบตอน before. เขาเลิกเนี่ย Plenty clutch. หมดสัตว์ Let's just trying to do a little fact ไม่แปลก finding there. ไม่เขาเรียกอะไรไม่ชินตาใช่ป่ะไม่ชินตา A player. Full sense gonna try. Ooh, wow. He goes for the flick. ไอ้ที่ว้าวตกใจอะ Just clear some space. They don't. It doesn't tell you a ton here, to be honest, other than you got a player at the back in Meteor. Assuming he's the one who cleared it. They are quick to rotate. Look at this call. I mean, this is kind of classic Munchkin, but he's going to go pivot back because there's no fast scaling off of this. เพราะว่า it ends up being ประสบการณ์ในลีก misread as now. จิต Here บอย comes เดิ the น exec. เล่นมาเยอะแล้วพวกเลิกอะ Don't make it too far away. น่าจะรู้ๆกันอะ
Slide into the back of sight. Ui. Boy's dead. Cruz gone as well as Izu finds one with a headhunter, but Primi arriving and massacring finds himself a เฮ้ย fourth. ยิงทุกอย่างอีกแล้ว He's ท่าน on for an ace. Line is out. Meteor, the rewrap through lamps, finds the headshot. And it's either an ace or a 4K thrifty for Meteor. And Primi's got 17 health. Scale in! And Meteor gives him the ยิงไว chance. จัด A Predator ace achieved. Thrifty denied. ท่านยิงทุกอย่าง โคตรไวอ่ะ I mean, if it isn't for โค Primi, ตรไวอ่ะ ไว that's จริง that's another thrifty. เมื่อกี้มันโดนอะไรเยอะมากเลยนะ ดูดิดูนะ Just hitting some nasty sheriff shots 1 2 early. God, my God, ให้ตัวไม่เกิน5 นัด outrageous. That's all you can say. Outrageous. ท่านส่งงานหนักจัด Well, now up to 6 on this attack. Look at their ults. เป็นคน Such a ที่ key เอทแล้ว round นิ่ง here. ที่สุดละ It was just the one committed, so. The เหมือนเก็บ cycle หนึ่ง of ธรรมดาแล้วหัน full มาจบ sense วิน is เพื่อน strong. ไม่ You're มี really only gonna get into เรีแอคชั่น Buzz's ความ most ตื่นเต้นใน likely ใจใด as T1 for the ล next อย round. ลอย ๆแบบเป็นเรื่องปกติ Okay, Zach's just able to spam him down. Rocket will go through. Buzz gonna be caught. ดูก็ได้สอง เฮ้ยเอาได้อยู่ Kahlua finding Zach, however. รู้ว่ารี reopens เวอ his ร์ชันมา attack. แปมเรา Granted, it is a 3 into 2. Munchkin down, 27 health. The swing out, and Leviathan finding the perfect moment to strike from Luka. Easy force away back into elbows out of the pit. Will Bloom cutting off Meteor's angle of approach. วางในวางใน And this does let the question, is he going to counter pit to try to get his way back into this? เฮ้ยมันออกมาแล้ว ไม่ดีนะ Izu able to find the first. นั่นไง Headhunter in hand can swap the ไม่ค่อย weapon. ชอบเท่าไหร่ It's right here in front of these Đi lại players, and it's a โอเค great double face อันนี้ out ดี of ละ the pit. ออกมาเอาเทรดหนึ่ง Relit the เหลือเมโท meteor. คนเดียว It's going to go around the world, but this is a lot of time bought เฮ้ย for full sense. หายแล้วดูทางเดียวกันปะเนี่ย IBD has to go in here and เดี๋ยวพอ Double headshot, basically. ทามมิ่งมันนานปุ๊บเดี๋ยวก็แยกดู เนี่ย เนี่ยไปซีทีเลย Gonna have to start it now. พี่ว่ากูไม่เล่น Yeah, they're not gonna be able to find it. Can maybe grab the operator and sprint out of here. Nope. ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ากูไม่เล่น Couldn't catch it. ตายด้วยเลย Not แล้วกัน escape either. So a bit of a misjudgment here from Meteor. นิ่งเกินลูกพี่ โอ้โห Quite nearly in full ก็ sense เข้าใจ now ว่า as ลูกพี่ he's ชอบ scared. นิ่งอ่ะ Pretty นิ่ง for. นิ่งเกิน นิ่ อัน ง นี้ จัดนี้ all right, well, let's talk about the important parts of this round. It's the alt cycle advantage that Full Sense has that ends up getting him this. หน้าบัตรแม่งลอยไปเลย Off of หน้า that ดู orbital strike, that's Killua spamming through that box, knowing that there has to be or could potentially be a player who has to escape the safety there. And also you have the showstopper to at least trade. So that gets him the round, and Meteor's only going to be able to get a Bulldog because he couldn't get out in time. That's painful for T1. Will use his pit early to lock down short A, but I'm ตอนนี้ติดต้อง left ตื่นกัน scratching my head at the end of that one. T1's been so sharp today mentally. That was odd. Now Buzz has a judge and his ult. So does Jip Boys with a Phantom. Let's see if those neons end up squaring off at all. Dog cleared by, I believe, Munchkin there. Izu's gonna go exploring. He hasn't done this in a while, but it's being watched for. But he's still just a bit faster. Leviathan caught sleeping. Meanwhile, Jit Boy's dead as well. Oh. Still going to score. But a very rough go of it. This Primi now will fall on T1. Well slated to go ahead and make this a 5-7. Should have spotted each other out. 30 Light seconds confirms left. the presence. Spike still dropped in the corner. So Izu can just stay dialed in on that. And if you drop out of window, you've got a trademark as well, ready to greet you. Right here. Volley sent. Kahlua flush out that player, but Buzz finds a kill of his own. Flash in, and that's going to be Kahlua dead. So, yep, 7-5. Full sense, a 2-round lead at the half. Yeah, I mean, Full Sense at the very least, their players individually coming up with some big rounds that keep them ahead in the อิ scoreline. ดบอยมันโคตรสวยเลย T1 just right back to normal. รับบทโดน To take space, kind of what I wanted to see a little bit โด more น of แต่ละช็อตนี่คือแบบไม่ได้เล่น on เนี่ย this defender's side. And
It's Pacific, so you would think, you know, maybe it's attacker side of map. We'll see. Halftime. That's a relief. หน้าบัตรแม่งดูเหนื่อยทุกตายเลย ลมเหมือนแม่งแข่งมา Best of 7อะ หน้ามันง่วงจัดปะเนี่ยเฮ้ยThe day I don't need. So it's fine. I wouldn't mind a new one, but I don't need it either. Yeah, I think if Big Time or Victoria win, I think that they should do the right thing and donate it to charity. That's correct. Yeah. Give it to somebody who can't afford a laptop that really needs one. A college student. Right. Something like that. So I'll put that out there to those greedy people. We still haven't heard from Miko what she's doing with her build diff win money from kickoff. So that is true. Kind of left ข scratching นา my ด head. กด here. E วิ่งมันเม้มแบบปัดอุ้ย As Munchkin able to fly, and Chip Boys continues to have a rough time, and Izu will just pick apart two of the Headhunter. Stacks has his heal too, so we can get Izu topped up. They really want to clear this showers area first. Okay. วิ่งโว้ย Solid kill here on the chamber, but they're no close to regaining space on the site. Kahlua has to win this fight. He will not. Munchkin favors flush against the wall, and Leviathan now try to re-clear him, but Munchkin wise to this will end up falling. It's him down to 75. Well, you never know. มีข Full อง Sense มาที่ has วาง already ปะ pulled off a couple heroic clutches. ตอนนั้นข่าวใครวะ Not looking good. โอเคเฮ้ยได้เล่นอย่างงี้ได้เล่น อุ้ยถ้าได้แตกนะ That's going to be a lead continued here for T1 of the Pistols. 3-1 across the series, and now Full Sense just that one-round lead at 7-6. Yeah, just couldn't win the brawl again. You've got pieces in place. Oh, that's fast from Munchkin. And Izu, a little whiffy at first, but he got two out of that, by the way. He got full flashed when he killed the second. ผมเพิ่งเห็นว่าสกอร์เปอร์เซ็นต์ Absolutely นำเจ็ด nasty. ผมนึกว่าเมื่อกี้โดนน ใช่ Stacks just ตอนนี้6-7 แล้ว having a whale of a time today. เรียกยอด Only ฮิตเลย 7 kills on this map, but was phenomenal on Pearl. 6-7 นะ Gets in there and does what he needs to do. Buzz hoping. And getting rewarded. พี่จบที่พี่พากินบอยไปทำบุญเลยนะ บอยอีกแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว อาลักกี้ I mean, look, again, at this point, I just want to see how deep this chasm actually goes. No, but that's the thing is I don't, and it's not because of build-up. It's because I want Chit Boys and I want Full Sense to be doing well. Yeah, I know. I want a close game. I want to see this go to Breeze. I do too. But if that's going to keep happening, it's not going to occur. No, it's not. Well, we'll see. I'm still having some faith here in Full Sense. They've kept their spirits up. They've been doing their darndest, but here just would prefer to die to a spike. I would assume that แต่นะ Izu Meteor เกมที่มันแบบ consider ไม่ going ได้กด and ยิงอ่ะ trying to prevent that, but they're on the wrong side of the map, so they would have to การ hustle. วิ่งนีออนอ่ะ Not sure why. Oh, they weren't sure if somebody was still lurking in hookah. They're Oh, like, so why are you kabong. spamming in there? Munchkin wants ult. He'll get one more charge. Kahlua and Leviathan will go down to the spike. Meteor says, well, I'll stick around just in case. And now he will back away. And surely this time will not die to the spike. You would hope. Nah, he's out of there. Okay. No damage really done other than a little เดี๋ยว bit เขา of เล่น armor แล้วฝั่ง damage กัน to Munchkin. Outside of that, T1 is going to be coming in with a fruitful bonus round. มันยิง Haven't จนกระสุน had หมด any แม็กซ์ conversions yet. True. It has been
you know, solid starts, the 2-0 into very clean anti-bonuses. So that's what we're going to be looking for from Full Sense at the moment. เครียดละเครียดละ Oh, now we're starting to see some of the เมื่อกี้ได้พก frustration นี่ได้ from ลุ้น Full นะ Sense. And you're absolutely right. I mean, so far it's been really good in terms of both teams playing pretty steady, at least in the opening parts of the halves. A little bit of spam there. Buzz trying to create some attention. Wow, the spike scales up. Primy up on the truck though, and he's tucked back. That's pretty unusual. Usually the players will try to take some contact, speaking of. A good kill found. Izu dead on that lurk. Smoke's going to be dropping. Jit Boys spotting out. It's Primy. The But it fuck doesn't matter. It is merely cosmetic. What a shot from him. Jit Boys Jit Boy. doubling the scoreline, is able to find the kill on the Meteor as well. And okay, looks like Full Sense going to be ห้องน้ำไม่ continuing มีคนดูห้องน้ำโบ of clean anti-bonuses. That being said, Stacks scaling into back sight. Able to find the kill. As Cruz gets the spot, but Stacks able to play elusively, tucks back around Dice. But they're not feeling cozy enough to try to go for the plant. At the same time, Munchkin calling for the rotation, starts walking his way through market. อย่าเพิ่งไป I'm just still thinking about แต่ that ทีม Primy ทีม shot. ต้องเช็คอ่ะ Living rent free in my head for a ทีม bit ก็เช็คอยู่นี่ because 30 seconds left. เฮ้ยกลับมาก่อน he's just Hey. that good. Well, Plant will น่าจะ come ขอ in. เล่นด้วยกันนะมั้ง ไม่ I mean, there's a chance here, man. You're gonna have Stacks with a Phantom. Oh, for sure. Munchkin is one of theฝั่ง best ได้ Guardian ฝั่ง players ลอง to ever ได้ touch the game. Caution here. You have a little bit of 10 post seconds plant left. with the Molly, Spike planted. but some flashes here for Killua. In theory, could kind of get some info, open some space, and Stacks is going to be starting pretty far away, though. The Molly not coming in quite yet. Now has descended. He's down to 11 health. now it's in trouble. Okay, so there we go. Swing of the corner. Heel's going to be coming through. มีฮิวอีก Munchkin back up to full. Splash. เดี๋ยวโบเคลียร์ครับ Spotted at ออก elbow. ดี Swing หมด in! He's got him Oi! lined up just about. Munchkin able to collect it. Now We brings smoke, it we smoke. into the 1v1. Stacks with a spot out. The push coming in. The defuse not going to be held. The push forward though, and Cruz Hold on to your hats. snappy with that headshot.ทัน Woo! Pushing out this one though, เหลื not อเหลือ clean. But he's still able to find it. So Full Sense able to regain the lead, and you can see Cruz standing up, ดีนะที่เป็นดิม raising เหลื his ออยู่ arms, trying to get จะ that มามาร์ก energy ไว้ก่อน going ด้วยโคตร again. เหลี่ยม Doing what he can. A great leader is Cruz. Oh, doesn't even make contact. And easy thinks he might have caught him off guard, but he is still so ready. เป็น Ridiculous. ไปได้ช็อตนี้ กระสุนพันแม่ง บ้าจัด Unbelievable. And I thought that was round right there when ยิง Munchkin ค did น that. ลงสไลด์ตอนโดนตัน But really nicely played. Okay. That was. Do I dance? That's up there with among the most awkward stands. Cruz able to find some decent damage, มัน but เชิงไม่ได้มัน back เป็น up a มีสมอง bit. Jit Boys Bye, Jit Boy. เกมแรกโดนนะผม smoke. ติดบอกกูอีกแล้ว We'll be able to do so, but this is all a สงสัยอยู่ really to just try to Izu. plant Izu forward here at Hookah. Not the rendezvous to try to escape. It's going to have to be a solid, but there you go. Catches him through the box. เฮ้ยมุมท่านครับ Boy's dead again. รับ เฮ้ยมีคนมาคอร์สท่านหน่อยเปล่า As, oh, Hai I mean, he's ขอ2อย่างต่ำครับเฮ้ยนี่ไงมีคนนี่ช่วยแล้ว flash in. Buzz finding Primy. Izu dead. Kahlua gone. T1 looking to try to tie this up yet again. Cruz waiting for Leviathan to try to join in, but he is still just working his way through market at the moment. Killing the Izu means he makes it past the trademark, so they're going to have to remain cognizant of this. And, okay, Cruz finds Stacks. Spike now at his feet. One more kill, and it's an orbital online. Has the spot on the Meteor. The counter swing not there from Munchkin, but Meteor still finds the timing as Leviathan just narrowly misses out on one of his own. Swing in, 2 kills found. ระวังครับ เอาเลยเป็นไวเปอร์ครับ Got the spike. 30 Now, seconds รีเวอร์ left. ชันเลยเหรอ Leviathan looking to maybe By go long. around the world. The plan going to be committed to, and yes, he is going to rewrap all the way across through long. โอ้มัน It's กิน an แม่ง rewrap as well from Munchkin. เฮ้ยแต่วางปิดนะได้เล่นอยู่นะ Oh, nearly Ow, finds the timing.ระวัง Just ปิด doesn't ไง collect it in time. Not fast enough. The defuse. He's just going to stick it. No. Actually, pulls off of this one and plays it brilliantly. I thought for You sure he didn't was just going to fast come in, eagle. but either way, gets the round win and gets the Red Bull clutch.
It's another clutch for Full Sense. They aren't giving up. Individual brilliance is carrying นายบอก them กูจะ through. ไม่ยอมกู้สุด I think like maybe this is going to be cooked, but Cruz plays this really nicely. Stacks just not anticipating that somebody would be holding that angle. He's looking deep towards the cubby. Great read there. Knew he lit up Meteor and knew he had him dead to rights with that snake bite. อิสุมอง A little more confident in the stand that time. อุ้ย Meteor เชี่ยเกาะ150เฉย the full armor just for เลย this. เชอรี่ไป250 ช็อกเลยครับ Knocked down the 10, but finds the kill onto Primi. So เกิ showstopper น not ไป going ช็อต to be นี้ a factor here. Confidence. เกาะ man. เต็มเฉย It's been a while since we've seen this level of confidence from Meteor. He's had his struggles throughout the stage. But if he wants to start coming alive week before the playoffs and then carry อั forward นนี้ from เหมือน here, บังคับให้ลุกอ่ะ I think that's just about the best timing you could ask for. กินกับน้ำปลาได้ไหม Well, you do have the trademark behind you. So he finds the try to play. เอาบ้างเอาบ้าง Spray out from Leviathan อะไรแบบนี้เอาบ้าง before he left off in the previous round is able to find Izu. Meanwhile, Ui. Chip Boys scaling in around the back. Once again, that trademark not going to be meaning a damn thing with the chamber dead. So T1 have to take note of that. แช But ม for เบอ the ร์ moment, ตาย they ไง are หวาน not. เทียบเลยนะ Fight to the corner. Leviathan tucks into the cubby and stacks up the Wisers. Leviathan once again puts up 3. 30 seconds left. Meteor finds a second, knows exactly where this guy is at, and he's going to try to set the pit off this. Welcome to my world. Wait. Munchkin, however, spotted. Boys playing it quietly as the orbital strike will usher them out into the open. The pit is gone, as is Munchkin in Full Sense. 3 rounds in a row as they gain the lead and hit double digits. 10-7. หรือว่าเราต้องไป They fully recovered เชียร์ดี mentally. ต่อเหรอ เอาดี This was a huge early find. Open up that backspace for Jit to come through there. Give the info over to Cruz. Hey, they're both in that pit. Let it rip. We can all just swing in and end the round. One enemy remaining. Tremendous. Despite Meteor looking sharp with the Sheriff, there is nothing further behind it really there for T1. This is a huge round. Tour de force coming through. Pit invested early for Full Sense. T1 looking to try to circumvent it a little bit by going through showers, potentially stalled up by some smokes though, are both teams from really taking any further map space. Primi's up on a box, anticipating. I mean, you talk about unorthodox positioning. That is very rare to see on the A side. So Primi would go very unanticipated. Well, you know you have the comfort of that pit, so it's a nice idea. He's dropped back off of this one. He's going to start rotating over as Full Sense, they feel cozy enough. They say, okay, well, we've got the pit in play. I think this is So let's TP. just stack the B side of the map. I think this is TP all the way. If you even get there. Well, could be. Bus sliding in is going to be able to spot 2, kills 1. But again, I think เอ้ Full ย Sense kind of มิน read that. DFM เดี๋ยววันนี้เมย์ยิง Overstack that angle, Saan so map T1 couldn't 150 as easily make that maneuver. Meteor trying to find anything that ผมอะไร he ดอกไม้ can ทุกเทียนเลยนั่นน่ะ Meantime, Không phải. Game's coming down. 30 seconds left. Teleporter not being taken yet. Meteor going to be maybe looking to try to crunch the front of the pit. But Leviathan is หายละ slotting forward, แล้ว riding อยู่ up เอคนเดียว against this wall. Basically shoulder to shoulder. They've now passed each other within this งาน one. ยาก Usually T1 should suss this out as they check the rest of the pit. You have to know. 10 เอาแล้วงง seconds ดิ He's back down ไป the เปิ other ดไปไหน side. วะ Meantime, it is 8 seconds remaining. Izu with a very nice catch, though. He's able to find Jit Boys, but here comes a showstopper denied. As Izu gets the kill. And now Leviathan caught within a prison of his own design. But okay, pushes Just out in of luck. Meteor. Whippy. เอ้า Izu Ow. showing gun barrel. Leviathan cleaning up Munchkin. And how the hell กินแล้วไม่ออก has ทีม Full สมอง Sense ป่ะ gotten into this position? จุ่ม ไอ้เหี้ยเรามีไลน์อัพที่แตกกูเครียดเลยครับ And it's just being stuck. He doesn't care. He's just gonna hold it. The spam means nothing unless you kill เจอ him. วันเว And Yes, somehow, they do, some way, Andre. Leviathan walking out of the Feedback pit with a clear, classic, kills Meteor, and then wins him the round. ผูกขีกจัดอะวินเนี้ย 남았습니다. This is just bizarre. นี่อีสูจัดให้แบบพรีเมียมเลยนะ
I เม mean, เทโอก็จัดให้เช่นกัน the whole round just very odd where if you let T1 come through the pit like that, you give that space, you have this. ผมบอกตาจะบอดเมื่อกี้ ใครเห็นก็ว่าได้ลาวใช่ไหม แต่ไอตรงช็อตมันคงงงอ่ะมันลื้อทั้งสโมกแล้วอ่ะหาไม่เจอเมทิโอบอก เมื่อกี้ช็อกเลยเจอฟุตเวิร์ก ฟุตเวิร์กดีเมื่อกี้ ซ้ายขวา ยิงไม่โดน หลบหมดอ่ะ เมื่อกี้ถ้าเป็นบัตโดน บัตก็จะยกนิ้วให้เพราะบัตโดนคลาสสิกมาแล้วมั้งเอาเทคพอสเหรอเนี่ยนึกว่าทำเอา เยชู่ครับ เมื่อกี้เช็คเมเทโอเมื่อกี้เช็คเมเทโอไม่ได้เช็คคอม หมอนี่เดินมาเอาไอ้ไฟฉายส่องตาก่อนทางตูเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่ทำไมดูหลุดถ้าสมมตินะ เรากลับมาชนะ 2-1 เราต้องไปลุ้น DFM ครับ ทำไมเราถึงต้องลุ้นวะพี่ เพราะว่ามันเป็นงูกินหางใช่ไหม เขาไม่ได้รับราวดิฟกันเหรอเขานับแมปกันเหรอ ไปดูสมการเห็นสมการยังอ่ะส่งสมการให้ดูพี่ดูสมการเอาพี่จะไม่คิดอะไรทั้งนั้นจะไม่ดูกดเลยทั้งนั้นดูสมการอย่างเดียวว่าเขาทำมาให้ พอทำไม แบบสำเร็จรูปเฮ้ยฉันอยากเก่งแบบเธอประภาพัฒน์อะไรวะน่ะโห พันวะถ้าเจอป้ายเขียนว่าน้องเสื้อขาวนี่ชัดเลยนะพี่เอ๋ย โอ้ไม่น่ามีคนเกาหลีก็เชียร์ฟูเซนเยอะอยู่นะ ทำไมเขาคนเกาหลีใช่ไหมเมื่อกี้ที่เขียนป้ายพิมพ์มี่ ใช่คนเกาหลี ผมจะบอกว่าเขาเขียนภาษาไทยสวยกว่าคนไทยเขียนเอง ลายมือคนไทยที่โอเค ลายมือระดับเทพนี่หาได้ตามโรงพยาบาล ตามไหนนู่นสำนักราชการไอ้พวกที่เขียนทุกวันเขียนเยอะ มันต้องคัดลายมือตั้งแต่เด็กอยู่นะ Seekers here at the moment, Jit boys. ถ้าตอน ๆ เด็ จ ก ริง ไม่คัด ลายมือ โตมา เด็ก ก็ ๆผมสวย ไม่ได้ มากนะถ้าเกิดทำงานทุกวันแล้วต้องเขียนเยอะผมว่าลายมือแม่งเอาไม่อยู่เลย Let's see if Izu can do some damage มัน with เน้ the นเร็ว output อะ overall. เว้นแต่ว่าคนแม่งจะฝึกมาแบบว่าเขียนเร็วๆแล้วเขียนสวยด้วย Swinging these rounds back into their มัน favor. อยู่ที่รากฐานตอน Often เด็กอะ T1 players finding the early advantages and then just not holding on. Something you'll see too often. Some of the good teams where they just kind of start losing their mental a bit. กูไม่ชอบเลยเพราะหมาเคียร์สไนมาเล็งรอย Trying to play a little bit further forward, but Dog's in a smoke. I'm going to keep him pinned for now. Chip boys, เฮ้ย gonna challenge. Oh, เฮ้ย เอา hello. พี่กินสั่งแผนอยู่ปะมองวินิแมปอยู่แน่เลยเมื่อกี้ กินบอกเอ้ยทุกคนเดี๋ยว As if there's เฮีย an กำลัง alternative. โยกกลับมานะ I don't know what it is. แป๊บนึง Guarantee it. ตาย That เฮียกำลังสั่งอยู่ is unfortunate. เมื่อกี้จิตบอยเสียเหลี่ยมแล้วด้วยนะ ถ้ากินแม่งโฟกัสเป้าอยู่น่าจะโดนไหม But hell of
ตัวกำลังโรเทตแล้วกำลังสั่งอ่ะ Smokes กำลัง down, แตนบายเพื่อน orbital gone. กำลังมองแมปแล้วสั่ง There's แล้ว this ทามมิ่งพอ wall ดี for Meteor to try to play around. มันคิดว่าปลอดภัยแล้ว Got ไง himself จังหวะ slotted มันถอย forward พอดี in the cubby. It's short. Well, now it's going to be T1's turn. เมื่อกี้มันน่าจะแบบ turn กะ around นับ and แม get ป that. ดิบก่อน Good ให้ news ครับ is เรา his บี full แน่ sense is completely and เฮ้ยเดี๋ยว utterly ไปไหน misread ยัง this. ไม่มีข่าวเลยกรรมกร Well, Flash ends up being a little bit mistimed. The guiding light still heard, so they quickly pivot back, and now you've got players in position ดีเลย for แพ้มาก่อน a reflood. A very swift one at that. เรารู้แล้วอยู่กันหมดนะ you know, there's one heaven. Retake 5 ต่อ 4 ครับ Izu is a world away. Seeker Seekers now in Snake bite exchange. bait. Buzz trying to clear some of those out. Snake bite slowing them up. It's going to be a ไปออก big Tower approach. 5 All players now clustered into heaven. แผนเพิ่งแตก Izu ลัง working his way over. Can he manage to get here in time? Is going to be my question. Buzz Ui. goes to the backside. He ends up Bot. falling. Meteor dead as Cruz comes up with a kill. Stacks has to try to keep the attention Okay. tied on him, but he just cannot stay alive. And Izu ไปแล้วครับอีซู cannot เก็บ click เท้าเก็บของกลับบ้าน anyone. เดี๋ยว It is a flawless round for Full Sense to take this up to map point. Looks like we will be getting the breeds after all. Match point. โคตรแน่น Have ตรง to see. Never know with T1, but they are just all over the place. I just don't know. Munchkin there. Not ready at คือ all. เป้าตัวสองท่านไปรอแล้วอะตรงนั้น เหมือนแบบ The timing จุดนัดพบอ่ะเมื่อกี้ It's going to be off. T1 there kind of trying to play delay. Throwing Buzz up to try to ตอนนี้ระหว่าง stall บัส out กับ Full ท่าน Sense ใคร even ลอย more, กัน but they're fearless right now. เออ They are ท่านก็ absolutely หน้า แอบ แบบว่าเหมือน themselves. Launching smoke. เหมือนนัดกับบัสไปทำอะไรมา แล้วแบบว่าเหม่อทั้งคู่เลยตอนนั้น หน้าอย่างเหม่อ To get pushed อันนี้แมป T1 ครับผม on map 3. Flash out. Heavy stack, but a Yeah. fast scale forward. ที่วันมันแบนเฮเว่นไงพี่ เราเลยโดนแบบแรก พรุ่งนี้เดี๋ยว Some players ถ้า from ชนะ behind เดี๋ยวพรุ่งนี้ in hookah. ผมต้องหาเสื้อเขียน DFM มานั่งดูแล้ววะ Come through, but it's a rendezvous that's set up over at Market, not the trademark. That's position here in hookah. So let's see T1 want to take some แล้ว DFM forward เล่นแบบไม่ positions มี here ความ on กด the ดัน site ป่ะ itself. งานมันที่ ใช่ 4แล้วป่ะ เล่นแบบ All the ไม่มี way ความ out กดดัน around เออ Fountain. Might Hey, again Kid Boy. get caught by Hey. Shit Boys. Here's the walk down, and he's found it once again. เฮ้ย Hey, ซู Izu, ไม่โดนอย่างนี้ well ไม่โด off น on ยาว that shot. นี่ไง Meteor dead as Leviathan continues to have his number. Boombox Hey. is going to be eaten. And the Santa Claus comes in, andจังหวะ T1 พูดดี cannot do anything. Player standing. Shit Boys finds 3. This map is over. We are going to breeze. เอาวะ อยู่ดีๆก็มือไม้อ้นดีวันเฮ้ย I'm a bit shocked in a lot of different อยู่ ways, ดีๆก็มือไม้ but mostly I am very impressed with some of the individual form. My Full Sense. The แต่ต้องยอมรับว่าทีวันแมปเพร์ลโคตรโหดเลย แต่ต้องยอมรับว่า T1 เหมือนจะง่วงตอนนี้ ง่วงเลยตอนนี้ มันแน่นกว่า แม่งมีเทโฮไอ้นั่นอ่ะโอ้โหของอินิชิเอเตอร์ หรือว่าจริงๆแล้วแมปเก่ง T1 คือเพร์ลวะ เก่ง ใคร ที่ เลือก เก่ง มาก็ไม่โดนไม่แพ้เลย โอ้โหโคตรเก่งอ่ะ เฮียแม่งอาวุธลับนี่หว่า มันถึงไม่กล้าเสี่ยงเฮเว่นกับเราไงทั้งที่เฮเว่นมันก็เก่งกัน แต่มันก็รู้ว่าเราคอมเรามันไม่เคยเจอเดดล็อกอะเลยไปเอาเพร์ลเดียว แบบนี้แหละ ผมลืม ปี๊ด ภาพ ใช่ไหม บายที่เราเจอกับเปเปอร์เล็กไปแล้วที่เละเทะ มีซ่อมอะไรไงไม่มีนี่ละคอมใหม่เพร์ล T1 เตรียมมาเปลี่ย ท่าน นคอม ยิงห้า มั แต่ไม่ มัน ดีใจ มันคงรู้ว่าจะโดนเพร์ลวันนี้มันเลยเตรียมมาจริงๆนะ T1 อ่ะ เจอเทโฮเข้าไปเป็นไง แต่ดีนะเนิร์ฟเทโฮประมาณเนี้ยเล่นได้บางแมปแต่ตอนเนี้ย มีตัวหนึ่งที่ควรโดนที่สุดใช่ไหม นีออนเนี่ยมันเปลี่ยนคอมมาจริงๆ T1 ไม่ได้เล่นคอมวันนี้ไงจริงๆมันเป็นสกายกับแชมเบอร์แล้ววันนี้เปลี่ยนมาทำมาโคตรดีอ่ะฟูเซนเล่นรีเทคโดนตัดก่อนตลอดเลย มันทำโซว่ามา
แต่หลายราวนะมันเหมือนมันก็ได้นะ position อะแต่มันมือไม้อ่อนเนี่ย อันไหนบายนะ อย่างราวอย่างราว ใช่ ราว ใช่ ก่อนนะราวที่เหลือ2 คนอะที่เหลือนายอยู่ในไวเปอร์พิทอะ มือไม้อ่อน อันนั้นเหมือนแบบ พอเข้าประจำที่ใช่ป่ะ แล้วกำลังเหม่ออยู่ อยู่ดีๆก็เจอคนนักมวยออกมาฟุตเวิร์กโชว์ เจอฟุตเวิร์กไม่ลอยเลย จากแชมเบอร์เป็นเทโจจากสกายเป็นโซวาด้วยแล้วโซวาสแต็กทำโคตรดีอ่ะ แล้วเราที่ดูคือให้ปัญหาจากคอมเราชนะ60%แบบเพร์ลมันสวนเลยน่าจะรู้ ผม ฟูล ว่า เซน คอม ชอบปล่อยไซ เพร์ ด์ ล เทค เพร์ล พอ คอมมันดี รู้ว่าฟูล ค เซ อม น มัน ปล่อย ดี ไซ มาก ด์ เล เท ย ค ไอ้ ปุ๊บ ทีวั ใช่ น ป่ะ คือบุกมันก็มี เล่น มี2 เล่นโพส initiator แพ อะ นเต็ มี ม เท สู โฮ บเลยอะ เคลียร์ คอมโพส เกิ แพ ล นเต็มสูบแบบโอ้โห แถมมีโพสต์แพนอีกโอ้โหเล่นคอนแทคเข้ายังได้เลยด่านมุมเยอะชิบ ด่าน หาย บายเหรอจิมมี่เสกไหมก็เสกก็ไม่ได้เยอะมากนะเมื่อกี้ โอ้โห1 ราวเต็มเลยนะพี่5 ตัวเลย ไม่หมายถึงแบบมันไม่ได้หลายวินไงหมายถึงเมื่อ User กี้มัน joined ก็ your channel. มีนายด้วยมีคิรัวด้วยเยอะอยู่ แต่พอช็อตนายฟุตเวิร์กนี่มันโหดจัด ของดีจริงอะนะ แมปสุดท้ายแมปอะไรนะ Breeze โอ้โห แต่ว่าทีวันนี้ถ้าโดนคัดบ่อยๆนี่ก็มีอาการเหมือนกันนะ เสียทรงอะ มันโดนคัดไป2-3 วินป่ะ แล้วก็เรียบร้อยเลย หลังจากที่โดนคัดติดกันก็คือเป๋เลย ตอนนี้ต้องการกำลังใจโทรหาออตัมแล้ว ลงเวทีไป วิดีโอคอลมาแล้วตอนเนี้ย จีนมันแข่งจบแล้วนี่แต่จีนมันเฟี้ยวมากเลย มันไอ้เนี่ย มันแข่งเสร็จแล้วมันเข้าไปคัดซีน1กันต่อ เมื่อวานดูจีนโอ้โหเวทีโคตรโหด นีออนถ้ามันจะเนิร์ฟจริงโอ้โหเอาไปแบบแพทก่อนที่มันจะบัฟมาตอนแรกอะ ยังไงอะ จำได้ไหมที่สไลด์แล้วไม่แม่นปะ อ๋อ อันนี้มันเนิร์ฟมาแล้วสไลด์ไม่แม่นน่ะโอ้โหแพทก่อนหน้านั้นสไลด์โหดกว่านี้อีก เอ้ยแพทนู้นเลยพี่แพทก่อนแพทมินิบูแหละที่มินิบูอยู่มาเล่นด่านซันเซ็ตต้องแพทนั้น ตอนนั้นมันแม่นกว่านี้ไม่ใช่หรอ ไม่แม่นพี่สไลด์ยิงหัวไม่ได้ อ๋อ ตอนนั้นมัน2 ตันปะไม่แน่ใจหรือตันเดียวไม่ ตั รู้ น2 สไลด์ไง โอ้ยนั่นแพทบัฟปะดิ2 ตัน 2 สไลด์ อันนั้นคือแพทออริจินอลแพทที่ยังไม่มีใครมายุ่งกับมันเลยอะ2 ตัน 2 ส แพท ไล นั้น ด์ ที่ไอโซตัวบักอะ อ แม่งมาไวไปไวจัดไอโซแต่แม่งเวอร์จริงนะยิง2 ตัวแล้วเกาะลี ไอ้ปีฝันร้ายในแรงค์อะไอโซแม่งระบาด แล้วตอนนั้นเหมือนเป้าตอนกระโดดยิง โอ้ต้องสไลด์อย่างนั้นนะโหดไป ฟูลเซนแทบไม่ใช้ออฟเลย 14% คิดถึงงุนมินเลยที่แบบว่าเล่นไรเฟิลอะเล่นปืนกลแบบแม่นๆอยู่ดี ไปจับสไนเสียไป4 ราว อ๋อ รั่วเลยนั่นไอ้สไนมังกรของเขา เราไม่โดนเลยนะ งงจัด 2-3 ราวแรกนี่อย่างโหดเลยถือแวนดอลโอ้โห จริงๆนีออนมันควรโดนหนักๆแบบโยรุอะโอ้โหโยรุนี่หนักจริง เนิร์ฟอะไรก็ได้โยรุอะเนิร์ฟเกรดแคสนี่คือ GG เลย จริงๆไลออดไม่ควรเนิร์ฟโยรุที่อันติแล้วแบบออกมา
ใช้ของได้นะ มันทำให้เซตเพย์ได้อะแต่แม่งไอ้เหี้ยเกรดแคสเนี่ยนั่นแหละควรโดนละ15 วิเนี่ยคือแม่งเป็นดูเอลไง เอามา2 แฟตเหมือนเดิมก็ได้นะ เกรดแคสเนิร์ฟแค่เกรดแคสเดี๋ยวก็คนเล่นน้อยลง น่าจะ2 แฟต2 แฟตยังโอเคอยู่ แฟต คื เดี อ ยว นี่ นี่ แม่ง เหมือนเอาออกจากเกมไปเลยแฟตเดียวอะ อันนี้ คือขุดหลุมฝังศพโยรุเลย แบบว่าเจอกันสักวันหนึ่งกูจะบัฟมึงขึ้นมาใหม่ เคยรู้ว่าสถิติแพทเนี่ย คนพิกนีออนเยอะที่สุดอะแบบว่านีออนเป็นเอเจนต์ที่ถูกพิกเยอะที่สุดอะเยอะกว่าสมัยที่แชมเบอร์ระบาดอีก ตอนนี้ต้องมีนีออนอ่ะ 70%อะ เดี๋ยวก็ แช เนิ ม ร์ฟ เบอร์60 กว่า อะไรที่มัน เนิ เย ร์ฟ อะเกินไปเราไม่ปล่อยนานหรอก จริงโยรู้ผมมองแค่ว่าตอนแรกเวฟแรกที่เนิร์ฟอะที่ไปเนิร์ฟอันติแล้วแบบแฟดออกหรือตัวปลอมไม่ได้อะไม่งขาดสีสันในการเล่นโยรู้ไปเลยนะเว้ยแม่งเซ็งสัตว์อะขนาดผมไม่ใช่เมนโยรู้ผมยังเซ็งเลยเฮียแบบว่าเอ้าแม่งกลายเป็นตัวอันติหาข่าวไปแทน แต่ลูกพี่ติงก็จัดให้ครับ แบบมันออกมาแบบแห้งๆไปเลย มันเนิร์ฟแค่เกรดแคสก็พอ เพราะว่าหลักการของโยรู้มันคือดูเอลลิทไงหลักการก็คือ มึงจะเกรดแคสไปทำไมตั้ง30-40 วิมึงก็เกรดแคสสัก15 วิอย่างที่ปรับปัจจุบันก็พอละเป็นดูเอลแฟดก็ไม่ต้องลดหรอก2 ลูกเท่าฟินิกซ์ไป ฟินิกซ์ไม่น่าโดนลูกรัก ไอ้นีออนยุคนี้มันทำให้นึกถึงเจ็ต2 อัพดาบเลย ที่พี่ติงบินขึ้นหัว แล้วเอาช็อตตี้ยิงรัวๆแต่เลสอะดีละเลสตอนนี้กำลังดีเลย เลสเมื่อก่อนก็เก่งนะเฮียเราทันเป็นเจ็ตว่ะ นี่มันมี KO อะดิ He doesn't even care. He's like, yeah, easy game for me on the jet. Yeah. เรามีงานนะ2 ทุ่มอะเดี๋ยวมีไม่เอาเสาร์อะนะ On taking on full sense over. ไม่รู้เหมือนกัน It has been back and forth for both sides. Now we go to a map 3 to settle it เฮ้ย all. เดี๋ยวว่าน้องจริงมานั่ง That ดู first seed out of the group on เมื่ the อกี้มองมันผ่าน line. เฉย As we will see มีปะ what can be accomplished here, or rather, no. Didn't Full Sense seem to be clean? There was some kind of Make some caveat. noise. Maybe I'm wrong. Say it again. For first seed. ตอนนี้ท่านไม่มีรีแอคชั่น Yes, เลย they can still if they win Ah, this cut and ha. DFM wins. There we go. แต่ Okay. ว่าเอ็ดคัดนิ่ง So still I think. plenty to play for. It's been confusing to say the least. I think that's what the graphic said earlier. We should be way more prepared than we are. Oh, dearie me. Either way, I'm hoping for a bit more actual back and forth here between the squads within the rounds rather than the kind of one-sided affairs that we got in the first 2 maps here. Yeah, I mean, we'll see. Again, the ๆเฮ้ย ใคร Unesco's ใคร talking ทาย about ฟู this เซน has มัน been a มี map 3 แต้ม that ปะ both teams have been โอ้ย not super Boom happy tie to playเลย much. But now they're thinking, all right, let's maybe get some reps in. Get ready. T1 want to secure their spot as that top dog. 3-1 in the pistol so far, and that is a โอ้ big แล้วมี เอา เจอ เปเปอร์เล็ก เลย แข่งพรุ่งนี้เหรอ ไปแล้วแข่งพวกนี้ spotting อ๋อ out. เป็นวันแรก แยกกันแล้วใช่ไหม ที่ไม่แข่ง
ที่ได้แข่งแยกกัน Already all of T1 get clustered on this A side of the map. As long as Izu can win the flank battle, I think you're feeling pretty comfortable here, but Full Sense constantly able to fight their way out of bad situations. So just waiting to see. Not much util left here. Just the recon and Buzz's util until things change up. They do have a relay hold though, or Full Sense can maybe clear. Okay, well, it's going to be Kahlua clearing him out. Buzz and Stack's both going to be struck down. Munchkin trying to play forward, cannot find it. Comes away with that kill, and suddenly Meteor and Izu working his way forward side. But one quick clear from Cruz, though. Peeks out, finds it, and now Izu has to do it all from 45, and he cannot. Leviathan with a finisher. เรียกได้ว่ามือไม้อ่อนจังหวะนี้ Yeah, they just fight their way through and สั่งยังพี่สั่งเลย to collab with the sheriff. เสื้อขาว ของหมดนะ DFM อ่ะไลน์อัพจริง They're so ready for that angle. So T1 tries to go for something that might catch their opponent off guard, and does not. That was sick from Cruz. So didn't even need the flank angle from Izu, even though he kept it contained. T1 still couldn't win the fight at the choke. ต้องไปลุ้น DFM ถ้าชนะ 2-0 ได้ซีด1เลย rounds are going where good macro reads don't convert ที่ 3 because your opponent just finds แต่ไม่ ways ต้องไป to ลุ้น outfrag you. สามารถเดี๋ยวทำปก YouTube พรุ่งนี้หน่อยนะพี่ใส่เสื้อ DFM เลย From the two players on B. ทำรอไปเลย Walk out in the mid, watched by Kahlua. Not going to be spotted. Riding Meteor's Viper wall. ทิปหายแล้ว Picked up the spike. I mean, ขอร้องแหละ Your boys is right there and obviously can usher it very quickly. เฮ้ยพี่ทีมไปไหนอะ Express delivery service ดูไว้ก่อน Neon. เฮียนั่นมันโค้งอันตรายนี่หว่าโค้งนี้ They did throw a Pimi smoke, lẻm vào but con that điều. drone isn't going to see a darn thing. No, it's not. Question is, does Full Cặp Sense lại. read that Chơi gần. as absence orมีคน players เดิน hiding? Either Ui. way, Primi is going to be able to find a kill. So Meteor down. งง Feeds forward. เคลียร์ทุกบอมเลย And he's trying to bait งง the เลย rest มึ of งอยู่ this. ไหนวะเคลียร์ทุกบอมจริง Continues to ride these walls, and yep, Oh, we'reนี่ gonna fall ชัดเลย plus the collective Giờ grab that xì Marshall, but the plant is now in all the way across the opposite side of the map. หรือว่าเข้าถูกไซส์ long transit แต่ route ปืน for นี่ them ดู to แบบ try ว่า and get back ไอ้ into นี่ this. ไปหน่อยปะ Full Sense, they want to take the fight right to him. Chip Boy says, well, I've got a Guardian, I want to get on the Oi. line. He does. Immediately comes up with a collide of his own. As Lò Munchkin vai, Buzz lò vai. will fall. And Izu and Stack as ฟา well. ร์มฟาร์ม They're stuck เรียก around เพื่อน the มาฟาร์ม corner. ด้วย They're also no closer to dying to this spike, so they're going to have to make something happen. Enemy remaining. Swing out. Tuấn Chip Linh, Boys Tuấn. finds himself a third. Now 4-0. Can ขนลุกขนพอง ครับพร Just be hearing these footsteps, can slip the net a bit. And either try to Boy backstab or มาแล้ว just วะ go down to the spike, and it seems like it's going to be the latter. เฮ้ยมันจะทำชั่วหรือเปล่าอ๋อไม่ทันแล้ว Okay, ทำชัวร์ pretty well handled. Very clean. 5เลยนะโดน Angle โด for น the กู้ most แบบ part. เนี้ย Primi dies, but นิน that's จาดิ okay. ฟิว Losing that Marshall, not a big deal at all in the long run, but just like, again, some of the preparation that we're seeing from Full Sense in terms of anticipating there being some kind of push out on the map somewhere, เรียกความมั่นใจ able to navigate things well enough off the back of the drone info over on the B. Didn't fall for any of the พี่ว่า smoke ถ้าเชอรี่มันมี misdirection สโคปได้ from เก่งขึ้น Munchkin. นะ แค่นี้ก็แม่งกันที่ผายละอย่ามีเลย Everybody seems to Can't be you imagine loving the too? harbor on this map. Gives you so much ability for those retakes and stopping pushes at the chokes. A little bit of extra oomph alongside that Viper. Really concussed. Munchkin now having to backpedal. Oh. Izu going to be caught by the relay bolt. Mapun, while Stack mapun, is in mapun. mid. Spotting out one tailwind Mapun forward, B. though, and he's able to sit Primi down. Meteor โอ้โหหมดเลยครับ towards that elbow position. Comes away with the kill. Jit Boys อุ้ย finds โอ้ย himself a second is okay. ได้ I don't know where this was all bind, but he is starting off this map absolutely gorgeously. แพ้เลย ครับวางเปิดได้เล่นนะ2-3ได้เล่นครับ Joining in แต่ for ต้อ that งเล่นใน Canada บอย สาย มา side. ครับ มีมัดกินมีโคบ Where does they cut the noise? เล่นเลนซ้ายเล่นซ้าย Zoom เฮ้ย right a bit of footstep. ได้ He's looking for a Hey. monstrous timing here through tunnel. Good boys. player Looking for a little standing. bit more. Izu will be able to sit him down, but spot on the one. Munchkin eliminated. Like not planted for him. A Buzz is down to Aye. nothing. The shot dart does very narrowly manage to Ooh, don't- dodge. แท็ก So anti-bonus Đây, goes đây, one's way, but it ends up being a bit more May na lên costly as 3 players die and Buzz. น่ารอ รอ ใช่ไหม ถ้ารอจบ Yeah, อ่ะ Iเพราะว่า thought วาง for a เปิด second มัน there ไม่ it was มันต้อ going ง to มา be เช็ค another หลัง crazy ไซส์ clutch, อีก and ต้องอะไร finally somebody was going to get their bonus, but
Not จิตอาจจะคึกไปหน่อยไง Stacks กำลัง wins a กำลัง big มา fight. กำลัง He's down มา to 30 คึก HP here. Woo! This is Stack แม่งค also ม pretty sick from Jit. Oh, ADS is right on him. โคตรชอบเลยไอ้เมกะพังการเดียนปืนแม่ง You're a little slow to react there. Ah, the reveal sets up Izu. Kind of doing a lot of different jobs today. Teho, Sova, Chamber. See Primi with an outlaw. Knows that a couple of players going to be on half armor. Everybody but Meteor and Buzz. อาเบิร์นนี่ต้องใช้สโมกลูกแรกจริงนะ Bad กูดาว news ไว is จัด does ใช้ได้เลยอ่ะ challenge คือ Meteor เปิดม่านมาใช้ได้เลย with อ่ะ one body tap shot. เฮ้ย Killua ทำมิ่ง considers the mid push. Boys as well, still thinking about it, but T1 I got รอ spike. นายไปเดินเมน patient, just tucking Buzz in. And have to reconfirm that A is clear here. So the drone just sees Leviathan. Now back to this side of the map where the stack is, and it looks like this is where the hit is going to go. Again, you can just cycle those smokes so nicely. Make it เอา really หลอก have กิม full มี่ sense. ได้อยู่นะ You're riding the wall. Fast lane going to be sent. Snake bite out, but already kept Hey. the players out in front of that one. But Stack scales forward and once Stack. again looking to try to hold down this door. แตก All in the previous now main. Guns him down and Cruz. Gonna rewrap into the window and Stacks Oi, will Stack. find himself a third. Good, That's mate, a Bo. flawless round of Stack. response from Backman T1, ยังไม่ได้ใช้ tied up at 2-2. He's really feeling it today. Stacks up to 5 kills here. Waiting for the scoreboard to update. I know, I was right? gonna say, he's got 5. He should be at the top of that thing. Yeah, he's doing pretty good. Really sharp right now. Nice little transfer. Gets the third too. Stop their advance. All command now online. Overdrop on the other side. Would be taken away, but let's see if it comes into play in this round, given, of course, plenty of weaponry still here for full sense, but economy's going to be broken down behind this. Don't even have Primi in a position to utilize the Blade Storm at the moment, so it wouldn't be the greatest eco. But it's going to be Chit Boys again. Giving away the kill as Munchkin punished. รวบเลยหรือเปล่า Considering พร้อมแล้ว2 คน pushing into the B Done. site, but instead turned over towards A. But what a peel back there from Cruz. Keeping Chit Boys protected. Slides in, finds Stacks, Meteor เมื่อ dead. กี้คืดไปหน่อย Full เมื่อกี้ sense. คืดไปหน่อย Regain the lead. ผม Flawless of their พอ own. เลย Oh, this is a nice glow up from Jit. ด่านนี้ด่านแม่งยัง Doing วัด a ค lot ม of different good things, not just sharp with the shooting, but also with the ดี movement นะมาแบบนี้ mechanics. ได้แบบได้ยิง อืม ติดกดไป8แล้วครับ Keeping T1. Whoa, what a flick, too. Right through the body of his teammate as Cruz killing Buzz. ใครโดนนีออนท่าอย่างนี้ใส่เขาเหมือทุกคนอะ โดน ขนาด คน ใน อะ แข่งนั้นเนี่ย Great coordinated teamwork. They took so much space up mid Yeah, so big bang, yeah. quickly. คือจังหวะแบบเห็นนีออนกระโดดมาตัวเดียวไม่เท่าไหร่มันยังวางเป้า แต่ไอ้นี่แม่งมีเพื่อนมาด้วยมันจะเริ่มโลกแล้ว ตบเลยถ้ามากับเพื่อนอ่ะ เออ บางทีอาจจะต้องเลือกยิงตัวหลังได้ตัวเดียว Doesn't see anybody. Buzz has that operator มากับ out. เพื่อนนี่เลิกลักไปหมด Not teed up for anything just yet. เนี่ย We'll have a smoke ต้อง there เชียร์ as ดีเต็ม well. แล้ววะ Keep scaling. You see this sometimes with T1 on this map with Buzz that he likes to go I for got spike. some Cheer lurks or Wolverhampton. for some Spike drop. pretty Cheer Wolverhampton. aggressive plays, but full sense. Wow. Has him เอ้า That would have เมื่อ been กี้ one เห็นใน hell กล้อง of a แม่ง flick, but แม่งโคตรสปอยอ่ะ dialed in on the คือแม่ง angle, ยกตัวออก fully ก่อนดิ prepared for that operator. Risky play, punished. ดูวอลฮาร์เบอร์ดิพี่ Back to สูงปะ struggle streak. The same could be said for Munchkin. 0-4 start for him. Flash out through the wall. Very nicely timed by Stacks. Leviathan just โดนรวบ no real time to try to turn away from that one, but Cruz now greeting them. ไป7 วิเจอกัน Reckoning goes through. อุ้ย Counter โอ้ wall โห trying to ก be ด set ตรงป up. ระตูอ่ะ ลึกไปหน่อยกดลึกไป เอ หน่อย อนะถ้ากดหยุดไว้นี่เฟี้ยวเลย Stacks tagged down to 46. วอลเยอะชิบหาย Recon's cleared, but Primi is as well. Facing the backside, Cruz taken down. Munchkin gets himself his first kill, but Jit Boy still here. Still could be a thorn on the side. The Hunter's Fury is going to be coming through as well. Deep position, not going to be caught by the 0 point, but now the stick can come through. He's swinging forward, he's able to find the first. The spam coming out. ไม่โดนเหรอ Try to interrupt this, but he cannot. The Cove keeping them protected. As T1 basically sneak away with the round win, they keep it neck and neck.
Yeah, it's pretty crazy how every time อ๋อ you โดน feel เท like วัน one ติ team กดห has ยุด an ไม่ได้ advantage, the other one just comes ผมเพิ่งรู้เหรอ roaring ว่า right back. นึก But ว่า no ปล่อยไปแล้ว command ยัง so กด nice หยุด there ได้อยู่ because you're gonna have so much util to clear that back pillar, and there's no response available from Full Sense other than the gun barrels. And that cove, so key to have in that moment. And I was about to say, the operator cannot be collected because of that 2v2 standoff at the end of the round. They can't push forward in the main to actually grab this, and now it's in the hands of Leviathan. โคตรใหญ่อะลูก Staring in the mid doors for the moment. See if anyone gives him the peek and the opportunity. จริงๆ A เมนเนี่ยโคตรน่าเข้าเลยนะ ดูจากไอ้ที่ทีวันกันอย่างเงี้ยนะ Nice little consolation prize after losing the previous round. Yeah, my eyes kind of on the Hunter's Fury here. ไม่กล้าทะลุเลยโดนมันเวกดดัน Let's find the op. Let's confirm that they have it. Ooh, that was close for Buzz. Not revealed now. Trying to reposition as Where did that Chặt, really chặt. go? I don't know. Sent into the stratosphere. Split back, and Primi left on a bit of an island. Have to wait for the next wall to get cycled forward. Shocktar trying to clear out the close corner. Flash going to be turned away from, and Primi has him lined บอก up. แล้ว Buzz and แฟด Munchkin ไม่มีผลกระทันอุ้ยแล้วไลน์อัพอะไรวะน่ะสเน็กไบต์อะ lobbed Mày in. đã tăng chạy. Isu's Hunter's Fury is able to find ไม่ได้ตั้งใจ Cruz. ใช่ไหม Spike is now dropped back in the edge of the main, Ui. and Meteor finds Thằng one hell of a lưới. time. He pushes forward to center ไม่โด cove น here มุด between the ไม่ pyramids. หยุดเลยนี่ Gets อ่ะ himself a เก่ง kill, จัด but takes it a little bit too far. 30 วิครับ As okay, กลางไซ Stacks ส์กลางไซส์ lucky to dodge that out, turns back and wins the fight. สวยละท่านต้องจัดให้ว่ะ Walking on water at the moment, but Primi's looking to make him drown. Drags him under, his updraft, sent, blades, not going to be connecting as Isu will finally steady and gets himself a 3K Red Bull clutch and gets T1 into the lead. These rounds are chaos. Absolute chaos. All I could think in the middle of these rounds is so much of this is just going to come down to who outshoots who finds that one moment to change the เสี game. ยดายจัดช็อตนี้ Finding that kill, huge. This one even huger. โอ้โหแล้วมันยิงเป้าปีนแม่นนั่นแหละ And Leviathan misses with the op shot. Neither knows. Timeout. He's got an อีหน้าออก opportunity. ของกัน Whose timeout is it? ไม่ก็ให้ เมื่อกี้ไม่น่าเป็นออฟ เฮ้ยลืมปิดเสียงโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ So I'm just along for the ride now. เมื่อกี้โดนเหรอ Let's just have some fun. Jip Boy's up to 10 kills. โอ้โห พี่แก้วมิ Look at that. เรียบร้อยเลย You're โดนกลาง clawing your ไล way ท์ out เล of ย the chasm. แต่ถ้าพี่แบบว่าเสียงดังอยู่ก็อาจจะไม่โดนนะ ถ้าเสียงเบา อ๋อ So we can. What was it? Constantine? Was he the one that was? หน้าบัตรเนี่ยบัตรไม่เหนื่อยแล้ว I can't เมื่อกี้แวะไปขายของมาดิ As far as the movie's concerned. ขยัน Okay, เปิด then เพล I'm ง not completely crazy. Well, not completely. All right, a lot of mid presence ดีเจ established. Full Sense is like ก็หักเงินเดือนขยัน go เกิน back to what we ผม did ได้พื้นที่ on เยอะ our จัดเลย anti-ego. Let's chill a bit. Expecting some kind of trap or trick setup play from T1 off the back of a timeout. เฮ้ย เอ้าคลิปหาย He แล้ว does กลับ love เอแล้ว those. Stacks gonna tuck into the corner. เข้าเอดิจ้ะ It's a mid push. Munchkin's Oh. gonna disrespect his opponent's smoke here. Surprise, surprise. It's not really been สะพาย working สะ out. พาย Work out again. สะพายสะพาย Thought with his pants down, just way too many targets on the other side of that one. He will get picked apart. Isu late to clear out that recon, I should say. Stacks turns back away. He's able to find โดน Chip รี Boy. คอน Primi เซอร์ไพรส์เซอ straight ร์ไพรส์ back. ฮะ So now จังหวะนี้ 3-2. Congratulations, โอ้เลย Stacks. มัน There's กิน your เมื่อกี้ 2000th kill. You might be Ui. losing this round, but Meteor wants to try to keep this lead. Suspicious about that angle, but Snakebite will not clear Primi. There. Gun barrel spotted. Buzz Take this. calling this. It's the relay bolt going to be sent in. Remaining. It's going to be Meteor taking the kill for as his own.
know widely where Primy is at. Buzz got a shorty. He's just trying to drag attention, it would seem, but no, Buzz just slides in, takes the fight, and will be able to win it out. T1 with an abuse. เมื่อกี้พิมมี่แบบมีชะตากรรมเลยวางเป้าต่ำเลยรอเลย Yet again, one team is able to play some good early macro, and the other just shoots their way out of it. This is great. I mean, you've got the sight. Stacks doesn't get ทำไม much. วินที่ทีวันได้มันคุกคิกจังวะได้แต่ Big วินที่แบบ advantage. Oh my God, Meteor! How in the world did you find that kill? แม่งฟิกแบบ That was Cruz. Spotted. แล้วมันเหลือ2ตัวแบบว่า I think he was apologizing to Munchkin there for what happened in mid, maybe, or I'm not sure. Congrats, Stacks. Yep. Big achievement. Everybody on T1 now with that 2,000 kill badge. Yeah, Munchkin. Don't want to die in mid again. Manages to escape this time. Shows full sense, well aware of the nonsense that Munchkin is trying to get away with. At least doing a good job handling that. That is not an easy task. They're going to group up. They're going to try to deathball their way through. If Stack sends it right now, this could completely upset the attack. And Leviathan's going to be caught. Jit Boys. Sprint Corn can't go for the slides in, but Primy has already made his entrance. Gets himself 2 kills. Izu looking to try to re-clear this one, but it's going to be Buzz just sprinting in, shooting in hand. Able to collect that one. Slide across now the overdrive and play. Cruz is dead. Spike stranded. And Kalua is left alone. Picked apart. 6-3. T1. Certainly looking like they have found their footing and they're starting to run away with this happen, with this map, much like we were seeing from them on Pearl. Yeah, and there's that shorty I wanted to see from Buzz. Allows them to end Primy's reign of terror in this round. Golly, he's so fast. Okay, got in. Oh, before that 0 point, I mean, had that. That almost went badly for Buzz. Yeah. Had the 0 point, managed to intercept the jet as well. This could have been a much more one-sided affair. Primy able to do well to come away with 2 kills, but they're now on the back foot. Jit Boys has got a Marshall. Buzz has got an op, but they're both going to win. Other separate ways for now as Munchkin tries to slow things up. Just clears out the drone. Re-wraps back through halls. Well, created some space. Izu, he's chipping down on Leviathan. Hit him with a shock dart. I think a shot as well. Knows there's 2 there now. Oh, just enough into that corner to not get caught. Okay. ได้ อะไรวะนะ Right when he thought the pressure was finally off. Oh, and that hits. Oh, they clear it. Yeah, it's just the one player that clears it, but now it's going to be a jump through this one way. Izu still able to find the one, now the Reckoning going to be lobbed in. As Primy updrafting blind and short-sighted, and now a fragment layered in as well. Stacks just spams down with a weapon, Jit Boys falls. And that leaves Kalua to his own devices. Beautiful timing. From Munchkin in particular to get there, get the util in place. 30 seconds but left. Izu just so annoying. Creates such a mess of things for Full Sense before they can even get that execute going. He's 12-4-2. He's 3rd agent played in the series. And he's good on everything. You can literally throw him on whatever, and I'm like, yeah, he's going to frag. He's just an unbelievably talented player. He's one of the best. So you go for timing out. Obviously, the door make the noise, so he'll just wait. See if anyone goes pushing this angle instead. And looks likely to retain his weapon. Will do so, but that is a lead at the half now secured by T1, who can look to bubble this up. Yeah, now they're really starting to get a good read. They're able to successfully create some pressure. Back of big plays like this, he really lit up Jit Boys there too. And again, that Storm Surge hit exactly what it needed to. Primy just panicking, trying to get up in the air, hoping that he doesn't get thwarted. But the initiators for T1 having an absolute field day right now. A lot of good flashes, a lot of good util. The knives getting great information and great value for Stacks. At least change sides of the maps. Doesn't find anything here though, so let's see what Munchkin can do. Oh, took him a
the second, but he is able to find the first. Shit boys เขตได้ away with that kill. Hunter Spear at the same time. Let loose, looking for the tags. Nothing going to be found in that regard. Buzz in the meantime. Peeking out. Cruz is ready for it. Great shutdown from the full sense IGL. Buzz on the floor, but they still have to contend with Izu. ตัวลั่นด้วยตอนนี้ Close to the pyramid. Locks on for that kill. Look at the second bit of Leviathan. Will manage. ได้บอสไปแล้ว ได้วางครับได้วางครับ Spike down can be 3-2 brought around. The pit is going to be in play. กลางเลย Solid opportunity to come away with a round win, and Stacks is going to be caught sprinting forward. Shit boys does ได้ manage ละได้ละ that เดี๋ยว kill. บอสครับใจเย็น เจ็ด ใจ ห้า เย็น ไปได้พก Over the top. Meteor's ทำไมโดนมันบินสู่อ๋อมันในนี่เนี่ย It's เป็น gonna be a สาม long เหลี่ยม rewrap as Shit เกาะสาม boys เหลี่ยม going to look to just go ahead and pinch in from the door โดน side. ใส่ถ่านมาเยอะนี่หว่า ช็อตนี้น่าจะไม่เซฟตังค์เยอะลองได้ Given the time, given the surround, วิดีโอใจนี่อีกว่า be คิดเยอะ one-sided affair. อุ๊ยเดี๋ยว Then again, แปลก it is แปลกจริ Meteor. ง He's got to re-clear into main. Nothing's วิ going to ดี be โอ spotted กู here. ไม่เล่นอีกแล้ว Boys gets closer. กูไม่กู้ด้วย The exchange time can be bought, and Meteor will try to disrespect this, but he will fall. So full ไว้ sense จัด breaking what was a 5-round win streak for T1. They get themselves a 4th-round win. Yeah, it's just that quick pivot into mid doors. Cruz able to deny the operator. This is the key kill in the round. If he doesn't find that, T1 probably wins this. สำคัญเลยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ Shit boys, woohoo, lucky. นึกว่าจะโดนตัดหนึ่ง Stacks doesn't find him. It's down to 32, but hey, let's see if Full Sense can make this a 7-5 half. Primmy's got the op. He's got a Blade Storm. No ults, even remotely going to be in cycle. Killer one away from a Hunter's Fury, so things to consider here for Full นี่ Sense เดิ to น get this อัดวันเว closer. ย์อย่างนี้เดี๋ยวเดือดจัด น่าเพราะว่าทีวันมันสโมกแล้วมันไม่เล่นบ่อยอ่ะ In tow. น่าจะรู้อะ Meteor แต่มันก็มีตาหนึ่งที่ chilling สูบ for มาเล่น now. อืม Damage exchanged. And it is, but ผม Leviathan, ว่า okay. เรียบร้อยปีโล่งแต่บั Starting ส to come online. Mawai. Really rough go of it after a very solid previous map. ว้าว Buzz will be Ma able to som. intercept, so clears out the flanker. Meanwhile, Ui. Remy Knives attempt once again. Quick tailwind back as he's able to catch นี่อ่ะ Stacks. นี่ โด อ่ะ นหัวด้วยกูเลยจะ นี่ไง เชื่อ แล้วยังไงที So นี้ good with the movement. 7-5มีเห็นครับ Immediately peels back, yeah. Spot out here from เมื่อกี้ Munchkin เปิดเผ now. ยตำแหน่ง As he's awaiting this push, and he cannot take Rebloy. Remy out of the sky. Slices and dices, and Full Sense will find themselves ท่านบอกกูบินรอบที่ 3 ถ้ามึงยังยิงกูล่วงแบบ Neck ตอน and แรก neck. เนี่ยจะไม่บิน Just ต่อ how good is the defender side of Full Sense? How good is the ถ้าเมื่อ attacker กี้มัน side มี for สูงไว้แน่ T1? Big comeback here late, but they get there. Remy, just forget it, man. Look at that. หลบก่อน He เนี่ย knows that he doesn't want to challenge right there. Has the ability to escape. Just has Munchkin in trouble. that 0 point gets ท่าน out ไม่ of มี it ความดีใจ sooner. นะ Time. นิ่ง Yeah, Stacks. กูไม่ดีใจ ท่านจะเก็บเอฟหรือจะคัดจะอะไรยังไงก็นิ่งเซียส297เลยเหรอถ้าได้พกนี่เตรียมขึ้นปกพวกนี้รอเลยต้องมาดูสถิติอ่ะมันเพราะก่อนโยรู้มันบุกกันเละเทะนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องมาย้อนดูสถิติA bit of one of those. ใช่เหรอพี่เลยไปลุ้น DFM แล้ว Yeah. ฮะ ไปลุ้น DFM แล้วเหรอ พี่ให้น้องทำปกรอแล้ว ปกใส่เสื้อดีเป็นพวกนี้ 3-2. ปก YouTube อ่ะ One pistol lead. เอา for สูตร T1. เอาสูตร Full Sense collect another ถือว่า here, ว tie งใน that up, นี่ then they are going to be looking good to tie up this map and maybe even gain the lead for themselves. If you commit to this push for T1, เดี๋ยวเราเข้า A wide open A site because it's just elbow being pushed by Full Sense. Yeah, So it feels like you kind of have to come away with a kill on the Meteor to really find the value from him, but he's already ปล่อย gonna รี be เทค drifting เลย away. Recon sent out. อ้าวแล้วไม่เที่ยวเลิกดูแล้วครับ With the rest of the team, so there will be a พอเลิก massive ดูปุ๊บ play ปวดไหลเลยด้วย coming
coming in at their heels, but Spike is going to be in play for T1. Spike planted. Oh, oi. Stacks. Contact, some damage out on the Jit Voice, puts him to 70. Caution. Shock Dart still have a recon here. Wall going up, recon sent. วอร์มเหมือน Cleared กัน out. ไปก็หนึ่งครับ Gonna be coming through, but it's gonna be Meteor struck down as Cruz finds a kill. Relay bolt. โอ้ย Forces the ball here into the corner, but it's gonna be a clutch to T1. They have to profit from. เดี๋ยววันนี้น้อง Going to a 2v2, but the time of working against Full Sense who need to make a go of this now. Buzz and Stacks playing together, spot out the dink there on a Kahlua, puts in the 52, and that should be the round over. The time is just not going to be there. Slide in. Covering fire, needs to stick it. Not going to be coming in, and he's just got it! 0.03. โอ้โหนึกว่าทัน As T1 will scrape by with another pistol. Oh my gosh. เฮ้ยนึกว่าทันแล้วเมื่อกี้ Oh, sure, Cruz. Oh, this is unfortunate for Primi. He dashes right into a T1 player and it kind of stalls him. And it sort of prevents Full Sense from really getting into there. I mean, great efforts. Yes. 0.03 บ้าจัด แต่จังหวะเจ็ดแดดฉีกเป้าแม่งผิดแผนไงตัดแดดไปชนโอ้โห 20th clutch in VCT Pacific since 2023. Yes. เพื่อนเลยโดนเทรดได้ You got 20 clutches today? Man, that's crazy. ไม่ต้องเปลี่ยนปกมีปกธรรมดาอยู่แล้ว If someone had more than 5 clutches in a day, that would be pretty nuts. Well, he's dead. Primi's found 2 in the classic. Stacks and Munchkin have both fallen. Easy though. Okay. Looks to course correct this, drag them back into the right timeline, and he shall, but that still ends up being a lot more costly than you might have anticipated. T1 make it 9-5. It's just borderline unfair how good Primi is. Let's see this again. Yep, that one, sure. Sure. No, I need to see this. He just pops out a door. He pushes the door, and the tail. Oh, insane จัด Thank God for Izu if you're a T1 fan. Bailing you out there. That got awfully scary, awfully fast. Thank Izu for God if you're religious. I think he's the ultimate creator. He seems to hold all the power. Walk down. Second shot from Primi will be able to เราพาเพื่อนมาด้วย ไม่ได้มาคนเดี เลย ยว บัสบอกเอาเพื่อนกูอะ Buzz not quite able to steady the game there. บัสบอกเอ้ย Only flying เข้าบีกูเข้ามาแล้วเพื่อนหายไปเลยข้างหลัง now Munchkin and Izu to their own devices. Well, gonna be watched here, but they're gonna be able to get out in time. สไปหายไปแล้ว Just barely scoop the spike up and leave, but that means Primi can tell him. They grabbed it. Don't know where they're going. They're not making any moves on the map off of that info though. จังหวะนี้ไม่ค่อยน่าปล่อยโอกาสให้เล่นเลยแต่ว่าก็เข้าใจได้อะมันเสี่ยงโดนตัดมันก็เสี่ยงอยู่ดี He's just stomping across here. No care in the world. Somehow, some way, he's not แต่ wrong. จริงไม่ค่อยน่าให้มาวางง่ายกันแบบนี้ The unthinkable here for T1. I mean, this would be such a back-breaking round for Full Sense, but 2v5 with ละเอียดอยู่นะเลยเคลียร์ตั้งแต่มุมแรก should be all but impossible. ละเอียด เอา camera. Look at me. เร็ว Walking out into it, but Izu Ui. finds Ui, 2 kills. Leviathan and Kahlua both take it down. Munchkin finds Cruz, and surely not. Hunter's Fury drawn in. Izu trying to play this one out. Solo has to cancel it. Still has the double shock darts. The first one going to be going in. Primi tagged up, but not going to be killed off. The defuse will be stuck, and my God. It might not be the round of victory, but it may just be a moral one here for T1 to make นี่ it แหละ so อย่าเปิดโอกาส อย่าเปิดโอกาส Good Lord. แล้ววินนี้ลำบากเลย I just was แท like, นที่ yeah, จะเสีย certainly อย่างมาก not. แค่1 หรือ Dare I forget that Izu is one of those players with a sheriff. Oh, Izu God, คม that อยู่ second. 2แต่ก็ต้องให้เครดิตไอ้ T1 ด้วย Gets Primi to คมไป 17 off those 2 shock darts as well. มันลั่นเนี่ย The first ก็ one เข้าดีแล้ว offset, unable to find มันลั่น that full burst of Like, tick quarter. damage. Yeah. But whew,
เช็คคอมเลยไม่ไหว แม่นเกินอิสุ เขาเขียนว่า 2,000 กูเมื่อไหร่จะคืนสแต็กทวง เฮ้ย หลายวันแล้ว เอาไม่ใช่เหรอ แปลก ก็เมื่อกี้ยังมีเลข 2,000 เนี่ยภาษาเกาหลีแล้วก็ชื่อ ๆ สแต็ก 2,000 คิว อ๋อ ถึงว่าแบบมีการมาทวงหน้างานเลย อืม อืม ตอนแรก 20 กา 0 ทิ้งแหละแต่สักพักกา 2 ทิ้ง เหลือ 1-2 จะมีช่วงหนึ่งผมดู Voicecom Fusen นี่เขามีบ่นแหลกด้วยนะ แสดงว่าถึงเวลาแล้วใช่ ต้องให้ไปดูงานอีมีแบบนี้ ต้องให้ไปดู โอ้ งาน โฮ อีมี กว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันรายนั้น อืม Mascot. I think, yeah, they need to just bring the mascot in. Oh, that. Whoa, okay, yeah. Whoa. See, that's what I'm going to Let's do. not with do my, that. I'm No, gonna do- no, no. Oh, that's not. Poor guy. You ever watch those videos of like playing American football? Oh, They yeah, just yeah, yeah. absolutely destroy. In Milwaukee, they race like hot ไอ้ dogs สู่ and sausage. 19 แล้ว They ว่ะ put people in them and This they is gonna be fun. have them run. What do you mean they put them in? Like in like like a hot dog costume? yeah. Okay. Not in like an actual bun. I was gonna say, like, is it like a hot dog shaped like car? Like a little, No. yeah. Like a mascot suit. Okay. Well, we are finally back into the game, so apologies for that. T1 widely going to be finding themselves onto a relatively empty A site. Leviathan having to back away. Go. They just sped up here. Munchkin is like, they're leaving the front of A open. They're leaving Leviathan on his own. I think we can outpost plan him. You're going to use the snake bite to delay. That locks off 4 people for now. This wall won't get any value here for full sense. There's nobody back there. Relay Bolt not going to be getting that rebound, but Meteor's going for a reposition all the same. Use that fast lane. Tried to slow things down. They're pushing past this one. He's
Izu going to be backpedaling for the moment. They're going to have to push forward into this cove. And Izu going to be good for two. Leviathan finally able to take him down. And Munchkin's going to be able to find Kahlua as well as Cruz. I think blind through that smoke. Meanwhile, Meteor แย่แล้ว gets the finisher, and ผมนู่น T1 ครับ will แต่ get แต่ up to double ขอบคุณ digits. นะครับขอบคุณนะครับ 10 แล้วเหรอ Yeah, I mean, this is kind of the T1 we saw in Pearl, where they get into a post plant and they're just basically unbreakable. Their decision making is so good. Izu sits down the top 2 performers on this map for full sense. Primi and Jip Boys. And then from there, แต่ว่าตอนที่ทีวันมัน just a cleanup. And you ปรับ can't ปรุ let ง them get ทีม into อะ those post plants. ตอนนั้นไอ้สูงมันก็ยังไม่ That's โห where ด they อะ are so disciplined. 21-9 now for Izu. ถือว่าตอบแทน Munchkin's got ควา the มเชื่อ reckoning. ใจ Bladestorm popped immediately for Primi on this eco. Jit Boys, just the Bucky playing forward. Knives in hand for Primi. Could try to updraft over the wall. That's what I was thinking. He's going to have some deadly accuracy, though, as he's going to be able to hear these footsteps. So, multiple players caught rotating through cannons towards this B side of the map. So, 3 players in position to try to counteract this. Not taking their chances. They're just going to be sending out that reckoning as well. But he revealed 1-on-1. Primi finding a timing. Ended up killing a Munchkin. Very swift from him. Push out of the smoke, though, and Izu continues to be the final boss. Leviathan dead. Kahlua with this Sheriff. Trying to see if he can give it an opportunity, and he is, but Buzz is that much faster and has him outgunned. Stacks down forward. Smoke will dissipate, and Izu will clean up the third. แม่ง 11-6 แม่งเปิดโหมดแล้วอะ T1. ตอนเนี้ย 2 more to go to close this out and lock up that first seed. Well, despite their best efforts, full sense just not able to cling to life long enough before Izu decided he's had enough. เป็นเรื่อง Cover ปกติ fire. I mean, the crossfires, the protocol's now cleaned up for T1 since Bind, where they kind of crumbled apart. Woo! เอาเฮ้ย Nice final one there. Timeout. Yeah. เอา Gonna เฮ้ย need มัน a กู little คลิก bit อะไร of ก็ที time ม for ส a ปริงหมดเลยวะ timeout. โอเค คอมกูไปละไอ้คิดค้าง ดีนะทำเอาพอดี To read, moving across the map pretty quickly. And they haven't been able to match. And they've gone a เพลินเลย เปิดเพลง จะได้อยู่ Him, I mean, think about how hot of a start to this map he had. Yes, he was at like 10 kills at the same time that Izu was, so. It has been a slowdown, and Leviathan, unfortunately, just not having as much success anchoring as he had on Bind. เข้าใจละเข้าใจได้อยู่นะ See that Leviathan from the previous map and that Leviathan from the series earlier today. ได้ยินอยู่นะ As Meteor just going to be strafing over here solo. Primi tucked in behind the box. They're going to have much ชัด of a มาก rebound ครับ now. ชะตาขาด Continues to ไม่ scale. ได้โอ So he drops out of window, which he will. That noise is going to be จะมา made. เลิก Primi can now get ready for this punish. นี่ไงฝากของแค้นไปก่อน At the meantime, here comes ฝาก the ของ push. แค้นไปก่อน Oh my God. ชนะหรือแพ้หรือเปล่าไม่รู้ Fantastic. Finds the catch, but okay, Jit Boy spacing back. Machio. Find kill onto Buzz, and that completely slows up this approach. Munchkin now going to be caught in mid, trying to find his way out. And Leviathan manages to get that kill as well. Well, that's not an แต่ encouraging มือไม้อ่อน start. แล้วตอนนี้ Cannot escape from the relay bolt. Jit Boys will be able to find 3. Full sense, still yet some fight in them. They managed to convert off the back of the คิวแบบ timeout. ไม่ค่อยอยาก Alright. ไม่อยากจะเชื่อว่าพิมพ์นี้แม่ง This is kind of what they Long need to do. Be a little bit more proactive on the map. Challenge some of these contact fights. โดนท่านเหล่าเลยนะ Get a knife kill. You know, the important things in Valorant. Got to be hunting for those. Sometimes the mental damage. That's exactly it. It has exponential growth. It does.
That is not even a consideration. As okay, that's what we didn't get to see is how Izu had died. Heard the Hunter's Fury going off as that knife kill came through. It's a nice little crunch play, and there's just no protection for him. Left him on an island. So very nicely done here from Full Sense, and a little bit sloppy in the setup here for T1 as well. But still คิด able ว่า to คัมแบ็ก inflict ใหม่ some ก็ buys ได้อยู่ as well as the next. ดูจากมีดฝากไปที่หลังไว้เมเทโอเมื่อกี้ละ See that อย่าขวัญเนี่ย T1's เสียขวัญ response is to move up a เมื่อ little กี้ bit. เรียกขวัญกำลังใจ ผมว่ามันจะตื่นมากกว่าปะ Love this angle, Ôi, but ủa, love mấy the đồn. drone even more. Great kill off of it. Check it out, and yeah, Ôi, Buzz chị- will slide Âu. again. Jitboy's able to peel back a second as Stacks will hit the floor, but now Âu. Izu continuing to excel. โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่ควักธนูนี่ได้ Just เลย around the นะ corner as well, so Cruz cannot find a further punish. ไปปีบ Very พื้น well ที่เลย played here by T1, suspecting that push was going to be coming through the double doors. Void giving up more kills, and now they pump the brakes, trying to get some curiosity, mistakes out of ผม Full ครับ Sense. ขออีกหนึ่ง Still stumbling. น่าดึงคอเสื้อไว้หน่อยเมื่อกี้ Still aching him, it would seem, but Stacks finds that kill. Munchkin finds the elbow. Cruz now to try to do it all. Finds the first in a 1v2 without suffering any damage is very possible for him. Reconsidered a wrap, but Izu and Stacks gonna play it safe, covering both Link and Main. ต้องรอ Tap โค on บ the อะ spike to make a คัด play. ได้ Still อยู่ have the นะ fragment, still have 2 shock Ốp darts, kịp so tons of delay built in. ที่ใช้ไปเปล่า Shock darts now no longer in the equation. แต่ก่อนหนึ่งทีเพื่อความตื่นเต้นไปอีกหนึ่งวิมีครบ There's the fragment. Cruz getting the spot. Actually eats some damage as well. I believe one of those bullets catching onto him puts him to 31. Pushing out, they miss each other. Cruz is able to find it, but he cannot get the defuse. The time is just not going to be there. Well bought by T1 as they do move up 12-7. Another GG. almost amazing clutch for Full Sense. Just slimmest of margins in a couple of these rounds could be a world of difference in how this map turns out, to be honest. You know, you think back to the pistol or where it was .03. โหแล้วอีสูแม่งสแกนฉลาดเนี่ย Great. Recon right through that tiny little window at elbow. Beautiful util from Izu. The drone into that recon was so great to clear that space and give them that extra man advantage. Well, 5 rounds needed here for Full Sense. Primi with the operator. Still those ults to speak of. Never got to see the investment there from Leviathan. Yeah. Cruz tanks that. And the ping from T1 suspects that the op might be back pyramid. A lot of ults here too. Pit available for Leviathan, but he's playing pretty far back on B. He was basically ensuring that this would have to be a retake. Oh, they get past just in time. Well, โอ้ไม่เห็นเลย say. I couldn't quite tell. They're rotating. I think they Yeah, did. I think they might have seen เอ้ารู้อ่ะ Axel out of position there. Jitboys. He's going to have to sprint this corner if he wants to find value with the Bucky, but we'll just go ahead back นั่ง away ไว้เนอะ while it's เออ T1's ได้เรื่อง step forward. มีคอร์สอยู่ด้วย Peek in. Ui. Nice little how do you do is Buzz. Ooh, sprinting out. Eventually he's able to plant ดู his ดิ feet, แม่ง finding ไม่ that ควร kill. เกิดขึ้น Really เว้ย cool. จังหวะอย่างนี้ในเกม Try to save them จริ off ง at the same time. Buzz going to be taken Yeah, down on here we range. go, Jitboys able to cool. collect with the Ini overdrive. Valo, Clue of masih Mind Apex. Stacks on the entry. The pit immediately there in response. Recon lob forward, cleared out. Munchkin collects the spike. 20 วิทันเหรอ They will back away, playing off of Izu's intel, opening up this A side of the map. But the operator still nearby. It is 10 เฮียเหมือน seconds จะทัน remaining. ว่ะ If Primi cuts him off in the pass, that should Tap, just tap, be tap, tap, GG tap. on this round, Yeah. and it will be. เรียบร้อย Can he find the third? Yeah, he does. เรียบร้อยครับ Cool, calm, and collected Shopping. as Primi is แล้ว full ตอนเรียง sense. หนึ่ง Find the first of 5. This looked like it was going to get น่าจะ weird เห็นใน again, มินิแมปป่ะพี่เมื่อกี้โดน but there's a couple extra players May in hit mid up. here for Mid Full lưng. เหมือน Sense, โดนมันเห็นขอบให้ไง and you win the front battle against Stacks. Able to clear his way through the site. ด่านตรวจในนี้แบบ Yeah. ดุจัด And ยิงเหมือนง่ายนะ steady as she goes for Primi. Let's ท่านหู see. ไม่ยิ้มแย้มเลย Four in a row to force OT. It's going to be an eco Đồ mà khắp mostly. nó khỏe Hero rồi. rifle for Meteor. And a bunch of sheriffs, but we've already seen what T1 can do with sheriffs.
Killua still sitting on a Hunter's Fury. Off of their ults for a bit. Who knows, maybe Munchkin gets his. Maybe Meteor gets his. Halvo around the drop to lose the series, so full sense. Get buckled in for this one. T1 always deadly when it comes down to these thrifty attempts. For now, Spike is planted. The pit is going to be immediately invested from Meteor. They can get some information on his location just like that! เรียบ Yep, ร้ they อย can drop it ได้เมเทโอ ASAP. ครับ Hunter's Fury didn't even have to do the job, but it'll still clean up a kill on a buzz. ได้ตัวสำคัญด้วย Beautiful. Beautiful timing there from Killua. ได้ถูกตัวด้วยเฟี้ยวเลย Going over the top, looking for the spot. Tax scooping up that Phantom, is able to find one as Chip Boys will fall. It's Izu and Munchkin once again with these sheriffs, and it's Izu once again finding two. This time we will not be able to bring it into a 1v1. Decent Winnable. attempt there, but the defuse is in, and full sense now. Need 3 more. หยุด Well, ตอบอิด made it closer than you would think once again, but kind of by the time Izu sprang into action, sort of already done. Oh, right at their feet แค่ too. บอกว่าวินโต Oh, God. ยังไม่ได้บอกชนะเลย And no one flipping that dart. It's hard to time it any better, hard to place it any better than he did right there. All right, and that's going to be the first time out of the map for T1. Well, you got a little bit of time here. Necessarily ถ้าอีสูไม่ลั่นจบแล้วครับ จริงครับเวอร์ไป บอกว่ากว่าไป27นึกว่าลีโอกับชาติมาเกิด ยังไม่ตายนะกับชาติเกิด นั่งแข่งอยู่ข้าง end this now. Critically though, 3 ultimates nearly online for T1. Single charge away for the Hunter's Fury as well as the Reckoning, and then just 2 off for Stacks to have another null command. So เสียดายวิน0.03 จริงครับ they can't get him in this round. If they can't find this one, T1 is still building up towards the stack deck. Primi though, going to be spotted out. So now they know where the operator is. Recon had not been cleared, so spot out onto a couple of players. And Chip Boys, ooh, going to be limping away. Tagged down to 72, but still alive. มันเกาหลีมันสแปมสโมกกันเก่งเนอะ Meteor here. So the Bulldog tucks in around the corner. He's got Primi right on the other side. A bunch of noise being made. Is this drone going to check? เฮ้ย It did not. It absolutely did not. And now Meteor will push in and find the second. What a punish, what a timing. Oh, Gets Chip Boys ๆ to boot ทีเลย as Meteor wants this series over. เมื่อกี้พอโดนออกมาคิดไปแล้ว หาย 3 แน่ devastating kills, and Killua going to be left kicking himself. Cruz is tucking back, avoiding the recon. Ian Leviathan with everything to do. A 2v5, and Cruz 21 health. Meteor potentially on for an ace. No, denied. Leviathan will be able to find the kill. Anti-flash turn, and Buzz looks to bring this to an end, and he will. ๆ GG ว่ะ 13 to หรือจะเชื่อกับพี่เอ๋ยวะ ลงไอเซนชั่นเหรอซาริโอ GG อีสูโหดไป
สายบนครับ สายล่างไอ้นี่จองแล้วครับผม DFM ฮะ กี่เพิ่มจองเลยอ๋อลีโอเป็นสีม่วงอาดิตคุโรนามิ2นี้จัดปะ โอ้ยจัดมาแล้วทั้งเซตเลย เล่นเปล่าเนี่ยเล่นเปล่า น่าสนใจนะ คู่หน้าน่าจะไว GE 20คิดว่าเจอเปเปอร์เล็กครับปูเซนที่สองเจอที่สามที่สามเจอที่สองค่อนข้างชัวร์อันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วครับผม DFM ไม่ต้องลุ้นแล้ว Match found. เหมือนเดิม ได้ไปต้องไปลุ้นเพลย์ออฟครับลอนดอนยังไม่ถึงอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ก็น่าดูเหมือนกันนะ EDG DRG อ่ะ บูคาชูอ่ะ ดูเขาชู่กับอาคังลั่นจัดตอนเนี้ย Move or get zapped. โอ้หน้ามันมีอะไรลุ้นหรือเปล่า อ๋อแย่งบวยกัน GE ครับคู่หน้า GE เจอใครนะ เจอ Global Esport ฮะ GE เจอ Global Esport ใช่เจอหนองทีมเช็คก่อนว่าง่วงหรือเปล่า อ๋อ Go, go, go. โดนเช็คเฉย ก็ไม่วาโลไม่มีเสียง I didn't spend hours building this arena for you to hide. ถ้าไม่ลุ้นก็ EDG นี่น่าดู Bring them down. Reloading. EDG DRG Big Match เลยอ่ะ Night, night. เอ้ย เกมไม่มีเสียงวีน Just keep on grinding. All right, that was T1's meet. เพราะอะไรวะที่ปิดเสียงเหรอเปล่าโอ้ทำจริง โดนเปลี่ยนดีไวซ์อีกแล้วปะเนี่ยแป๊บ Where are we? อ๋อ มีเองโทษ ไปเจอเล็กก็ดีเองแต่ถ้าผ่านไปทีนี้ก็ยังต้องไปเจออีกทีนึงอยู่ดี Seconds. ถูกต้องครับ Making cover. Found them. Gotta go. We're good. Stage 2. Go, go, go. Bring them down. Watch out. I'm out of here. เออ Taken out. We'll catch them. That's 3. On charge.
Smart move. แล้วรอบที่แอบเปล่า Scanning ahead. Lock it. Go, go, go. Bam. Shot done. Bring them down. I'm out of here. Taken out. Reloading. Three gone. Now four. Enemy down. New stage in 10. Gotta go. My ult's ready. Final stage. Here we go. Dead. Zap. That's the. Gotta go. Reloading. Shut down. Neutralized. My ult is ready. 3 gone. Stopping fire. Now 4. แม่งบอกคอมมันคิดว่าคอมมันแบดแม่งทำมาโคตรดี Begin. Catch them. Gotta go. Go, go, go. Quiet now. Perfect. Bring them down. Alice. I'm out of here. Ultimate orb spawning. Run. Fire in the hole. อ่านทามมิ่งไงครับภูมิพวกเนี้ยแปนแม่น Back up. Joke's over. You're dead. That's 3. Distraction. I'm out of here. I'm done. Jets on rampage. Shortcut. Ach, der Arge. Go, go, ใคร go. มันมากดบีทในเดทแมทมันมาส่งของรัวๆเลย Reloading. Bring them down. Your fault. Go, go, go. Stopping fire. Gotta go. I'll find you. Shot dart. Go away. Remove. Gotta go. Here we go. I'm out of here. Quiet now. Focusing. I'm out of here. ทำไมถึงเจอ DX สบายกว่า DX เนี้ยบจัดแต่ตอนเนี้ย โอ้ยโอ้โห Match found. ฟิลลิ่งล้วน Go. Let's go.
ถ้า RQ แพ้ก็เป็นที่2แต่ยากกว่าตอนนี้ยังไงก็ที่3แล้วมันล็อกแล้วตอนเนี้ยไม่น่ามีเปลี่ยนแปลงถ้าเข้าที่2น่าจะเจอคู่ที่ชนะวันเนี้ยถ้าเข้าที่2 global ชนะก็จะเจอ global ถ้าหนองทีมชนะก็จะเจอหนองทีมเพราะว่า2ทีมนี้แย่งที่3กันอยู่นะเห็นปะ มันคาดเขียวแก่เนี่ยครับเจนมาทำลายเจนถามเซฟเราเมื่อคืนหรออิงเกมมือใหม่ไงช็อตจุกใจเย็นI'm out of here. Grounded. Stage 2. That's 3. Be faster. Stealing sight. Cutting their vision. Hi! Miss! I gotta wait. Yeah. Stage 3. I gotta wait. I'm out of here. Wrong buddy. Charge your ults. Taken out. แดมบี้ที่ไม่เล่นนีออนแล้ว
Nailed them. Phoenix is on a rampage. Final stage. Get out of my way. That's allowed. Feeling safe. Go, go, go. Oops. See ya. To a rampage. Charge your bolts. My ult's ready. They will cover. The hunt begins. I gotta wait. I'm out of here. Reloading. I'm out of here. Kills remaining. Ground. What's this? My ult's ready. Ten kills to go. Bye. Five kills remaining. Reloading. Go, go, go. Duck. เฮ้ยเอามันเริ่มแล้วเหรอเอาเฮียเอามันเอาคิมเจนจีโอ้โหโลกเลยกู คืออะไรวะสกิมิช2v2Match found. Stand tall. We are Valorant. We are fighters. Fight. Fight. What Remove.
Sova removed. โอ้ Eliminate. what Sova removed. Enemy down. Dominating. One dead. Ten kills remaining. Rest. Be at peace. อู้หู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  Enemy removed. Good attempt. Five kills remaining. You fought well. One kill remaining. ไปจบเร็วน้องปะออกมาพอดีครับสำหรับ GE
stuff. There's a lot of ideas going on at the moment, and sometimes these comp switches or these crazy vetoes, if you start in the lower bracket, can just heat you out of the tournament. Yeah, you're one mistake away. You're one mistake away from going home, and then yes, well, making playoffs would have been a fantastic achievement. If you go home 1 week later, will it feel like that in the moment? Because I don't think so. And of course, they need this win for sure because GE, you know, they want to be that team that's able to actually bring this organization to those, you know, those kind of stages. Yeah, I mean, I think this is a big test because we've seen them lack experience against the bigger names. We're going 50-50 in this matchup, guys? Yeah, are you sure about that? I guess we are. You guys are sure about that? I'm surprised more of us didn't go global. What? You guys are crazy. You're confident Nongshim are winning? Yes, I'm very confident Nongshim are winning. I'm so confident they're not. Bro, global, they're called global esports. They've never been to an international event. Nongshim just won one. Guys, it's not the same Nongshim. It's not the same Nongshim. I am in the middle of these two and I'm prying them apart, but I also have gone for global esports. I think that match against KRX was just such a confidence hit, and I need to see them shake that off because last week they weren't able to. Just say Laban Pinas and move on. Okay, that's all you need to say. Okay. Of course, Laban Pinas. Put the Laban Pinas in the bag. No, but for me, I think this is a big test of their experience. They have just won a Masters, right? I agree with you, that shows some talent, but if Global are able to win this, they can overcome that hump of playing against the bigger names, and I think they have it in them today. I think the GE, if they get a good read and the players are actually on board with the game plan and don't get kind of boomed by having to adapt a lot, then it can go well for them. But I actually like what Nongshim are doing because they're not thinking too much. They've got this talent. Again, they're not changing their comp. They're going to go 10 rounds, guys, and they're still going to get 5 rounds on attack. I think not thinking too much is the perfect way to describe Nongshim right now. จริงๆ Nongshim มันพยายามให้ on the other David side ปรับตัว have cooked something up. This is what we saw them play in kickoff. เพราะความคิดมันชิลอยู่แล้วเล่นตัวอื่นก็ได้ counter against that neon แต่ปรับ Phoenix. ตัวไม่ได้ Good luck เล getting ยไม่ into ต่อสัญญา ASAC if there's a Sage slow there in your face, and then you have to ไป rely ปรับ a ที่อื่น lot ใช่ไหม more on the mid round. That you've got to readapt, take that other space. Global Sodden on defense ไม่ is ตกไม่ perfect. ตกเข้า I'm เพย์ออ going ฟ to take a crack at how one of these rounds goes. Harvey walls A main, slow orb. Guess what, guys? Nongshim's still going to go A. They're not going to pivot. They're going to go A ตอน anyway. แรก Yep, ที่ it's probably gonna be that Phoenix way, Phoenix but แม่งเล่น who ไม่ได้ will ทุก take แมป the round? That was what ตอน we นี้ want to รู้สึก see ว่า on this ได้ทุก stage. แมปแล้ว Looks แม่ง as เล่น though กัน Sword รัว will ๆเนี่ย meet บี Shield ทนี่ here ไม่น่า for จะโผล่ Nongshim นะตัวอื่นน่าจะดี versus กว่า GE. We're gonna toss it on over to your casters. แบบ Over ฟินิ on ก the จานนี้ breeze with เคโอ Paper น่าจะ Thin ดีกว่า and Achilles. ที่ยุโรปทีมแม่งฟินิกเต็มเลย Well, ด่านบีท finish one on Breeze, start one on Breeze, but this is going to be, I think, a very different beast. We have Nongshim going up against Global Esports. We're going to ไอ be เพลง reviewing ตื้นๆที่โดน their เลย first ever playoffs. ไม่รู้อะผม doing ก็เปิด big กัน time. แต่ว่าไม่น่าโดน Great job, Frost. You truly do win. The long con is yours. ยิงดีพอร์ตพอร์ตแบบนี้ Yeah. ใช่ But อัน this นี้ is อัน a นี้ชิง different บวยครับผม global team, and they, I think, aptly put by Stacks there. They are the shield. They run a lot of Sentinel stuff, a lot of kind of anti-meta comps, and the Sage right now, not like super common anywhere other than Crest Gaming in Japan runs a lot of it, but outside of that, you're not seeing a ton of Sage, but it is really annoying with these comps. Like, it's going to really gum up the works a little bit, and I wouldn't be surprised to see kind of what Pilski's talking about here, that Nongshim just kind of tries to, you know, brute force their way through these walls. I think it's pretty much what they're going to do because, I mean, take a look back at Nongshim and even คน their ไทย run ผิด to คู่ฟูเซน Santiago and through the 52 คนเพื่อน tournament, it's a lot of brute forcing. Yes. So, it's going to be the เขา shield ถ่ายเพราะ of เขา Global เชียร์ไงฮะ Esports up against the tank that is เขาถ่าย Don ที่วัน B. เท่าไหร่ Granted, it has been leaning into the Phoenix more so, but I'm curious how this one's going to go. We've got this เอ้ย Sage 7 คน in, 7 คน and this needs to be a snowball build up here from Global Esports because Sage Wall, pistol round, that's where อั things นดับ can 1 be ตอนนี้ really 41 แต้ม difficult to try to อั break นดับ 2 ก็ through. A lot 41 harder to brute force, especially if there is going to be a slower ถือ behind ว่าสู that. สีว่ะนี่ But if they're unable to find those opening pistols, then I do worry that they're going to be trying to play catch up against a team that is not going to look to slow down. But it looks like the game is ready to go. ไม่โดน Let's get ready to hop into this one. Could be a fiery one. We got 3 maps in the first series. I'm kind of expecting 3 maps in the second one. Heard from Stacks. มันต้องมีคนบ่นผมบ้างแหละทายผิดเยอะๆแล้วโยโร่เลย It's going to be a 2-1 to Nongshim. We'll haveแต่ to ได้แซ see งนะ who can draw that first สวน blood เรือ as we get into our opening map. I totally agree. I mean, I think this should be, in my opinion, on paper, a 2-1. Like, no matter what, both these teams have shown that they can hang in this very difficult group that they found themselves in. The other thing I really want to point out here for Global Esports, other than the Sage, is
I need to see some more value out of the chamber with Autumn there. He's been struggling a little bit lately, so want to see him really pick it up for Global and start fragging behind some of this stall and delay that you're trying to create for your players. So going to be difficult too in terms of the number of walls that you're going to have to deal with here. Look at this mid fight. Immediately scaling forward. มีโอกาสเจอเราหมด in front of that relay bolt, and he will, but Yudotan will be able to sit him down as โอ้ well. มันปิดขังด้วยว่ะพี่ Corralled into the corner here, and มัน Dor ปิด is การ able to find his โรเทต way back out. He's able to find two, but Crystal in reply cleans up Ivy, cleans up Domby, and now it's just RB and X-Ross, a 2v3, but low HP bars on Patman and Crystal. Wall falling, shoulder spotted. อุ้ย Crystal โอ้โห still คิดตัน able to fight and win again. 3 kills for him. คอร์สนี่โอ้โหนัดเดียวเอง The เสียดาย next bit, get himself into a post plant, but winning out from here going to be difficult. Does just have the classic in hand. All 3 players entering from the same side as RB. Just going to go tucking on the right side of main entry. Let's see if it works. Half of it, the swing in the corner. ไม่มีภาพ Able to survive. Opening pistol goes the way of Global Esports. 2-0 Just a little bit of a crunch in the จริง mid. 2-0 Global's pretty ready for it. Yudotan gets there just in time with the relay bolt and the kill to slow Nongshim down. Even though Domby's able to find a double in here, this is the play that makes it so Nongshim cannot do their brute force thing. I want to see the second one, or the third one from Crystal. Oh, the confidence there to go for another with just 8 HP. Huge. Huge start. Is Hoppy bigging up his own wall there? I mean, it's a W wall. Not wrong. Yeah, it was a good wall. Unfortunately, don't get assists for locking people out. ต่างจริง%2-1ก็เยอะกว่าอยู่ดีอะเนี่ย Classic conundrum as a Sage player. I'll push forward for Domby. Does grab that orb, so 2 charges to get that run it back online. I am concerned after what we saw in the previous breeze with that stack in the corner like that. Yeah. But they move from it and they have to drone to clear. Gonna see X-Ross. That's actually pretty probably confusing and not gonna pull any rotation. So in terms of throwing a little bit of misdirection here, Nongshim doing a nice little maneuver. Now Autumn dialed in. Oh, and spotted. And catches Francis there mid-air. Push on the corner. Tomby able to find the headshot. Patman gonna be struck down. Autumn under some fire. Retreats over the backside, but still will be able to find the kill. So Tomby dead. Run it back online in death. Catch on the relay bolt. Spike money gonna be going over here for the plan. เฮ้ยโหไกลไปเปล่า Eventually will มัน be ก็เอาจนได้นะ One enemy remaining. This should be a very clean little ที่ผมไม่อยากเห็นออตัมแบบภาพวันนั้นเลยว่ะพี่ หนักๆจำเลย อ๋อ Global Esports clean start เจออะไรนะเจอเปเปอร์เล็กป่ะ tend with Domby มันก็ต้องมีกันบ้าง that run it back in the หนักจัด answer bonus. So far so good. Looking pretty clean overall. I mean that was the only one who has kills. Yep. Domby looking really sharp. Bandit headshot at that range. Get the job done for sure. Enemy remaining. Hobby with the Bulldog though. Realizing that everything could be coming from Link and he's there. No problem. Okay. Big bonus coming up. ฟอร์มมันก็นิ่งๆนะพี่เอ๋ยอย่าไปชมมันนะ And an Odin. แต่ซาวี่มันแบบเรื่อยๆมากกว่าตัวนี้ ก็วันนั้นที่พี่แบบว่าไอ้นี่มันปุ๊บ แม่งไปเลย ที่บอกว่ามันจะให้ว่ามันติดท็อปเนี่ย อ๋ออินเกมใช่ไหม That rendezvous out. Domby able to find Crystal. Run it back, still going. Now going to be cut short. Autumn able to find that headshot. Peeks in for a little bit more. Finds Francis as well. Bloody affair, but it's going to be Nongshim winning out by 1. As the spike will get planted, but Hobby Patman not going to be too far behind. Get clustered up over at the doors. ถอยโอดินวินนี้ได้หรอ Domby tucked into. แม่งกลับมามันหน้าเอเลยนี่หว่า His way now up and through A main, but RB watching the angle. 70 HP jump spots. เตรียมมาอยู่แล้วถ้าปล่อยมาก็ยังก็เตรียม will be able to clean him up. อ้าว Hobby ได้เล่นอ finding ย่างนี้ X-Ross, and suddenly it is just Domby having to do it all. โอ้โห Pushes ไม่ forward, รอสโมก snaps on for the kill. จะหมดอยู่แล้ว Top trying to get the blind, and Patman running low on time. Taps it. Domby spotted him, and he knows that he's not sticking it. Doesn't see the progression. Just waits this out.
Plays it gorgeous. นี่ไง Patman with a very nice ชื่อ shot. เป็นโคตรโหดเลยพี่ Wait one to be able to get this one. กูไม่ทัน Round goes the way of Nongshim. The Red Bull clutch technically ให้เม็ดเดียว speaking, เมื่อกี้ but it's a bit of a hollow crown here as Nongshim don't carry anything forward. Dombi's trying to get the troops fired up. He's screaming down there on stage after getting the clutch, but ถือว่าคุ้มไหมนี่ was not easy. It was very labored. Nice to see ว่า Autumn. Some good ทำดีแล้วกัน Hunter kills แต่ there ไม่คุ้ม in terms of just slowing ซื้อ things โอดิน down. มาใช่ไหม Got แต่คนอื่นมีลูกซองมีแค่เฮดฮันเตอร์นะพี่ The run it back kind of มัน was a มัน big ต้องช part นะ of แล้ว why อะ this 2 round was almost global esports. Cat has been sharp. 10th clutch. Okay, yep, I can hear action. Thank you. Thought for a second we're going to get another explosive fight here at A main. Well, with Nongshim in here, it certainly feels possible, doesn't it? Absolutely. Oh boy, he's in วอล trouble. ปิดแม่งเลย Wall to the side. This play protected for now as Dombi goes pushing and just is a hair off there. Ooh, Taking down Patman. Patman, who now holds his ground for 2 kills of his own. Francis to the สวย rescue ครับโอ้โห alongside Ivy. อร่อยเฉยบอกเลย Not still อร่อย here เฉ though. ย The stun coming in. The judge not going to be caring about that, but the timing is completely off. อร่อย แบบ เฉ โค ย ตรดีอะมีวอลมีอะไรชงกันหมดแล้ว He had backpedaled up. Maybe he can close the อยู่ gap. ดี อยากจะ อยู่ สไล ดี ด์ ๆ เฉย Ends up trading places. And Francis, it's a bit too much range in between. ๆก็ดีครับเอา Down เฟ to ย Autumn. ผมดูพี่เอ๋ยอยู่ One shot พี่เจ to มส์ไม่อยู่ Zawa. All 3 players would die. There's a jump peek, and that would have been one hell of a way to start this. Decent position now for อ Nongshim. ร่อยเฉย Tie this up อยู่ to ดีๆก็ไม่อร่อยใช่ไหม Still อยู่ดี would ก็ love อยาก to จะสไล play. ด์ Econ seeing nothing. Next Ross limiting the options. Trying to figure things Wait, out. ow. It's going to be the weapon Yeah. swap. Heard. ทำมิ่ง Gets away from the damage from Francis. Next Ross swinging the corner. Going to be struck โห down. ยาก Ivy just staying tucked. Just wait, delay, go on the Hey, swing as ow. Francis faces forward. And Yeah, man, they're not playing playing God. together. He's sticking it. Ivy! He's sticking it! ไอพี่บอกขอยัดหลับ Has your keyboard and mouse disconnected? อ๋อตั้งงงเลยกูคัดเหรอ Is something คี amiss? ย์บอร์ดดับชัวร์ Do we need a paramedic? หรือว่าหลับหูบอดหรือเปล่าวันนี้ Well, อร่อย might ชัวร์ be needing to call the Alright, ambulance sure. after that one because what just happened? I think I need one. I need an optometrist because I would like to have my eyes surgically removed. มันเปิดโอกาสให้กู้ครึ่งได้ยัง Such ไง a วะนะ weird decision from Yudo. ก็มีบ้าง Relay bolt อ๋อตั้มงงเอ้า timing. แม่งไปไหนวะ เอาจริงมันพลาดตั้งแต่คนแรกกันนะ Okay, well, great start for เปิดโอ Nongshim. กาส มันไม่นับวีใช่ป่ะ Again, เปิดโอ doing กาส a ให้ good เล่ job นเยอะกัน delaying. เลย Let's get ping revealed, but เหมือนหลับอ่ะเนี่ย kind of doesn't care. Overdrive popped and was unscouted as Zeroton tucked into the corner. Francis only able to find one. Spike down mid. จริง GE ชุดนี้แม่งโหดมากเลยแม่งอุด้งอย่างเงี้ยแอดมิน Ivy แม่งโหดทั้งทีมเลยนะ down mid, but I don't think he's going to see Hold it. anything in global esports. They're not going to be taking any chances here. Ivy dead. อยากได้เวนดอลมาก Classic his way to a kill, but Crystal will have the cleanup, and that's going to be a 4-1 start. Just been some wild rounds that seemingly change the destiny of these maps. You lose Francis's ult there too quickly. Corner not checked. That means your overdrive, one of the win conditions for you in this round, dealt with quickly. ๆโคตรแสบเลย Does แม่ง end ล up ง falling, but that's เด็ดลูกซอง not the end of the world at all. Time out. And Yeah, that's necessary. นี่เป็นแชมป์มาสเตอร์จริงปะเนี่ยฟอร์มมันอะตอนแรกอะ มันโยรู้กันดิ โหมันพังขนาดนี้เลยเหรอวะคือตอนแรกแบบว่ามองดูรู้เลยอันหนองชิมแม่งโคตรอันบีดับเบิลเลยแบบเอาไม่ลงอะ พังไม่พังดู M8 ตอนนี้ดิ พังไหม มาร์ตินเนี่ย โอ้โหพังเลยอะสมาร์ตินก็กลับมาโหดแล้วนะ แต่โหดอยู่ในระดับที่แบ โอ้ บ คนเดียววะ เก่งแต่ไม่ได้เวอร์อะก็คือมีช็อตแบบ ก็จัดให้อยู่แต่ก็คือแบบกลางๆ ไม่ได้แบบเสกแบบเปลี่ยนเกมขนาดนั้น แต่ว่าไปพอเมตาโยรู้ไปแม่งแฟนติกก็โหดขึ้นกันนะ อืม ดูไม่ค่อยชอบโยรู้เลย ตอนนี้ทีมไหนที่มันเล่นแบบ
แท็กติกเยอะๆที่มันไม่ได้มั่วอะไรเงี้ยมันจะมีทีมหนึ่งที่ไม่มาด้วยพี่มันจะกลับมาเก่งตอนเนี้ยชื่อย่อมันคือ Gen G อ๋ออันนั้นตกรถไม่เจนจีน่าสงสารเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องคนเนี่ยอันนั้นมันเหตุสุดวิสัยถ้าซิงค์ยังอยู่เลยล่าสุดไม่น่าแพ้หรอกทีมมันกำลังจะลงตัวเลยเนี่ยยิงไม่หยุดเลยเก็บความแค้นจากแมตช์ไปเป็นเล็กยิงลอดดากไปทิ้ง Nice rendezvous though, sensing that might be bait. Here goes another run it back. Ready to go, strafing forward into the relay bolt. Nothing going to be spotted. Snaps back. Meanwhile, Yudotan trying to scale forward, but Ivy will be able to note that. Turns back, trying to get the 180. Solid read, but Patman able to collect Tommy as well. ใครมีไลน์นี่ไหมโค้ดหน่องชิมไหมหรือแบบเบอร์อะไรเงี้ยจะโทรไปถามตอนหน่อยทำไมฟันไม่จับฟินิกอยากรู้ความลับเดี๋ยวมันจะโหดไปไงป๊อปปิ้นสวิงเลยนะ Timeout. Not going to be leading to a conversion. Dude, Pat has been so good for global esports. Autumn as โอ้ well. มันเห็นแค่นิดเดียวยิง Some really nice ไว chamber moments again. His decision to เป็น rendezvous เว้น out มัน of ก็ there คมชิบหาย probably saved his life. Made it easy here at the end to just hold Nongshim in. ดีแยกมีโอกาสได้ไปลอนดอนไหม Cooking right now, 5-1. โอ้โหจ่อเลยอะตอนเนี้ย Pretty โบก streaky. มือทัก สาม ทาย หนึ่ง แพ้ เคยได้ยินเรื่อง13-1 Nongshim on another eco, Hey. just RB's all. ขนาดนั้นไหม Tagged low. Không bị RB phạt into nữa. a shock. Francis at 34, still getting revealed. โซซัสโซเซอยู่เนี่ยมันหลั โด ก น มา บิน แล้ อ ว อทัมไปทีเสีย Still ศูนย์ maggots, เลย it would seem. I mean, look at him. Javi's so quick on the flank. เรียบร้อยบอมตกยาว Ivy dead, and the โดน remaining เรา ลาว players อีกยาวไกล had 100 HP between the เอา three of ไง them. ดีอยู่แบ็กไซด์2 คนไม่มีปืนด้วย Push to the wall. X-Ross, a nice shot. อุ้ย Kicks in, and okay. Nó lương Gotta đủ. give him credit where it's due. It's a very solid one to clean up Patman as well, but no closer to winning a round. So 6-1. Yeah, I mean, GE งงเหมือนกัน plan อยาก so อยาก far is ถ้า really เธอ nice ฝาก in ถาม terms เดี๋ยว of just ถามซ้ำอีกครั้งทำไมไม่เล่น buying บี enough นี่ออน time that they can คือถ้าดัมบีมันอยากที่สุดเลยไม่อยากเล่นนีออนนะถ้าคิดอย่างนั้นก็ getting into น่าจะต้อง anything ตกงาน that คือดัมบีมันงอนว่าแบบว่า for the most part. ยังไม่ต่อสัญญากูไม่เล่นแล้วนีออน They've been ให้คน so อื่นเล่นเลย good. ยิงงอนซะด้วย The relay bolt or the slows to stop Nongshim's initial movement. And other than the one round where Exos tried to sell a fake at A, we haven't seen much change in direction, change in pace. Oh, saw him just for a second. Yeah, unable to find the shot. A slight little reprieve here for Nongshim. Yudotan. Ooh, peeking out an X-Ross there at Sand. Will clean him up. Pixel angle from Javi. It's a spot. He'll just set the wall right. Peeks in. Oh my ตัว god, ฉาบฉวย that's โอ้ disgusting. โห Immediately Ui. layers in the slow orb. Checks back over to main. Lùi bắn hồn Ivy mấy is vị. dead. Hunter's Fury. Meanwhile, Crystal, he's the one coming over the kills. As Javi locks down the site. มันกะเก็บหมดเลย Nearly ว่ะ finds himself the fourth. ไอหมอ 36 away from that. มันกะ X-Ross ฟาร์มมันติคุ้มเลยเนี่ย managing to stay alive here. ปอดเถื่อนเลย And here comes โอ้น้อง Patman. ชิมทรงนี้น่าจะไม่ได้ไปลอนดอนแล้วตอนนี้ Might not even be necessary. It's not. ที่เต็ม Crystal dialed in. 7-1. And ถ้า already เกิด you วั have น to be considering. จากที่พี่พูดปุ๊บ Do มัน I คัม call แบ็ก the มา second แล้ว time แม่ง out? ได้แชมป์ลอนดอนอีก It's probably being thought about. Do I try to table it for later? คือ I don't think you can. ตราบใดที่ Disgusting. แตมบีไม่ได้จับนีออนนะ Woo! ไม่น่ากลัว Oh my god. That fade away. คนที่นีออนโหด Filthy. ที่ And สุด Francis is กับ no คน มัน ที่ อิม โย แพก ลึก มากเลยดับบีนีออน โยลึกเกือบโหดที่สุดอะไม่ได้จับตัวที่โหดที่สุดอะ ต่อให้รู้สึกว่าหนังชิมมันแพ้หรือดับบีไม่ลั่นอ่ะแต่ก็รู้สึกว่าเนมบี้แม่งอิมแพ The ก most จัดเลยนีออน likely มัน thing for him to do is change a comp. True. And he hasn't. They haven't played this map since kickoff. So surely if you're Nongshim, you're coming into this and you're thinking, oh, ยุค it's ส gonna มัย have มัน some เปลี่ยน crazy, ไว we ครับ think it's probably gonna be this. เหมือนตอนนี้ที่พี่อเล็กเอาพี่ติงไปจับเจ็ตเนี่ยกราฟขึ้นเลยนะ It's a double Oh, fake. I played the comp 30 minutes ago. Outside in, Autumn gonna be caught. Big reveal. รอดเฉยเอ้า Francis somehow finds Patman through นี่ the ไง wall. มาแล้ว
ไม่ได้แชมป์ลอนดอน catching Javi, and of all the rounds for No Shim to suddenly start looking steady, it's the Thrifty as Francis collects the operator. Says thank you very much. Well, they อ๋อ just นี่ไง tried a different คัมแบ็ก direction. แล้วแชมป์ลอนดอนมา Bypass แล้ว it, Francis. We know he's good with an op. Yep, that's a no doubter. Weapon here. Yudotan just to maybe see if he can get some exits. Obviously has plenty of money, has an overdrive, so it's not much of a concern in that regard. Perhaps doesn't want to give over any extra ult charge. Stabby halfway to the run it back. This would be close. See if they end up crossing paths here. As it seems like they will. Thrifty. As swoop in, up shot, going to be going wide. So Thrifty's going to be confirmed, but that operator not going to be carried over as Yudotan's going to find himself in a second as well. So a bit more damage going to be dealt. But No Shim at long last pick up their second round win. Yeah, probably a frustrating one, but again, you don't stop them at the choke, and that allows Francis to just burst through, and Autumn can't hit that shot. A tough shot, no doubt. Can't really blame him too much. นี่ทำเอา2 รอบยัง หมดแล้ว รอบเรียบร้อย 2 รอบแล้ว อันนี้จีทำเอานี่หว่าพี่ อ้าว โดนคราวเดียวไม่ยอมไม่ได้ครับ ถือว่าไหวโตเร็ว พอมาให้เดมบิได้คิดว่าทำไมไม่เล่นนีออน RB เดมบิฟานติดใส่ชื่อไม่ครบ2 คนจะรู้สึกยังไงเอออฟมีออกแล้วจบแล้วเมื่อคืนนี้ Javi can be there with the slows or the relay bolts to slow, literally slow things down. Well, as mentioned, plenty of money. Kind of surprised we actually don't see operator passed over, given how much cash is there. Yudotan absolutely could afford it. Looks like maybe a different game plan, though. Perhaps part of what Frost was calling in the timeout. Now you've got the ball to work with. Let's listen to the GE. อ๋อเพราะว่านีออนต้องจับโอเปอเรเตอร์แบบนี้ใช่ไหมต้องตามเมตานีออนตัวนี้จับโอเปอเรเตอร์ก็มีเหตุผลอยู่อันนี้ฟังขึ้นครับอันนี้แต่มุมออตัมนี่คือ Yes. อยู่ใกล้กันมาก Kind of have a chokehold on the map right now. ๆเสียชีวิตอะใครเดินมา ยังไงก็2 เวอร์ 1 ศพ It's a nice timeout. I get why. I get it. 45 seconds gone. This is slow going here from แต่มุมมันเสี่ยงเหมือนกันมุมเนี้ย เสียงวินโดว์เดินมาแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเดินออกมาก่อนวินโดว์ ก็มีเพื่อนค้ำให้คนหนึ่ง อุ้ยนี่ไงโอ้โหเสียงเหมือนกันนะเสียงจริงพี่พี่ว่าคุมไหมนี่ They checked it. Didn't matter. คุ้มดิคุ้มตั้งแต่2 ตัวแรกแล้ว I mean, they had the read. Yeah. ยี่หมดเลยกินจัด Insane. Well, ดูดิ good on ใครมา Autumn. เทรดมันโดนหมด 5 and 2 now. โดน That is a very nice timeout call from Frost. ต้องมี1แต่เอาไป4ครับ Overall, พี่ I like the ideas from Frost, but it helps when this happens. That helps a lot. That makes the one kind of weakness in that setup is actually if Autumn just gets killed there and traded quickly. เหลือเชื่อ แล้วมันวางวาร์ปแบบไอ้นี่ด้วยนะแบบว่าวันเวทริปไม่กลับอะ ไม่กลับอ่ะคือจบตรงนี้ not peeking out from window at the same time as Domby facing forward. That's true. Why is he given that โอ้ opportunity? ถ้าเป็นแพทเก่าที่วาร์ปเผื่อวาร์ปไปหลังไซส์เลย Have นะ about 40 seconds remaining in the round. You can take the extra couple seconds to try to ensure that you get that check. Either way, Hatman looking to try to hold the door here in main, but Autumn will have to get involved. Ooh, Ivy, big win. Big one. Finding Crystal on that extra เขาไม่ได้ elbow. จัด Now gonna be ไต set แต forward. ก That near side on the Autumn, but he's got the เรียบร้อย judge for this reason, and that is the spike ushered Down B. to his feet. เอาละ เกียร์แชมเบอร์ถือจัดไม่ชินเลยว่ะ Shock dart. Oh, into the drone. This is a risky gambit. But Autumn not fast enough to actually push the angle. Ends up losing his life. Some head scratchers here on both sides. The spike is still down. Ivy right in that wall. Yudotan catching a glimpse.
they don't have the spike. ลาก่อนไอวี่ Should know that Ivy is just here behind this box. Right of the wall though. Now the face coming in, but Yutam is able to collect one before Ivy trades it. Spike in hand, the pit now planted at backside. Crystal nearly with แล้ว an มันเป็น angle. โซว่า Ends up being just a hair off. It's a fast exit into a face forward. Ivy, he's abandoning this pit. And he manages to plant his feet and win the fight. What a play from him when Jim needed the most. Last round in Yeah, just a few little micro decisions in this round that again could sway it one way or another, and this time it's Autumn. Plays this beautifully off the reckoning, but should have pressured Xross as soon as he heard that drone go out. Instead tried to wait. Maybe thought there'd be another player there. Yeah, I guess there's not quite knowing where Ivy was at, but even then, I think you still take your chances. Yes. Given that you have that judge, but plays it a little bit too safe, perhaps. He's gonna go checking forward, trying to see if he can take down the hero of the previous round. มันก็ดูใช้เสกคุ้มครับ Be coming through onto the A site. PE แบบนี้ Marks there, slows him down. Autumn, quick little jump out. Tambi, who's gonna go strafing through that Hunter's Fury, and eventually will โด get นแง้ม snapped เลยครับ back. ไอวี่ Ivy ends up getting caught. ไอหมอ Player down, plan still gonna be coming through. Next Ross. Spike planted. Back over to try to join in with the rest of the team. But Downby now dead. สู้ไม่ได้หร Francis อ as วัน well. นี้ Caught at เอ the อ doors. แปลก Next Ross and RB. A 2v5. เจอหน้า Trying แพ้ to หมด make เลย this ดูดิ 4 to 8 half, but now ไอฮาวี่อย่างผม all ดูดิตอนเนี้ย hands ง of ง X ว่ะ Ross who cannot ดู bear ดิ the weight for very ไม่ตาย long. ทั้งคนเลย Close ง come ง in ว่ะ 9 to 3. Global Esports. Not คือไม่มี relenting โยรุนทำให้ whatsoever in this ยิง opening ไม่ออก half. เลยเหรอหรือ Yeah, อะไร I mean, so much of this มัน is มัน down to มั่ว them ไม่ได้ไง making these จังหวะมันแบบมีรู้มัน being จังหวะ able มัน to มั่ว pin Nongshim in, slow them เข้า down, ไซด์มาวาร์ป and มี then ออน get กระ in โด a ด position โอ้ where โห they just มั่ว contain ไปหม them, ด win a bunch of วัดกัน key ที่ fights ควา out ม in เร็ the ว open too. Don't get me wrong, they are fragging and they are winning some big contact fights, but it's all because of their map control. They've narrowed their focus down. น่าจะเครื่อง A พัง lot of แล้ว these นี่ rounds. น่าจะไม่ติดละ Couple ส่งเลย brilliant plays here and เครื่อง there. พัง Generally, the game plan เครื่อง has เครื่องติด been ช้าอันนี้เครื่องน่าจะมีปัญหา เครื่องฟังเลย อย่างนี้2-0 ป่ะ ถ้าได้แบบนี้2-0 แบบโกโบไม่น่าพลาด ถ้ารันแบบนี้วันนี้ เพลงของพี่เอฟใช่ไหมว่ะกูเปิดอะไรอยู่วะเนี่ยอ๋อหน้าล็อบบี้วาโลแรนต์ สถิติมีไว้ทำลาย They've been watching EMEA. ปิดเสียง and เพลง the- ครับ just absolutely just bonkers Okay, graphics still fly. They're full stacked. This is actually pretty scary. Yeah, Okay. this death ball is all hell from global. หลายทีมครับแค่หนองชิมนะ Just can you หลายโซนที่เป็นอย่างนี้ against RB? Poise made, and they're gonna go pushing past Ui. it very quickly. RB โอ้ยหัวแข็งแล้วด้วย ถ้าตัวแรก Check โดน out บาย the ด้วย Ivy นะ finds Crystal. นี่ไงมาละ Francis out from doors. Except 2 as well. Zombie on the peak, gonna be taking a shot to the chest. Still wants to try to go for this one, but Francis is gonna be the one scaling forward, looking for that 4th kill. เอาละ And eventually will Ow. fall as Xross gets the cleanup, and that is a much needed must-win pistol for Nongshim. เกมออน yeah. Just kind of a odd pistol round. You just can never scale forward. Again, you're just delayed here, trying to scramble and figure out ฟานซิมัน how จับ you ให้ can ทุก get เม็ด through. เลยนะ You're ว่า shut down at the front of B as well, so เน้นทุกเม็ดอะ all you're left with are these 4 players trying to bully their way in. And Nongshim just surrounds and starts cutting them down piece by piece. Right here. So even though you got through RB that first layer, follow-up a little lacking.
One sheriff for Patman, and no other bios. 2 sheriffs in the mix for Nongshim though, so not a ton of firepower. However, decently stacked sight. He does have that bulldog here. Not too far away with one of his own. A little bit of early damage. Sheriff shots. Yep, that's going to find tag down to 27, but แล้วแม่นด้วยนะ Sports do get themselves forward, get into the plant. Spike planted. อันนี้เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้เล่นปะ อันนี้เปิดโอกาสถ้าผัดเม่นเสพอภิธิหารตัวแรกได้นะ Going to be taken down. Molly up and over the top. Going to be lobbed in as well as Zombie swing in the corner. It's caught by surprise, but just jump back. Francis giving his life a 1-for-1 exchange. ไม่ได้ละนี่ยาก And now suddenly last one standing. Dancing around here at center pyramid is going to get blinded up. Sprayed ชีวิต down. มืดมน Nongshim will have 3 players surviving. The key weaponry to be carried over. Yeah, that's really steady stuff for Nongshim. Looked like it may get a little weird there, but Ivy whipping a bit on the Guardian shots, but it's a-okay in the long run. And kind of going to be interesting, like in this comp versus comp battle. Normally Nongshim, when they're running this on this map, needs to be explosive on that attacker side. They were not, but how good is this comp on this attacker side for global esports is the question. Like you're running a chamber and a sage, getting through to a site gonna be difficult. You don't have any flashes, you don't have a lot of smokes. Kind of have to rely on Zombie doing good work with the neon. I mean, it feels like it's going to be, fantastic in a post plan, but can you get to that position? Right. As, looking for that catch and RP. เหตุผลที่ปาล์มซิตต้องจับนีออนวินนี้จะโชว์ให้ดูว่าทำไมผมถึงจับนีออนทุกคนจะได้หายสงสัย In the mid. Wall going to get raised, cutting off that sight line. And นี่ it ไง can't be broken โดน fast วอล enough ปิด by เรีย the บร้อยเลย opponent. เจอวอล At the same time, คนจะเกิดโดนคุมเนิร์ดอีกแล้ว with a moment relatively alone, now going to be joined in as X-Ross arrives. Patman, however, finds RB, takes him เล่น down. ให้แดนบีมันดูใช่ Actually opens up an avenue to pivot. You want to try to get forward to B. It's going to be made here by Francis. ได้ยินปะเนี่ยได้ยินดิ Up the brakes. ใช่ไหม ไอ้แพทแต่ได้ยิน Reminiscent of a. โอ้ย Got it. Oh, Francis, quick adjustment. นึกว่าโดนแล้ว See that back. เดี๋ยว Double face forward. X-Ross kind of splitting the difference. Only finds a smattering of damage, but Dambi, the closer peek, is able to find Yudaton. ไปหาเหรียญได้แล้วเหลือฟรานซิสคนเดียวครับ Now just Francis. Looks like วาง A finding a pivot or just wants to try to ซา save วี the มาล่า outcome. Either way, he is dipped out. And on this peak, Javi will have him dead. So Global Esports not allowing for the bonus conversion. PRG ภาษาอังกฤษนะไม่มีไต้หวันไม่มีจีนเต็มไปหมด Yeah, that's really key. Obviously, Nongshim here taking a page out of Paper X's playbook where they try to get that op into something's hand round 3. They just don't quite have the same legs. Even though Francis hits a pretty nice one in the long run. Clean Vandal shooting from Autumn and Javi. We'll get them there. Oh, looked a little labored at times. Looked like Nongshim actually had a pretty decent read on how that was all going to play out, but just couldn't win some of their battles again. That's key in this meta, especially with the comp GE is running. Again, the only smokes you have are the Viper, so Patman holding on to this toxic screen. Being very patient with it. Glass cannon for Francis. Does have that overdrive, but opted to go for the rifle all the same. Seems like he says, well, try to keep the weaponry as tight-knit between the players as possible, and then if we go into an eco round in the next, that's when I'll bring out the ultimate. Check forward, X-Ross spotting out a few. Drone seeing even more. Same wall set up, though, from Javi. As flashing in the mid. Okay, they just placed Patman, but X-Ross both have been picked apart. Autumn, he's opened things up on that B side of the map. This does put him a world away. So for now, it's a 3v3 until he can try to join in. 3-4 ครับ Ticking time bomb that Nongshim have to be conscious of as he gets closer and closer to pulling off that flank. Overdrive invested, kill on 1 found. 2 players tucked in behind the wall. Francis considering going for the chase. Nice little reposition though from Yudaton as the fuse going to be held up to half. Both players splitting apart away from one another, and this time Yudaton gets a better of Francis as Crystal finds the kill. The cleanup is there. Global Esports now up to 11. The economy for Nongshim broken, and the overdrive no longer available. Wowzers. Oh, what a win there for Autumn. Ivy's usually so difficult in those moments. Disgusting for Francis.
pretty solid round here, but just couldn't break the space open fast enough. Had the Hunter's Fury, had the lurking Autumn. Okay. 2 away. Sending us over to bind. Marshall for X-Ross, a bunch of Guardians. They're มันลั่น investing in ด้วย this ครับเสกวัน notion. เนี้ยคุ้มจริง It's a big walk down, but this is again them leaving X-Ross by himself. He just has a Marshall. ยิงสะท้อนนิดหน่อยโอเคโทษ Tag there onto Hobby. วอลปิดแม่งเลยฮะ Just gonna try to walk themselves in again. Try to stay protected, but Okay. Yukon rides that ไม่ wall. มี Up แต่ someone on top finds Francis. Hobby gets the save and Dabby is ทำไมมัน dead. สะท้อนหนักจังวะตอนแรกมัน Their ก็ไม่สะท้อน aggression is being punished. ร้องไห้เลยอะโดนเนี่ย เบาเสียง เศร้าจัดอะ โอเค The back and forth. อ๋อโพซิชันไม่ดี Meanwhile, X-Ross has now made his way over to the B side. It's like, can my Marshall be of service here? No. No, it can't. เศร้าป่ะอันนี้ They are rotating into the open A site as slip of the wheel. Good shot from Ivy, but there's the interception. จีมึงเล่นดีจังวะจีมันเดือดจังอะ And Ivy just โอ้เป้าจับทุกคนเลยวันนี้ everybody buying what they could. IGL ยิงยับมา Trying เล to ย have เนี่ย some firepower. Probably got to try to save. I mean, you're going to have a loss bonus, but 0 creds behind that Guardian. Oh boy. Oh นี่ไง God. คม That's Decent huge. readjustment, but 3 more to get through. And the time is just not going to be available. So a grab of the Vandal, going to try to hold on to this one. Hobby, however, wants to take it out of his hands, and he shall. Unkillable in เดือด this สำหรับ round วันนี้ is ซาวี Hobby. As global esports are absolutely giving it the notion. This is brutal. Beautiful. Just what a great play there, knowing that the relay bolt bounces off the wall. That's all according to plan. Oh, you think we're trapped in here? No, we're not at all. Ooh, Ivy. Ridiculous shooting. Hobby's having a phenomenal map. Timeout. โอ้ยทำเอา Last time out, you were wondering. อย่าฝืนนะครับ ไปเล่นแมปหน้าดีกว่าครับ อันนี้พอสไว้ให้คิด ผมยังไม่เห็นมันเล่นได้เดือดกว่าเดิมเลย ตั้งแต่มันเปลี่ยนนีออนมาเป็นฟานซิสเฮ้ยไอ้เล่นของแล้ว Even the youth of today watch the Jim Carrey live action one. Did he say it in that one? I actually don't remember. I think it might have. Might have done. I forget if there was I'm actual sure. narration. I just remember the original cartoon. Timeless classic. Right now, though. How is Patman alive? That ball, he's just killing everybody. Oh Okay, my let's God. take a fork in it. Let's go to mine, ชัดเลย baby. F Woo! ดูแลวโค้ชบอกว่าอะไร โค้ชบอกว่า ให้มันจบ เก็บ ๆไป แรง ทุกคน เก็บแรงไปเล่นแบบหน้าดีกว่า I mean, it's, บีปานที่เดินออกไป What else ได้ can ครับ you โค้ช say? We'll จัดไป see. ครับเฮียเรียบร้อย there's possibility here, but I mean, you have so many ults right now. If you can even get to the post plan, it's gonna be pit GG. It really feels หรือว่า like ให้แดมบีฝึกโอเปอเรเตอร์ดีกว่า all the ไหม way through spawn. Well, เต็มบีดเล่นได้นะออฟอะ can't get the เอ flank. อทำไมอ่ะ Overdrive pop, drops down, doesn't register Dobby's location. Tries to find one, but nothing more. Patman, he's already มันไม่ไหว pushed out พี่ตอนเนี้ into ย the site. มัน Spiking and planted, and just for the added disrespect, Crystal will finish it with an Odin on top. Well, ยิงโคตรเดือด รอเลย อันนี้คือมันแย่งสายบนกันใช่ไหม จบแบบหน้าแน่นอน ใช่ อันนี้มันแย่งบวยกัน แย่งบวยแปลกๆอะดูฟังดูไม่ค่อยอยากหน้าแย่งเท่าไหร่เลย ต้องใส่น้องชิมอยากบวย วันนี้ยิงป่ะพี่เอ๋ย จริงเนี่ย แต่ผมแรงไอ้นี่นะ โก4นะ ได้
โคตรสี่แม่งมีแค่3 Match found. ทำไม GE มันเก่งแปลกๆมันเก่งครับ คือ individual skill ของแต่ละเพลเยอร์มันเก่งครับ ดีมันเดือดกว่าดิวนะมันมีวินแบบวินเออร์เลอร์ด้วยครับไปหมดเลยโมเมนตัมอธิบายสถานะปูReloading. Fight. Enemy down. Wow. Smoke's down. Headshot. Reloading. Right here. Reloading. Opponent killed. Headshot. Here. Ultimate orbs. ผมไม่ยิงแล้วหัวเหอะ Shot done. Silence. Grounded. Revealing area. There they are. Reloading. New stage in 10. Oh no. Stage 2. นี่น้องปืนนี้ ลูกนี้เขายิงเอาตายกันครับ Sleep, brother. Reloading. Yikes. Reloading. Ultimate orb spawning. Night night. Adios. Enemy down. Jet grounded. One down. มันวะ Shot down. Jet grounded.
อย Still inside. Healing. Phoenix killed. อ๋อยโลตัว Stay down. Right here. Found them. My ult is ready. Still in sight. Molly. You want to play? Let's play. Blocking sight. Your fault. Oi! Pick! Oh. Rest. Enemy kill. Right here. Charge your ults. Get out of my way. ไอ้ Still got it. Kills remain. Joke's over! You're dead! Right here. Caution here. Opponent killed. Beacon here. Launching smoke. Five kills left. Reloading. Molly. Sit still. Open up the sky. Deep fried. Neutralized. Deploying drone.มาแล้วจ้ะ Corruption from Global Esports on this defense, and that's where Nongshim, you need to find the right answers. You don't have to reinvent the wheel, you don't have to work the map perfectly, but you need to find the snappy responses and be on top of things, because Breeze, you are far too slow to respond. Yeah, absolutely. I think that Nongshim here, they need to wake up. They need to find that kind of identity that's won them those global trophies. And for global esports, well, they just have to keep doing what they're doing. Their confidence is spiking right now, and that's a very dangerous thing on their side. We'll send it into map number 2, over into Bind with Achilles and Paperthin. Just a couple minutes in the break to try to reassess and figure out what's going to be going on to get ready to go into Bind. Nongshim, have they woken up? Will they be showing the form that we know they can be in? Because, like, RB, you're not Stone Cold Steve Austin. I don't know why you're 316 out here. That was
abysmal and has to be avoided if they want to take this to a third and final map. That was not a reference I was expecting today. Was it That's that embarrassing. Yeah. Well, let's see. This, again, tons of stall and delay, like the desk was talking about, built in to this comp, but is Nongshim going to be able to find a way past it this time on their attacker's side? A team that obviously loved this half did not so much on Breeze. It was not great, but this could be a good pistol round setup. From what I'm seeing, they've got the crossfire. Seems like GE is going to try to push off a knife. Francis noted, relay bolt avoided. Paint shells trying to peel back any forward pressure. เลือกของได้ดีจัด However, just going to be sticking around on top of the box. Still has the backup of Javi as well as Autumn. Uniton outside of ดูจีน Lamps. มาเมื่อกี้ Like the plan there. Knife sees two. Yeah, That's an yeah, immediate black. peel back. Gives you a decent read on that setup. Just a matter of ผมว่าก็เหมือนเดิมอะมาลอนดอน XLG fake a smoke. Smoke down. The walk getting ready มี to come VDG through. ด้วย Push เนาะ forward. เฮ้ยกระโดด Side gonna be in. Francis รอบ able นี้ to find one, but น่า Patman จะ picking ไม่ up พ where ลา he ด left off. Comes away with two. เอาแม่งรอดหมดเลย Criminal sliding back through that ง smoke. งเลย Doesn't even take a lick of มีออ damage. ตัมรับจบอยู่คนเดียว Scrambling now is Ivy. Trying to go on a walkabout up long, but there's a barrier mesh on the other side, and Crystal's about to peek, and not quite able to find the timing there. Lob it on the net, gets the grab, he tucks into the corner. At the same time, though, they are routed and pinched as อุ้ย Uniton มา goes งี้ through the เขาโยก teleporter. ดิหรือเปล่า มีไอ้นี่ดิ Considering the ไอ้ check, เพนเวน Falcon รับหลัง just go ahead, Không phải rotate khao around, vạc barrier nè. mesh gone. 30 seconds Follow up left. 0 point. Ivy spotting out Ivy. โอ้โห Goes เรียบ scale ร้อยเล forward. ย He's มี looking to try to note him here at elbow. ไอวีรีบไปหน่อย Meanwhile, double teleporter going to be taken. Patman, first one to try to rotate through to Okay, catch them. Makes his way through cave, and at the same time, Ivy just going to be good for the 1 for คุ้ม 1. คุ้มฟาร์มคุ้มเลย เก็บทุกเม็ดจริง 10 seconds left. Backside plant. Back at dice, the approach there. ๆเฮ้ย จะช่วยโอกาส Already วะ have an RP trying to Ni push à? forward, but Đủ Uniton thanh. takes his head off. And now it's just X-Ross fully flashed up. เดี๋ยว So able เดี๋ยว to find a bit of เดี๋ยว damage here, smattering of it. RB บอกว่ากำลังป่วยเลยนะ  1v3 to isolate from here. อุ้ยอะไรวะเนี่ย Not going to happen. ไอ้เองรอนมันเป็น Catch him. มันสักลิงลมมาเหรอไม่มีใครยิงมันโดนเลยเนี่ย For the Gecko plus the defuse, he is halfway to the thrash. Love this. Love this calling. And again, great game planning from Global Esports. They don't overcommit early. They throw a smoke down. I mean, it's still a little lucky to get away with only 2 for 1 there. But after that, they start creating those pinches, creating pressure, using the knife to get further info, and just mirroring Nongshim across the entire map. Stellar. It's the only way I can think of to describe the way that GE's ต mid อน rounding. ที่แบบนี้โคตรเฟกอะโคตรคุกอะเดี๋ยวมาดู Plenty ว่า of โอคุกหรือเป firepower ล่า in the hands of Global Esports. Everybody getting a buy. 3 Bulldogs, Outlaw, Stinger. PDG ซ้อมยัน Ban and a Sheriff into the mix, but France is going to be tagged up on approach. Trying to get damage through on that Bucky low, and yep, now burned. There's 2 people dead in the mosh! Spike down B. I don't want to see Javi swing here. Please don't swing. Okay. Well, that works. Okay. You can play off the 2-0 ว่า That's งี้ fine. 2-0 ครับ It's one of those days today. That it is. 2-0 ครับ by VPR พรุ่งนี้ต้องเชียร์ไงไม่ให้เปเปอร์เล็กเจอปูเซนก็ให้เปเปอร์เล็กชนะดีไอครับผม Quinn's not working at the moment, but just brutal. Meanwhile, I mean, Javi, he's just like, yeah, I'll just disrespect the Molly all day. หลวงปู่เข้มเนี่ย Runs through, โอเคมันออกไปยาว8 เมตร and that is pretty clean. 2-0 start. He's really feeling it today again as Patman, as always, seems like for Global these days. เงยหน้าด้วย Still เผื่อจะหล able บ to get ได้ the orb scot free. So นีออนกับลูกซองนี่ไม่ค่อยปลื้ม Bulldogs, เท่าไห the ร่ Outlaw, gonna 1-tap RB if that happens to come to fruition, but probably won't. Francis with just a judge. วินฟูบายแต่ฟรานซิสเลือกที่จะซื้อจัด B. Is that deadlock setup here? มันซิดกระซิบข้างหูกันพี่ว่า They're not เดี๋ยว gonna กูเล่น see a ให้ดู darn thing. We're all aware.
Smoke wants to fill the wall ยาวรอไป there, and โอ้โหโดนมีดอีก right on top of so many of them. Brutal. Ui. Okay. Shot Yeah, connected, got but like Ivy half the- surviving. Kind of health off that outlaw. Does manage to find a clean kill otherwise. As Crystal, I think, just getting into He's audio hearing range. Yep, now he's heard him. ไปหมดเลยครับ หนักกว่ากันนะเจอเคลียร์เอกน่าจะหนักกว่าตอนนี้ His timing, he is so hot on their heels here. As here comes the face forward, the slide to try to break the aim, but it's going to be Dombey swooping in. อร่อย Crystal แน่นอนตัวนี้ continuing to push forward, continuing to go unread. Now decides to pull เรี the ยบร้อย trigger. เลย That's Etros and Ivy dead. Meanwhile, RB has continued to wrap over towards that shower side, so he can't even try to get the quick pinch Oi. back through. Gets the spot out, the drop down. Fight forward out of the smokes. RB and Dombey one apiece. Crystal เขา now. ไม่พีคตอนที่ดึงไอ้นี่ Lone Ranger here for Global Esports. Spike planted. Mike gets planted, but he's got weapon upgrades available. This would be back breaking if he can find this clutch. They fanned out. Dombey ขึ้น go เฮ all เว่น the ไป way แล้ว around into heaven. He hasn't moved a muscle. He was waiting for some kind of action, but he's stuck behind that box. They're just waiting for the tap. Going for it now. Find the timing to actually get the kill, but they're splitting Crystal's attention. Little lob in on that paint shell, and Dombey, a solid round for him. 3 kills found. Nongshim denied the bonus conversion, but they lose out on 3 players. มันน่าจะพีคตอนคิดตั้นวุ่นวายอยู่ข้างหลังเลยนะ So interesting from Crystal, the way that he's using his util to stall out Nongshim and then set up for the lurk. เหตุการณ์มันส Almost งบแล้วอะ gets him the bonus. He's so quick to rotate too, so that's something that Nongshim probably noting. Something you might not be able to dip into for a couple rounds, but they get there. But here's where we need to see the difference. This is where Nongshim need to try to find that follow-up. Snowball started for Global Esports on Breeze from this point. Global's playing anti-orb here. Don't want to give that showstopper up easily. You don't want to give that up, but you also have the Annihilation as well as the Thrash. He's not going to be forced away here for the moment. As, oh, there goes the first ult. Looking for the grab. Hedge not going to be coming in. It's Dombey. Oh boy. Bounces himself backward and getting caught. รั่วเลย Meanwhile, Judge still going to be good for 1. Patman going to be taken down. Crystal now stranded here inside of the teleporter. As Autumn tries to just corral Francis into a corner as well. But he just repeats it. The Judge is tearing them apart. ไม่น่า 3 kills for him. 5 HP remaining. For a second, I thought he was going to step into the Molly. Because it's just been that kind of game. Yeah. เฮ้ยเหลือตั้ง4 คนโอ้โห That is the most Nongshim round I've ever seen since Santiago. Yeah, I mean, this is, I mean, shades of the chaos from when they first ascended. Behind, you know, them versus Boom. They will manage to tie it ไม่ up น่าพลาด 2-2. ยิงได้เปรียบหมดแล้วนะ Whittle away at this economy. Starts wavering for Global Esports. I'm surprised that Annihilation missed, but it's maybe just clipped the corner. Yeah, he managed to get back around the corner in time, and it didn't rebound and connect on anyone. Yeah. Ridiculous. Absolutely ridiculous. Nice! Okay. Now it's going to be GE. We're on an eco. Feels like for the first time outside of losing a pistol. That pretty much is. Set up on the orb. A massive stack from Global Esports on B. It's just Hobby back at A. Flash forward. You hear the reposition of the enemy Neon. Barrier mesh considered. They try to 3-2-1 this. Through the net. The blind. ต้องบอกว่าไม่แน่นะอันนี้ Nongshim aren't really going to be มีคอมโบอยู่นะ into this. ขอแค่มีเรื่อง All คอน 5 โทร players คอน now แท of ค Global Esports have แปด gotten แฟกเมน themselves พร้อม settled on ทำงาน B. อ้าว They're going to be You thinking need their by lucky A, stars. They peeled back off of that. Francis trying to just give them an audio tap towards Hookah. Keep them interested, and for the moment, it is working. I've got your trail. Seekers are going to confirm. Yep. Well, Seekers have gone the other way. Okay, let's push forward. So, spike to be planted. Teleporter can be taken. ค่ายกลเดินเมือง Clear out เศร้า on the เลย Dizzy.
TP coming through. Relay bolt. Not even gonna จะ matter. คายหรือเปล่าครับ Just ปาซูก้า swoops ลูก in. นี้ That Guardian Gun here. finds the kill before Ivy does even get stunned up. Trying to protect the weapon from being collected here. Taken down. RB will be able to do so. So Javi dead. 3 players on the approach from Showers. Zertan works his way back to ice. เฮ้ย Spot out here from ยังอีกเหรอ Damage. Dambi Damage found, but kills not yet confirmed. Autumn ยัง continues ไม่ to กดอีกเหรอ forward. Splash goes in. Meanwhile, Francis watching over towards Lamps. Dambi pushes forward. Barrel stuffs on the Pac-Man. Francis gets another. And Autumn with the Sheriff going to be good for a kill, but Dambi will pursue deeper. Cleans it up. 3 players alive. 3 rounds for Nongshim. Okay. Some weird stuff, but you don't have to. Timeout. Yeah, you don't have to invest the showstopper there. I was a little bit surprised on the round before this one that you didn't use the thrash, but when you made that crunch through teleporter, it's been nice, I think, in that situation. So you're gonna have to chew through a couple uses of it, and it's one of the. ขอ1 ประโยค เขาเขียนว่าเมื่อกี้ป้ายเห็นว่าเด็กคนนี้อนาคตโตมาแข่งกับไวเปอร์เดมอน โอ้โหดังไกลถึงเกาหลี User joined your channel. Another judge for Francis. There is that showstopper to worry about. Autumn and Patman with their alts. Javi close, Yudoton close. Let's listen in. I think. Hey, shower. I live. Just กาวเวอร์ลัด Okay, well, action begins. And not a lot going to be noted there. โคตรสงสารนะขอ Silence as ทำ the อ่ะ exec gets ready to come through. Seemingly, Global Esports โดนระ caught เบิด off ทาง guard by the aggression. ตรงนี้ลูก Really ซอง the มา one ปิ thing ด that you should ทาง expect ออก when it comes down to this Nongshim ไปทาง squad. ไหนก็ตาย So there you have it, 3 kills and 2 players to try to save. เซตอัพดีไปวินนี้ ห้องน้ำแป๊บนึงนะ Well, that didn't go so good. Yeah. And, I mean, initially when we threw to it, I'm like, is this thing on? Hello? Have we unmuted the players? By the time they said anything, the round was basically over. Yeah. I mean, you've just got a deadlock in a position where there's just no escape from that showstopper and no hope against the judge and Lamps. Yeah. That was a bit of a head scratcher. Maybe just didn't anticipate that just be a fast Showers hit like that. Maybe it was the last thing that was on anyone's mind at that timeout. Francis, okay, not quite going to go far enough on the swing. But that timeout, not เฮ้ย quite hitting the mark here for Global Esports. Fast and concise strike from Nongshim, completely catching them unawares. Ooh, great from Dambi. That is sick movement. All right. This round Quick feet. needs to go a little bit differently for Global Esports. Otherwise, you're going to have 5 in a row. Barrier up early. Sooner rather than later. Ooh, well, that would be. Is there a grab net here? เป็นเรื่อง Yes, there is. Goodbye. Into the microwave. Great catch from Global Esports. RB and Ivy, both of your smokes picked apart. ใครมาสแปมมาแล้วตรงนี้ Nongshim forgetting about the wombo combo potential. อุ้ย Okay, well, Crystal, forgetting about Showers. Strips out into the open. Well, I'm just trying to hold things down to Lamps, but Dambi now punished for the over-aggression. Does end up getting caught, but Extros pushing forward is able to find that trade and now gets it back into a 2v2. Gotta be careful with the angle here as Autumn. Wait for Yudo to arrive. Yeah, but given where Francis is getting himself slotted, he is pretty well safe.
Now spotted immediately after seeing him. Francis reading this position from Yudo, then says, okay, I think I know where you're at, so I can just go over to back site. Wings in alongside X-Ross. They hear the neon, now they have it confirmed. Slide in, double face. As okay, Yudotan able to find it as Autumn survives with just 5 HP. ไปเป็นเรื่องเลย A critical round to be found here for Global Esports, because had you dropped this one after finding the 2 kills off the rip, it would have been quite a punch to the gut. Yeah, no doubt. To invest that much into that round, they just get it there. Yeah, grab net, and off to the next round. A couple players go. Nice little piece for Francis, but this is Yudo coming alive. Very good, very good. There's 3 players in spawn. This looks like a pistol round. Still 3 ultimates. They are just waiting to try to see, okay, what do they do? Where are they going? And we'll just try to rotate in, form a stack off the back of that. 0 point gets quite a bit. Then Thrash at the ready, but does decide the table it for now. Opening spam, looking for that kill, but it's going to be Javi on the peak. Able to find one, will be put down, but technically going to be resable. A little bit of a rough position, but so is Autumn. Trying to win that fight over on short. They're just dropping like flies one by one. ตัวจัดเดินมาหน้าเข้าสโมก Crystal down to try to clutch it out. I was going to say they are all, very low on HP, but X-Ross is there with the heals. And congratulations to RB. Obviously, it slowed up on hitting this milestone after his stint in China, but โอ้ยอันนั้นต้องคัดต้อมนะกดหนีนะ continue to just open up these rounds, punch him in the mouth. Yeah, it's got to be a little bit frustrating now as GE when you've got a good read, but now you can't execute like you could on Breeze. Because they're basically, in terms of on which side of the map they need to be on, they're on the right side. They just can't hit their shots. They're kind of taking some weird fights and losing them. Nongshim starting to get themselves collected, and they're very sharp right now. Yeah, clearly have woken up a bit. Meanwhile, Global Esports went from looking alive and well the previous round to kind of asleep at the wheel in this one. Where did the Thrash even end up going? Oh, it just... Oh, Ivy just cleared it. And Autumn's trying to play off the back of it, but Ivy just has it completely outdone. Yeah. Trying to isolate, but they just cannot. Yep. I have a feeling. Also, get to give another round of applause here for RB. Official production timeout to cheer for RB. Now, it is the second timeout call for Global Esports. I mean, you can see how important the coaching staff for GE thinks this defender side is, and I don't blame them. You're running that deadlock. I feel like you got to get a ton of value. And if you can't defend the A site with multiple ults, 4 players, and you've got the read, it's starting to look like we're going to Haven. Yeah. Could be the case, but still a ways yet to go in this one. Does feel like Nongshim are finding that footing again, starting to back to themselves. Granted, still some firepower here. Yotan, of course, has that overdrive. Expect to see that popped alongside the Bucky. Listening. One away from an annihilation for Crystal. Looking to maybe claim the Showers Orb. Javi looking for the cross map knife. Tap at the orb. ตกไหนวะตก A ลิงก์เหรอ at all. Nongshim off that timeout is just very, very patient. Spotted and cleared. Now they know, okay, there's some weaponry here. It's not a full save. So expect that there's going to be a couple more in the mix as well, as Autumn wanting to re-clear this, but if he continues to push, this could be at his demise. Ooh, flash out, gets the spot, but Dambi still gets the fight win. He's going to back away. He just cuts back to the market, gets over to X-Ross, and บีบแม่งหลบได้ get all that damage patched up. Being said, still narrowly spot
Yudaton. Yudaton. My guy. Do you know? อุ้ยไอวี That weapon doesn't do that. What do you mean? กระโดดเฉย Well, why? Crystal, mouse wheel. ต้องได้หน่อยคิดต่อมาดิ Mouse wheel panic jump. The wheels may be coming off. 30 seconds. One enemy remaining. Oh boy. This is another round to forget for GE here on Bind. It was a bit intriguing to me. This is where we went in the map veto. I mean, granted, yes, Nongshim hasn't played this map since Santiago. Maybe he thought it was the original Bucky. With a right click Oh, to yeah. snipe people. Yeah, the one that just like could kill people from like 20 meters away. Yeah, we haven't had that rolled back. No, and that's for the best. ไม่น่ารอดครับ 30 HP. He's out in front of tube. As the swing gets ready to come through. There you go. He's going to see Francis from Garden. We'll be able to find him. And that is 6-3. Nongshim looking good. And Global Esports out of lifelines. It's very much falls to the players on their shoulders for these next 3 to try to see if they can rescue the remainder of this half. Yeah, I mean, look, I don't know what to tell you. If your players can't convert off of a flash that lands right on top of the raise, you have the complete drop on them, you know he's there. It's it's not going good. He's not in it this map yet. Let's see if somehow Global Esports can start bouncing back. Well, now they're starting to stack onto the A side. They say, okay, Nongshim, they continue to kind of hit this site. Let's put 3 here. เก่งโพ What if we went to B? ยังไม่จบ Well, it's been tough for them because of the deadlock util. This time they're looking, because the way that GE's been playing these B holds is so different from the way that any other team really handles it. You can see he's just on a timing with the wall. And it's given Nongshim fits from the macro perspective, but right here. They don't really care too much. I think it's just going to be a 3-2-1 go. Clears that. Dombey goes up and over. เอฟไปไหนหรอ 2 away from a showstopper. And Crystal, as well as Patman for now, going to be contained. Oh, okay. Nearly found timing. Meanwhile, Ivy. There's a Bucky in this guy's hand. Okay, he got to the appropriate range. Was able to find Ivy. Weapon upgrade going to be grabbed. Let's have that Phantom as RP. Able to get away from the Mosh this time around. Global Esports have a player advantage established for the moment. As Annihilation considered getting it to catch. Sends it forward, but no. Bounces into the corner. Francis at the same time, able to catch Autumn. Jump around, and that's going to be X-Ross holding his own as Crystal will fall. Sliding from Yudaton, looking for multiple targets, and he does. Gets himself a third, but he's down to 33 HP. Sliding across, a glimpse onto RB. Tucked along the tube, and a peek into Francis, who gets the 3K of his own. Nongshim will secure a lead at the half. Go, go, go. My advice, don't get shot. Yeah, it's just everything that can go wrong is, and as drilled as Global Esports looked on Breeze, they just do not seem to have that same level of proficiency here on Bind in terms of like using their util properly, getting value out of it, having some sick tech plays that are getting them rounds, getting them big kills. น่าจะเกม Here, it's just they aren't able to convert. All it took was a simple little flash, and the Annihilation was completely nullified. Seekers off the rip as clutch play going to be coming through. Global Esports trying to capitalize here, and Ivy does get caught, but X-Ross able to find Autumn at the same time. ถ้ามันไม่วิ่งติดจะเป็นเรื่อง Backpedaling away from X-Ross as he is isolated for the moment. Still wanting to try to go for the fight. Peeks in, Crystal at the same time able to find Dombey back over here at Garden, but RB just swings forward, shorty in hand, finds the kill, and X-Ross trying to get the drag across, gets himself a third. คัดได้นะมีน้อง Zone with that Sheriff, but now is in a 1v2. ยากละมีเอาไปโทษสไตล์ด้วย Full kit to try to work with, and at this point, honestly, you would love to just maybe even get an ulti out. Double stack on this angle. Will drop out to his death. Francis finds it. Nongshim up to 8. คิดว่าเกมนี้ให้หน่องชิมหรือ GE ครับน่าจะหน่องชิมนะครับมันชีไกลเกินนะ มันไม่ได้แมปบุกขนาดนั้นนะมันบุกเยอะเกินนะ
feels the pressure from that neon ult and immediately จ just บแล้ว starts ว่ากันแบบหน้า sending util, throwing bullets. When you throw bullets at the problem, sometimes find solutions. There's nothing really Patman could do there. Dizzy got quick cleared, so just had to try to make a go of it through that smoke. จบโรงเรียนอยู่ที่ชัยนาทบรรจบ What the fuck จบโรงเรียนที่ชัยนาทคืออะไร Close to Patman's thrash. อย่างไรอ่ะ It's really the only one you're probably looking at this round. All you see is Ivy, but that is bait. สงสัยไปจบโรงเรียนอยู่ชัยนาทแล้ว But the boombot here ไม่เป็นอาคัง start อัน to นี้ bring the rotations over, and it is for global. Shells out, pass line set up. Fragment gonna be disrespected, but ฟัน France ซิด on มัน the entry. ขนาดนั้นเลย Down. Showstopper now gonna be sent as well from Dambi. Throws it onto the corner, and he pints two for ยิ his งไม่ตรง troubles. กลางเลยดันบี Oh, Nongshima just walking on จี water. ว่ะ93ว่ะ GG เลยอ่ะ Global Esports can do nothing to เตะ dissuade. บุกขนาดนั้นนะแมปอ่ะ Punch Buộc after lên. punch thrown their way, and they are just catching them all right on the jaw. Dambi, even time to remove the net. คือ GG ไวจัด 9-3 in the half. Nongshim rallying back. There. Switching sides. I don't know, man. This is just. They got shades of the first series. Yep. Look at this. Just eats the util, doesn't care. Global Esports doesn't expect it, but you're right, it is kind of just the story of today. Halftime. Here, May 2nd, 2026. คือกิงเกโคนี่มาเกโคฟินิกสกายเลยหน้าเลยโหดเฮ้ยอนาคตของชาติดู2 นิ้วด้วยวอร์มร้อนเลยพอมีแต่พวกอ่อนท่านยอมอ่อนดีกว่าวะบอกว่าให้วอร์มรอมีแต่พวกอ่อนเท่านั้นที่วอร์มยอมอ่อนดีกว่า That fourth seed, that lower bracket start is what is at ไม่จริง stake ๆ KO ก็มาเอามาคอมโบเกโคนะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นคอมโบต้องรอดูตอนบุกครับตอนกันมันไม่ได้ใช้ He's gonna make a pretty good move. He's gonna throw a deep knife early. Probably gonna hit lamps. เอ้าเฮียลืมเปิดไมค์โทรลีโบ Backside, or can I actually get it far enough to reach into heaven? No, okay, just front of showers. ทาวเวอร์3 Meantime, though, Trailblazer leading the way is Man will be able to ไฟ get วิว plans ไฟ in play. โคตรแพน Nongshim quickly gathering all 5 players over to the site. It's going to be Ivy striking out from heaven, able to find Patman first and foremost. Paint shells now lobbed in towards that Lamb's exit, but Crystal holding his own for one. Dambi going to be taken down, but he gets stunned up, and X-Ross is able to collect the kill. Pop flash is going to be sent. It's chaos here as the smokes intercept. ไล่ตัวในสโมกแม่งรอครับดอนธานี comes up massively. Gets the 3K to get the start that Global หรือจ needs. ริงๆคอมนี้คือคอมบุกวะพี่ Really nice play from Yudo. This looked like it was going to beเอาจริง a bit of a head scratcher potentially because it felt like it was going to play into Nongshim's hands, didn't it? Because it's just chaos. But Javi, good to get RB in there. And Yudo quick to find that 3K. Good comms pad. Like the comms. Having that wingman actually really nice in that round too because it gives you that ability to get a little bit deeper in that post plan, a little bit quicker. Well, hello. อยากได้ออฟมาก Good. France is able to bait one of อู them out. เซนรอบต่อไปเจอเปเปอร์เล็กครับ Bit ผม damage. X-Ross at the same time taken low. France is now going to be taken down. ๆ เพราะว่า Crystal cusp of being halfway to that ultimate. พรุ่งนี้เปเปอร์เล็กจะชนะ เด็กชนะครับ More than happy to just poke and prod here. Take their time.
Not at any key rush. They know that they have these early advantages. They are in prime position to get a very clean anti-eco. Yeah, I'd love to see them just wait a little bit here, scoop up another orb. Yep, exactly. Get closer to that annihilation. Hopefully Crystal can connect with one. 3 more charges to go, and Ivy may just offer up another one. Swing in. He's able to find a headshot. นัดแรกโดนหัวนัดต่อไป has the regen ชีวิต armor มืด as มัว well on top of that. So barrier mesh blocking off the defender's side. As likely just going to be RB exhaust getting closer together and going down to the spike. So looking slated for a flawless is Global Esports. ดูเดดล็อกโพสแผ่นดิพี่นะดูกงดู นี่แหละ Gonna send จุก Patman จิ out กไปหมด on a mission, but he's นี่ไม่ได้วางส blocking ตัน flank, นะ so think ต้องบอกไม่จำเป็น Crystal once more though. แต่วินหน้า Understandable. มี I อันติ mean, whether it's a kill or death. Get the ultimate. He's going to catch Sharby on the iPad. Not เฮ้ย quite. อะไรมันกลัวขนาดนั้นนะ เฮ้ยไม่เอาอันตีเหรอ เฮ้ย And I mean, it doesn't have an easy way to pass the weapon over, so it โอ้ looks ติ่ม like เกิน it will be staved off for now. Tough pill to swallow, but we'll just go ahead, back off, and maybe play for. มันคงมองว่าบูลด็อกสำคัญกว่ามีเกาะลีด้วยคุ้มกว่า จิตบอกเดี๋ยวเขาไปเก็บเอาไว้ได้ still just playing a little bit patient, finding their kills where they needed to. Global Esports fans, give them a nice round of applause there. Yudo just through the smoke. Crystal, easy going, gets the second. There you go. A lot of work to do though. 4 rounds in a row just to tie. Are we gonna see a bonus conversion? I think it'd be the first time today, right? Yeah. Yeah. I was trying to think if we saw one. No, never got one of the จริง previous. โดนในมือเฟียสเขาบอกไม่ได้ Yeah, you're right. There you go. Annihilation now at the ready. Hasn't connected with one yet in the map, so we'll see if this one can. This time it's Nongshim's turn to play that 1-3-1. Trying to figure out where the attack actually is before they make their pivot. เป็นรอโรเทตทีเดียวเลยเหรอ This is, I think, a little bit trickier. I Man, would, if I'm just slap. theory crafting it against the Gecko, because if you get a kill or bully the side anchor off, then the Gecko just gets the plant and you're already in your post plants effectively. We'll see. Gonna play denial from here. It'll be difficult. There's barrier mesh up and over the top. มันกลัวโดนเดดล็อกเซตเปล่าวะมันเลยแบบ Will get cleared. And there's the interrupt. And the paint shells at the ready. ไม่ So ได้ อ้าว man does get taken down. นี่ไง Walk เดิน out. มาเสิร์ฟเองไม่เป็นไร Sonic sensor. Autumn is still in position, ready to go. Shotgun barrel stuff. No, it's Francis actually who finds him, but it's a little bit too much. Sides in. Patman cuts him down to size. Spike not yet in play, but it very much can be now. Is it the 4-2? Global Esports. Well slated now. Convert this one. Now be something to the net for one, but Patman notes him, โอ้ takes โห him ได้ยิง down. โบนัสไง Second kill GG found on ว่ะ the พี่ round, and now it's just 2-0 Extros นะ in a 1v3. 2-0 จริง Couple players low. Knows that Autumn hasn't really crossed out from that shower side. อุ้ย He'll bring some shots and set up for Hobby to go ahead and clean things up. So now, 6-9, Global Esports shortening that gap ever so steadily. Yeah, 2 more and I'm a believer for sure. This is beautiful from Autumn, just holding ไม่ the น่าเลย line นะ in ไอ้เวีย showers, keeping that flank under control, stopping Francis before he can get going there as Patman. So yeah, I mean, Nongshim was quick to understand how to deal with that wingman, just throw util at it to stop it. But there is now all of a sudden a potentially very different story to be had here with this double duelist comp for Nongshim on this defender side. Oh, Javi. จับคนช้า Really trying to find this punish. Turn to the flash. Beautiful. Francis ends up getting caught by the other. Makes his escape. Meanwhile, Ivy alone. สบายเลยครับ Hoping that somebody solo strafes forward into this position. Autumn ขอท maybe going to be the one to challenge him as the ball ใคร gets พี่ว่าใคร ready to fire. Meanwhile, Plant going in. ำปืนมันระยะทำการอะ Ivy will be able to find the one, but Yuton takes down Francis. Spike Plant gets interrupted, but it's going to be a quick TP pivot แล้วปืนตกด้วยทีนี้ได้เล่นอ่ะอ้าว as Crystal more than ready เข้า for มาเสิร์ฟ that. อย่างไวครับ Going to have to be cheekier. Spike planted. Already has the reload. Noted RB. Meanwhile, Javi slowly creeping in behind the players that are currently working their way through the defender's spawn. Fishing shots from Crystal, just shy of the mark. Allows him to scale forward, but Javi continues to โอ้ get ซาวิ closer หวั่น and เจี๊ยบ closer. เบรกไปก่อนให้ซาวิเล่นโอ้ย
Bosch layered in. Now they split apart. Ivy still able to find one. Pop flash sent. Not able to find anything. And now หวานเจี๊ยบ there is that player on the flank, but Ivy is still very much boxed in. One enemy remaining. Able to find the kill. And that leaves just RB now here on site. It's going to be good for one. So close but no cigar. Global Esports marching their way back into this half. Yes. Just good reads on the map, understanding when they need to take the TPs. Even though you lose one, to kind of Ivy's off angle there, that's okay. Great awareness from Crystal, knowing that there might be a fast flank attempt. Phenomenal stuff from him with the Outlaw in this round. Oh my god, bro. Oh, this is bad. Great patience all around, and this is the key round. This is the one that makes or breaks it. Nongshim is going to invest in the operator. Can you go with the flash? No escape. I'm gonna try flash. TP, let's go. Can you knife? Wait, I will knife set now. Got that crunch. I flash game one. Immediately just call to go forward. Hearing that TP player getting their way out of dodge. Trusting that this is now going to be the lesser stacked site, and as the rotations come through, Esports still do have the freedom to go for a TP pivot of their own, but now Wingman getting the plant in. เป็นเรื่องครับได้แผ่นนี้ เป็นเรื่องเลยได้แผ่น ไม่โดนหนึ่ง Gone. Francis, that op shot ends up going wide. An uncharacteristic miss from him. Molly to try to block them off, but RB down to 8 HP. Domby up and over the top, begging for a peek, hoping they come swooping out. Spots out one. He's able to find a lot of them in the end. Patman still low, down to 10 health. A right click will finish him. Patman gives him the angle, but now he's got to work his way through Crystal. The net chucked through. Francis. Oh, he's so close to the spike. He's got to get on it, and he just cannot in time. The op will be saved, but the round is GE's. They are one away from tying it up. Oh man, Crystal. I was a little bit concerned about some of the deadlock tech on the defender side, but this is a thing of absolute beauty. Oh man, I thought for a second here, Nongshim might have just barely done it. You can see right there, as soon as that circle, yep, Francis knows. พูดถึงเกโคเก่งนะเนี่ยถ้าใช้มอดพิษให้คุ้มเนี่ยเอาไว้คอนโทรลแบบสบายเลยวงแรกการันตีได้เล่นอยู่นะ Flash out, Francis far forward, and look at what is waiting for him on the other side. He spots out a leg. The dizzy connecting as will Yudotan. ดีซีก็ลอยมา The paint shield to try to peel back some of the pressure. The annihilation, however, still going to be able to get the grab, and that leaves Domby alone. ทำไมรู้สึกเป็นใช้อันติเดดล็อกไม่ค่อยคุ้มเลยวะวันนี้พิเต้า Hop goes X-Ross. He will fall. ไรเนี่ยคุ้มแล้วพี่ไม่มีคำว่าไม่คุ้มได้คิว ไม่มันรวมทั้งเกมอะ You're just gonna มันวิบไม่หยุดเลยอันติเดดล็อกอะ One of the two. I'll be down to 27. All three players from Nongshim now positioned on the B side of the map, but the spike is slowly working its way back towards Market and Cave. Yeah, I mean, I really think you've already seen at least one. Some shots ทิ้ง are ไว้ laying งี้ out. จริงๆเหรอ Time to change ideas. It's such a nice play to deal with that. ไฮไลท์จัด เปิดโอกาสใช่ไหมอันนี้ เนี่ยเราเปิดโอกาส Should give them pretty strong confidence. The site is empty. Going down here into the open. Barrier mesh as well for good measure. So now you should pretty well be able to just focus lamps unless they clear that wall. Just give that extra angle. You can come from the other side of that wall too. หมดคอนี่ต้อง Let's see though. How do you till still? I mean, you've got the Molly and the net. There's the Mosh. So, more time to be bought. As Nambi is able to find another. Autumn will get taken down. RB, they're sticking it. They're just sticking it. He's just stuck it! ไฟอะไรครับเนี่ย So much util! So much available to them! เหลือเชื่อ จบวันนี้นะ He gets on the damn thing วางสไปค์กับโค้ดแมนทันที
The smoke from ไปฝึกมา RB 2 คนเมื่อกี้ to just keep him covered, to just pray. Oh, the Molly miss. He's just churning butter on stage. Time out. The Molly miss ไป too. วางแล้วก็โพลแพนกัน2 คนเนี่ยให้ลงแพทเมนกับออทัมอะไรวะนะมันไฟเฟลหรือวางไม่เหมือนที่คุยกันวะน่าจะมันต้องวางชิดรถถังมาถึงจะถูกวางไม่ตรงจุด เฮ้ย Let's just say, well, it's แพ้ because เสีย Molly วาง missed ไว it, probably. ไป You know what to do. ยังไง Otherwise, we win that round, no problem. I mean, if Autumn doesn't get picked as well, you have an orbital strike. Right. Well, Crystal now going to get caught. As whatever protocol they set up, it seems like it was for the A side of the map. Rather than this little walkabout, the Seekers going through, tracking the rest of the team forward onto A. Thrash unable to find anything, but should be recoverable if they walk forward. But for the moment, he's not. Meanwhile, Ivy, unscouted, back sight, finds 2. Autumn, Udaton both dead. เป็นอย่างงี้แพ้ละ And this is looking like a GG go next for Global Esports. They got a TP, man. And they will. Quick rotate out. Countered, matched by Nongshim. Doesn't have the spike. แทนที่จะโยนให้แพทวาง Plant here. Hoppy will เมีย set ใกล้ up เมียตี another charge towards that null command. Meanwhile, aren't we considering sending this? เวลาบีมใช้เลยวะ We'll do so. Let's make sure the tube is open. Know that they อุ้ย are backed up against the wall, but คม oh, อย่างมาก clear from Hobby. แต่วางเปิดครับเอโบยิงได้ลองยิงได้ Gets him now into a 3v2. ได้ลุ้นอยู่ Suddenly, เฮ้ย starts looking a hell of a lot better for them, considering that Batman also does have that Mosh available. อุ้ย One enemy อุ้ย remaining. Suddenly, RB's dead, Dami gone. It's all on คือไอ้ทำอะไรลงไป There's the wingman. Swing in! And Batman to มุม win! เก่งของแพท That เมน is unbelievable! How they dropping the previous, but winning this one! ไอ้ซาวีมันเดือดจัดอะ เดือดเลย This is great. I don't know. I don't understand either. ดูดิ I'm truly just lost. This is a beautiful ให้ไว pop แบบ flash. ไวจัด Hobby's had a few nice ones. He's had some great lineups with those flash drives. But Patman again, I mean, he has been an absolute miracle worker. Now you're on an eco as Nongshim. Right back to it. เอ็กโกะเก่งนะ Hope given, hope taken. Udo, good to see if there's more aggression off the back of that. มีดตรงนี้ไม่อย่างเชื่อ ยิงก็ไม่ได้ I believe that catches on a 3. มีหลายจุดด้วยดีแบบเนี้ย KO อ่ะ เออ Just the one. Well, okay. They What backed goal? off fast enough. Attempt at some bait. Yep. Gotta go. มีคนตายวะ Players are getting trapped here is the question. Ooh, Udo's. He's going to start to scale forward. Another footstep made as well. อุ้ย Drive fully หื connecting. มหลบ And now they start hearing the shots flying through. At the same time, Grizzle able to Lục find quay an chặt opening ạ. on the A side of the map, and that's going to be the Ôi. immediate pivot coming through. Overdrive going to be เฮ้ย popping. เอางั้นเลยเหรอฟรานซิส Looking to try to hound เอา down ดี Grizzle, gets the spot, gets some damage in. เนี่ยมันตีช่วย Denies the overdrive from กลัวจัด Francis. Slows him down. วางดีๆนะวางดีๆนะ Stops รอ the บนี้ fast pursuit. So well done by Javi. มีตันนะ Francis now making noise, so Yudaton favored as he's got Autumn watching from out wide, and Autumn will be the one collecting the kill. คม Another solid shot from RB. Still 4 players to try to work through. Trailblazer out from heaven. มันไม่ได้วางตันไว้เหรอวะ Nobody ตัน home. Sensor destroyed. There you go, the orbital aforementioned called in this time around. Those shots from Crystal end up going wide, but they still have to try to push their way forward. And there's the fragment now, layered in on the spike. Now being able to find the Ê, one, phốt Tommy pen. taken down. And this time, Nó bắn là Global một cái này Esports quá. managing to achieve what they tried to do 2 rounds ago. They tie things up. Yeah, just
a little bit of tweaking here and there. And they're able to stagger that util, that post-plant setup. ผมแบบถ้าได้วางนี่คือ Do เป็ what น they เรื่อง gotta do. Very curious to hear how Global Esports is going to want to deal. Oh my God, RB. Insane Going to want to แบบนี้ deal with this showstopper. We've seen that Nongshim willing to get a little bit aggressive at the beginning of rounds, fight for some of that main control. I mean, listen in. The reprieve is the ult's committed. Let's just walk you though. Will it matter? Let's We'll walk see. short. Too short. Can you hear if he taps? Guys, Viper Viper looks ulti like short. they want Viper this ulti out. short. Okay, he's gonna play on top of you for sure. The Raze, okay? Raze is gonna play. I think we just control showers and let's get out. Let's go towards B, okay? Okay. มันคอนโทรลชาวเวอร์นะ Calling for it. A pivot over to B. Meanwhile, แต่ misidentifying ตรงกลางเนี่ยไม่มีคนคอนโทรลนะ as Crystal เฮ้ย is โดนว่ะ not แพทโดนแล้วสไปตก spot. นั่นไง That means that Patman is caught dead to rights, and now you've got the ใช่ spike แล้ว down คิดเต้า just on คิด the เต้า other ต้อ side ง of มา this ช่วย pit. อ่ะ Showstopper immediately going to be invested down. I mean, suspecting that these players are going to be a hell of a lot closer than they actually are. Jumps over. Showstopper sent out to no avail. But still, firm control in the hands of Nongshim for now. Global Esports, how do you reverse engineer this one? Good RB, he's already watching for this. So aware, but คิดเต้าจะเช็ค RB หรือเปล่า come down ไม่ to เช็ค timing. Crystal also ตาย the operator. Peeks into it. RB now watching for it. And it looks like Crystal has actually slipped the net. He only takes a smattering of damage. Meanwhile, now going to be struck down. X-Ross finding one. เอ้า RB คิดตันจะ eventually เช็ค loses out RB that แล้ว fight. RB ไปแล้วพี่ มันแพ้คิดตันได้ไง Still วะ standing. RB มัน Ah, เช็ค this อ is ยู่ going แล้ว to คิด be ตัน on มั the นถือ shoulders of มีดมา X-Ross. He needs Ivy to counter swing out in all likelihood, but it's being launched on him. โอ้โหแล้วถ้าแม่งเช็คหลัง X-Ross now dead. เฮ้ยเอ Out of charges. โอ้โห From the jaws of เหลือจะเชื่อปะ victory. 4-5 แบบ Oh, it gets stolen away. Nongshim เหลือเชื่อตรง unable to RB close it. Global ขึ้นนำละ Esports now ไม่ in ขอ the ภาพช้า lead. ตรง But ไอ้ that's นี่ได้ปะ something that Global couldn't do in that คือคิด first เต้ามั half นเดิน was มาแบบถือมีดอะ recover แบบ when rounds ยังไง got ก็ weird, RB when อะ they got scrappy. And here they're able to do that. They had a terrible read at the beginning of this. They had completely แล้วมัน misunderstood ไปเห็น what อ๋อ this บิม pit จิกเกอ was ร์ trying to set up for มันมีทาม Nongshim. มิ่งว่ะ And they still มันมี fight ทามมิ่ง back. เว้ย And they take the lead for the first time since round 4. จริงๆวันถ้าวันนั้นเอาถ้ำแม่งฟอร์มอย่างนี้นะเป๊ปเล็กเหนื่อยอยู่นะ อืมโหดที่โหด Absolute nothing to try to work with. Granted, sometimes for Nongshim that is enough. Oh yeah. PE แม่งแบบ I'm surprised there's สา not มารถ a ชนะ judge ได้ in ทุ the กทีม mix อ่ะ here. แล้วก็แพ้ได้ They're ทุก gonna ทีมเช่น invest กัน in something like a Guardian, but they just want to try to แม้แต่ create ซี a เค็ดใช่ไหม shooting gallery here. They're going to go on a push out. Oh, speaking of แล้ว judges. เจนจีอะเหมือนกันนะสภาพเดียวกันแพ้ได้ทุกทีม นี่หนักกว่า Being Ivy able to find Patman behind him, and okay. Some damage Hi, suffered, Pete. yes, but ปืนไปทิ้ง healing ปืนไป is ทิ้ง available from X-Ross. Spike will be recovered. That's a player advantage for the moment. Hands of Nongshim. Francis is scaling forward. The shots going in. Now the push in. Francis able มัน to โดน collect วิ it. นอย่าง Crystal นี้ going to ได้ be ยั struck งไง down. ครับ X-Ross เนี่ย at 8 HP, unhealable. But it's another 2vx scenario for Global Esports, where they have overall been looking good from these positions. Flash connecting through, but Autumn not blinded up. เฮ้ย And X-Ross, oh my god, they're both out of HP, they're both out of bullets. โอ้โห Trying to hound him down with a shorty, and รั่วเลย it's ช็อตนี้ empty for Nongshim to แพ้ได้ tie ยั it งไง up. ครับผมวินแบบนี้ไม่เข้าใจ I think Global Esports here just overthinking the round a little bit, spread out so thin. And Nongshim's just 3-man push one way, 3-man push into showers. And Global Esports isn't in a great position, and it also helps that Nongshim read where Yudo's judge was going to be pretty nicely, and are able to dissect the setup. Both of these teams need แบ to บ be สาม steady. เติม Yes. Nothing makes sense. No. CE ไปดิต้อง CE อยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีครับผม Princess and Yudotan, both with operators. X-Ross, another orb closer to his ult. RB one away from his. Autumn's right there with him. Yep. Same with Yudo. So no showers control. Main control going to be slow. So GE going to have to be methodical, it feels like. Just concerned here. Yudo does have some help behind him, though. He needs them to clear this. Tucks back, just trying to bait them into this peak. And he nails the shot on the Tommy as well. Face forward, and X-Ross, however, going to be good for 2. เฮ้ยยังอีก They're still trying to fight this one out. He gets on a wider angle, and Patman's gone. X-Ross, what a round!
What a time to come alive! Jeez. Just throws a flash, swings off the util from the brim. Gets the speed up and slams the door on the round. Left. Ridiculous. Absolutely ridiculous. You're just like, not going to see this coming. Yeah. They didn't. But they have no clue what the hell X-Ross was about to do. An insane response. Look at the economy, too, for GE. It's so crucial. จังหวะนี้ต้องกดอันติแล้วหรือเปล่าไอ้คอส But I don't think you will. I think there's too much time. ล่าเลย Ticking down, but no one actually pushing into that position with the noise that RB's making. Yeah, they're not going to be able to find him. Thought that perhaps he'd retreat back over into the spawn. Match point. Question is, you still want to try to utilize this. Obviously, you need the firepower. But do you pass this over to somebody else, or does Yudo try to work with this? But good God, X-Ross, what a play. Catch Pat trying to go for the repeat there, too. The Ivy, wow. Pulls off the grab net. Here's him start, try to get the removal, but then you're on a snake bite. Right. Not going to take too much. Tommy already up on the shack. Posted up, but 3 players. Try to keep this pressure. Off shot, bringing out. Yudotan dead, and Tommy able to find one. Paint Shell still going to be held here for now. Back pedals away. Crystal now collecting the op. Tommy gets himself flushed against the wall. Top truck. เนี่ยอันติเยอะเนี่ยตัวมีอันติตายไปแล้ว1นะ You're gonna have to try something different. Well, there's at least 3 players there. The Seeker's now going to be sent through from X-Ross on the B side of the map. Looking like RB. First rotate, try to match. Bolster the B site. Doesn't give you a ton of info though. Only 1 gun clears. So you're only gonna get that extra player. GE can do this clean. There's a chance they could take this to OT. X-Ross. RB's able to find one. It's that orbital. Autumn, of course, has his at the ready. Bot scouting nothing. I mean, it's 38 seconds remaining, and they're in a 2-2 split. Obviously, if these players can scale forward and short, they can take the teleporter to rejoin in, but this is okay. I was going to say a little bit risky, but instead it's going to become TP. Stop the map. It's Francis able to find Crystal. Slows him up, and for now, despite isolated stuck at Showers, repeats back over short side, finds one Autumn. 8 วิครับวางยังไงหลังมา Dami now arriving. GG Re-swing in, เดิ the น spike หา on เว้ the น floor. Spike down A. And that should be it, Autumn. 10 seconds left. Would have to fight his way out. He's able to find one, but nothing more. ไปกันต่อครับ ปิดไม่ลงเฉย Match found.ยังครับไหนน้องมีน้าขอหน่อยขอลิงก์ด่วนเลยใช่เหรอครับเฮเว่นแดมกลับมาจับนีออนเหรอมันก็สวยแล้วดิ่งอ่ะ รวยเลยฮะ เดี๋ยวโปรออโตเมติกคอลิฟายคือมันเอาไงถ้ามีผู้เล่นทีมใหญ่มันออโตเมติกคอลิฟายเหรอ Welcome to the Danger Dome.
I didn't spend hours building this. Smoke's up. Flashbang. เฮ้ย This way. Reloading. Smoke's resonating. แอบโหดเหมือนกันนะฟิลิปปินส์ Reloading. อาร์ตินก็เดือดนะถ้าครบอ่ะ That's a concussion. จินมันเช็คด้วยเหรอพี่ ฮะ ที่ไหนนะหมายถึงอะไรนะ ไอ้รายชื่อทีมชาติอะไม่เอาดีแท้ What's the blast? Reloading. Rampage. Stage 2. มึงใส่เกาะอ่ะไอ้โกง โอ้โหแมปต่อไปดูคอมก่อนถ้าดัมบีบไม่นี่ออกไปจีเลยนี่แหละโปแลนด์โคตรเดือดครับ มาร์ตินมันประเทศเลยนะ ใครบอกมาร์ตินฟิลิปปินส์ จริงๆเวียดนามนี่เดือดเลยไม่ใช่เดือดก็ตึงอยู่นะเพราะว่ามันจะมีทุกคนเวียดนามที่อยู่อเมริกาหลายคนอยู่เอเชียอาจจะได้ร่วมเพื่อนสัญชาติโดยการต่างถิ่น Reloading. เช็คนี่ก็แอบเดือดนะมาตีมินนี่อเล็กซิสเนี่ยทำเป็นเล่น Get out of here. เรือยาวก็ดีนะ สวยอยู่นะบราซิลซาซี่จะเล่นจริงๆหรอ He's good. Smoke's resonating. เขาไม่ใส่ไทยเลยหรอ ฝรั่งเศสไม่ดีเลยฝรั่งเศส My time. พวกเทนเมดเก่าอ่ะ2 คนหน้าเพนทาคัสเตการไม่โหดฝรั่งเศส อเล็กไงฝรั่งเศส เฮ้ยโค้ชเลยแต่เคสกายบอกว่าถ้าโค้ชเป็นคนจะไม่เล่นรอดู เฮียเล็กไม่เข้าร่วม Smoke's up. I can work with that. All right. Three's good. Four's better. It's you and me. I'm concussing. Healing us. Right here, right now.
ทอมไม่ยิงหัวไม่ตายโคตรน่าเซ็งเลย Smoke's resonating. Back off. Coming through. My time. That's it. Phoenix. I'm concussing. Listen up. I'm up. So My territory. The hunt begins. dead enough. 5 kills remaining. Smoke's up. My time. Throwing charge. That's a concuss. Cancel. Joke's over! You're dead! Reloading. Here we go. บอกว่ารัสเซียโดนแบนออกจาก ENC ไม่ได้เล่นไม่ให้พี่ติงเล่นมาละ And it is going to be something that they stick with, but the difference is they're going to have to start out on วง attack. ในพี่เอ๋ยเหมือนจะมั่วแล้วนี่ Change up though. This is not the breach comp they were playing. มั่วจริง ทำไมจีเก่งแปลกๆเลยน้องชิมรู้ว่าชนะไปกันเอ้ยมันต้องชนะดิมันเลือกไอ้มันชิงไอ้นี่กันเลยไอ้แพ้มันลงบวยอ่ะมันก็ลงสายรางปะFinal spot in the playoffs to avoid being placed directly into the lower bracket, where you do not have a safety net. So I want to see these teams fight tooth and nail to manage that. For sure. And pretty impressive. Nongshim นี่จีได้ลุ้น has managed to reach the playoffs every stage so far since joining us in ดี Pacific. ครับ And this is going to be an interesting one. Again, that shield versus sword. ชอบคอม Especially with the จี double มากกว่า senti คอมนี้ไม่ค่อยถูกใจ runs. เท่าไหร่ They weren't too bad on their attacker side versus KRX. They went ไม่ถูก 5 ใจ and อ่ะ 5. ไม่ถูกใจ Couldn't น้อง get it ชิม done on เท่าไหร่ their คอมนี้ defender side, surprisingly. พร้อ So มกับผู้เล่นดู quick clear of the trip. ขัด Straight ขัด into ใจ that will get slowed up a bit. Meanwhile, Hot Hands to greet them on the exit. Gravnet lobbed in from Crystal, not going to be able to อ้าว find เสีย anything. รีคอนไป That ทั้งคู่แล้ว has ครับจังหวะนี้ them pumping the brakes for now. Somebody Francis, the saw him. pull away though is gets spotted out. I'm out of here. Cognizant of that deeper push out from C Long. Does manage to back out, but Ivy's still โอ้ going to end up ท่านไปโดน falling. Good kill collection. อุ้ย Patman
จังหวะฉับฉวย Waiting in Raj. What a fadeaway shot from Francis as he's looking for a little bit more. It's only 3 bullets though, and RB comes to the rescue, counter swinging and ขอ backstabbing ขึ้นมาก่อน Utah. โอเค Trying to get chaotic now. Crystal winning out the fight, point blank. Cleans up 1, but going to the 2v2. It seems like Global Esports maybe feeling like they're sandwiched in. They would, for the most part, be correct. มาก RB making a world of noise. ชัดมาก Smoke is gonna peek Nigga. ahead of it though. Not fully Ui, bloomed, and now hot. Patman. Maybe thinking like คิด he ง่าย has the ไปหรือเปล่า opportunity. สวยมาก They have a คิด read เยอะหน่อยใช่ไหม that X-Ross คิด is เยอะๆหน่อย also อย่า on คิด this ง่าย side of ไป the map. He tried to fake some 30 footsteps seconds there. left. Sheriff in hand, he's just gonna slowly start scaling forward, and for now, ไปซีเลยเออ เฮ้ยเอ็กซ์ลอสไม่คิด he's ว่า just barely on the edge there, ไปเอช็อตหรอ being heard, but X-Ross now gonna be Oh. quite มัน far ก็มอง away. อยู่ There's มัน two มองอยู่ smokes to work with for Patman. สมกเหลือ2 ลูกครับ Does he want to set this up? เราไปปากันที่รอง Recon, and then He's making so not much quite gonna be วันเว swinging ที่ into each วาง other here. โหสวยจัดชนะวะ There's him. He knows. เฮ้ย เอ้า Cover going out. ขอให้ตื่นเต้นไปก่อน Tough though. ให้มันคิดเยอะ วันเวบนบอมวันเวบนบอมดิเฮ้ย มันจะมีอีกลูกหนึงพี่สบาย วันเวบนบอม Attempted tap. The swing out. Patman now scaling forward, can try to start playing time on this one. Is X-Ross. Yep. Dragged off of it, unable to hold this at half. Patman should have it, but no, X-Ross. วันเวก็จบแล้วน้อง Astounding from him. Gets Nongshim their second pistol. That ต้อง was ส่งไปเรียนกับบูมบุร What พา I was ก่อนนะ worried นี่ about ยัง there ยัง for คุยยังไม่ Pat จบคอร์ส was going to be the Sheriff Boom, versus boom, Ghost boom. difference. Like the early layers, but Nongshim just pushing from every side of the map. And as soon as the Cypher goes down, that means those backline trips at Long C are gone too. It allows him to scale. Oh, we've been seeing that slow ramp up from X-Ross. A little bit แม่ง absent ไม่ in มี the ภาพ first แพ้ half. เลยเมื่อ Some กี้ heavy impact to get Nongshim the win on ฉุน buy. ฉุน That's one hell of a way to start things off. As Ivy slow to react on that one, but Autumn, I mean, he's just been ushered in the sewer. Francis โอ้ eventually will ปื find น him. ก็โกง Kneecapped him with a bucky. And they're matching these rotations so nicely. Ow. Swinging intoยิง that คน is ตาย Utah. แทน RP finds it, quick reposition. Meanwhile, Patman dead off screen. Javi looking for something, but will come up empty-handed. Couple armor rebuys, otherwise flawless here for Nongshim, starting off 2-0. Now I'm starting to get a little worried. I mean, granted, it's just the eco. Nongshim style still giving GE so many problems. Some damage, yeah, but they're doing a lot of the right things so far. Let's see though. Coming up with a buy, all Vandals. Gonna be one full rifle. No splitting the difference on this. He's gonna reface, but loses his head. Nice shot from Javi. Zombie showing presence here at front sight. Just that blaze wall, trying to dissuade the push. Trying to buy as much time as he can. Ooh. Francis is making this noise. Autumn, which is one tap him. But okay, well, there's the spot out, and Francis can just peel away from here. At the same time, RB punch against the wall at B. Francis tagged down to 36. Going to be spotted by that cage as he tries to close the gap. It's cheeky, but it is noted and dealt with. Cover going out. It's like they're gonna just. Ooh. Look ส for โม the กมี catch. รูด้วย Yeah, just armor หายละ damage. จีมือไม้อ่อนว่ะแพ้แล้ววะ Too bad. Zombie. เฮ้ย He's gonna try to push into smoke on this one, and it is ill-advised. Kill found. Some spam out. As X-Ross is just gonna go barreling forward. As this one, okay, it looks a little questionable from Nongshim. Trying to just go cheeky play after cheeky play, but Global Esports are ready for all of it. It's all just one by one. จบแล้วครับ Well, it'd been working for the first couple of rounds. ลงมามอบซะดี See if we can keep it going. Should be the end of RB here. Assault gun, indeed. Patman will find it. A flawless, back-to-back flawlesses. It's gonna leave you a little bit concerned. Not able to find any kills off the back of that one. But still just the bonus, we'll see. Global Esports
Tie things up after this one. Tapping away. Hello. Yeah, starting to get some reads here. Our global. Probably, you would think there might be a bit of a change in methodology. สตรีมด้วย For Nongshim, who knows? Maybe not. I mean, they're a team that will kind of try a lot of the same things over and over again. Towards garage. Operator now going to be known. Dambi locking off this position. ว่าแต่ให้บวกวันไหนอ๋อยังไม่มีกำหนด as well, but ต้องเจษฎาจะไปบวชพร้อมพี่ด้วยไหมอ่ะ Because I think if he tries to go for the jump up into the window, หนีไปเข้าน้ำอีกแล้วไปบ่อยจังวะวันนี้ เปล่าออกไปเอาของหน้าบ้านมา FPS เท่าไหร่ตอนนี้สตรีมมาเล่นมาโลแล้วสตรีมมาด้วย Just a big pause. France is so far forward here. อะไรนะเฟรมเหรอ เฟรมเลย on the forward corner. ไม่รู้น่าจะ300 400 เฮ้ย Peek in. Oh น้อย no. อ่ะ A little bit off on that one. โอเคนะ Extros from range. Still able to find a kill. อ๋อ Francis 2K ปรับอัน considering ต้า scaling. He does. He kills 2 people at 30 HP. I mean, I get it. Hatman, great lurk. ก็จะฟินิก But อยู่ that was ใกล้นะ massive. ได้วางปะได้วางอยู่ Ults to go for the plant. He Meanwhile, Cypher Autumn ว่ะ on the B site. Dambi about to find out about it as Francis will fall, but Dambi focusing in, catching Hatman with util in hand. Quick setup on the blaze wall. As Autumn now fishing, but here comes the backstab. Curveball through, full flash connecting. RB there to collect it. And that's going to be Nongshim grabbing the operator and maintaining a lead. มันยังไม่ได้โพซิชั่นน่าจะเล่นปิดๆนะแพดมิน GE there somehow just not ready for the re-aggression from Nongshim. They lose 2 players on the backside when everything else on the map was going to be looking great. Yep, this is fine. Show me, Francis. Right. Thank you. Look, even when we miss something, always get it in the replay. Goodness gracious. Thank you, observers. As I ทามมิ่ง cannot believe that Francis was able to get away with that. That is a massive turning point in the round. ปุ๊บเลย ไม่คิดจะทุบแล้วง้างแล้วแพท It's another one of those game changers. Saw a few of those back on bind, and that one right there. Saw the frustration as well that it led to. Yep. Recon gets the ping. Ivy happy to eat these though. Wants him to peek. Would love that. They know that there's an op. Global Esports having big อีออนลูก 2 give him the angle. Francis จับ at the ไม่ same หยุดเลยนะ time, ตัวเนี้ย just be like, my purpose is to push a lobby. พี่ทำไมผมกดทีมสปีก So แล้ว far, มัน Global hasn't been able to really do anything about it. โอ้โห Ross going to be getting kicked off by that one, but here comes Francis, finds the kill, gets a ton of damage on a crystal. There's a Hunter's Fury, he's trying to ไปทีมสปีกตลอดเลยที่จะสปีกนะ Extros, though, maybe a little too trigger happy. Sends out some shots before Autumn fully swings into his sight line. But Dambi also notes the flank at B. Nongshim now slated to move up 4-1, and I think we're going to have to see a timeout call. Yes. You're gonna have to figure out better ways to deal with this long air fight. It just makes it way too easy to hold the rest of the map. Well, maybe he would just stay tucked. He does not, but Crystal to get taken down. 3v2 with the players fanned out. มัน RB ไปพอดี on this side of the map. โอ้ยอย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่น For Global Esports to still right the ship มีแท็บ here. นะจ๊ะ You have Dombi's ult though. 10 Needs to be an seconds immediate left. shutdown on that. เฮ้ยแล้วเฮียเขาไม่ติด Autumn แท็บ gonna หรอ be cheating Spike forward. planted. ใช้กระสุนเล่นกันยุคนี้ Trying to go for that preemptive shot. Meanwhile, curveball out. Nice little turn, but Dambi with a nice little shot. But Autumn, he's at 5 HP. And Dambi, yep, he'll snap back right up into heaven, but can just drop down and get that defuse, no problem. So 4-1, Nongshim now up by 3 rounds. นี่คือภาพถ้าเมื่อกี้แบบแดมบิเพิ่งกดอันติแล้วก็โด This ดลง comp มา just ใช่ปะ doesn't have a lot แล้วออทามวิ่งอ้อมไปทาวเวอร์ that can really slow เออ Dombi ถ้า down. ออท่าแม่งวิ่งไปที่เป็นเรื่อง Holding เลย his angles nicely over on B, but ไม่ทั the น way ไม่ทัน he's แต่ถ้าแบบ been ถ้า playing ซี a ที lot ม of เหลือตัวเดียว stall, น่าจะทัน you นี่ know, คือ to ทีมมัน set ส up อง for ตัว these further pushes. The whole way that Nongshim is playing right now is you push up long A, Dombi's just stalling at B and C with the, you know, the blaze wall, the hot hands, the curve balls to force them away, to not give ใคร them ตัว those ข้างล่าง early ซื้อเวลา picks. ให้หน่อยนะ
And then you have to try to do something. Timeout. And Frost, like you mentioned, gonna have to get involved, and this time he's quite a bit more animated. เฮ้ยฉุนมีคนฉุน ฉุน เมื่อกี้ผมอ่านปากเขาบอกว่าบอกหลายรอบแล้วให้ unfor viper demon เนี่ยคนนี้ เฮ้ย มันโหดร้าย ค่อยมาแข่ง ทำไมต้องอันพอไวเปอร์เดมอน Weak buy though. Patman does have จ a ริง rifle. GE เป็นทีมที่พยายามพัฒนามาตลอดนะ มันก็หา Lucky เปลี่ย for นมันไป Udo. เรื่อย Couple stingers, sheriff for Autumn. I mean, bankroll actually here for Nongshim still pretty rough around the เนี่ย edges. F น้องก็เล่น X ไอ้ Had to 2K ภาพ reinvest in2K the จะ op. เป็น500 กว่า Costs a lot. Ooh, ผมเปิดสตรีมไอ้นี่ได้ไงพี่ Forward. that hit 4 players. เปิดสุดทุกอย่าง Damage. In the end, a decent total, but อ๋อ massive amount on any one. Oh, look at X Ross. Does he send it เปิด into แลกอีก 3 จอ hell? No. เปิดแลก Towards 3 จอ heaven instead. ใช่ Well, เปิด X Ross, I don't MP5 think he spotted 14 it จอ all on that. He's eventually able to find the kill on the crystal, but it is MP a little bit labored. Yeah, Autumn, however, dead. 14 Francis on the peak finds that kill. Patman gonna คื be อโปร clearing แกรม at one. Yudotan holding the สำหรับการ connector as the shock dart เล่ lobbed นอะไร in, ทุ and กอย่าง Ivy is dead. Suddenly, this time out, working a treat. เอ้ย โอ้โหยี่ทีมสปริง As Nabi finds himself Yeah, in I one can put big that- He's gonna go dropping down. My Mine, God, mine. instantaneous to clean up Javi, but the round will be เมื่อคืน GE. เนี่ยพี่เอ๋ยผมพิมพ์ไป That's huge. That's going to get you very much back in อ๋อ this game. Took an ult to clear some space for you. That's kind of what they're there for. And as mentioned, looks like Nongshim now gonna have to go for an eco. Yeah. Great reaction here by Udo. แต่แลกผมเลิกเปิด Ross แล้ว can't do any more damage. วัน Then นี้น่าจะ scoops เฟร up ม the ลื่น Vandal. Immediately puts it to good use. ก็ดูอีกทีว่าเท่าไหร่ Nice swing by Pat. ใช้ LD ใช่ไหม So everybody covering their angles. เอแลกธรรมดา Post plant protocols looking real nice there for เลิกเล่นไป GE. แล้ว ใครจะเล่นก็เล่นนะ Deep grab net, trying to buy some space, but look at Francis. Here we go again. Meanwhile, like getting Zach onto the B side. First time we're really seeing the attention paid here by Global Esports. จริงๆเฟรมผม 200 กว่าก็โอเคแล้ว จอผม 240 เฮิร์ตซ์เอง Against the eco. Molly lobbed in at the same time. RB going to be taking down the spike. Where did Molly go? Just a fully whiff that. ก็ GE จะตีเข้าไหมแบบว่าสัก 7-5 อะไรเงี้ย Extral's gone, and Ivy Ow. walking out of garage. It's going to be Just spotted. hit This is looking like another flawless. As Francis เนี่ยมันเจอคน is เมื่อกี้ 5 ฉุน HP. มันเอาเลยฮะ And there's 2 players watching the exit from A connector. ทำไมผมรู้สึกว่าเฮเว่นมันไม่ได้ด่านบุกแบบเมื่อก่อนเลยวะ Really liked. เพราะว่ามันไม่มีโยรุวะ No idea. ใช่ เมตาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Okay. จริงๆ พี่โบ๊ท Either way, น่า Global ทำ Esports คอมเหมือนเดิม closing นะ the gap กลับ here. ไปเล่นไอโซ่ And so Global Esports doing a couple things. It's just turning up the tempo, turning up the เป็ pace น if ร you อ want. จริงๆตอน ดูดิ นี้ ไม่กด กลับ ตี ไปเล่นคอมนั้นเอ้ยไม่ได้แล้ว They're ดิ leaving ไอ้ like 2 Yoru players to gag แล้วดิ watch for that aggressive long A อ๋อ push. มันไอโซ่โยรุ If นี่หว่า Francis tries to take มันไอ space, โซยูรู้ถึงจะอร่อยอะนะ of the Sentinels back there. Gotta rely on those other players to get in there and get the job done, and they did. Udo Patman doing a really nice job. One enemy เริ่มนี่ออนหลังมา As สเตอร์ well ครับ claiming Ivy's life as he Ani- tries to ani swing out of kuala. garage. คอนเฟิร์มใช่ไหม Well, starting to laugh, they're starting to have fun Confirm. again. ต่อยเนิร์ฟนีออนแทบตายไง เรากดแรงแล้วเจอโค้ชอยู่นี่ Well, Hunter's Fury in response to this one, but it's going to be Nats on the opposite side. Both of them Kadot. kind of Yok going lop. wide on each other. Unable to find the kills. But it is going to be Yudotan taken down. Judge does not care about the relay bolt stun. Nabi, spotting. He'll just be rerouted. He's going to swing around towards that C connector side. spike planted. Patman still posted up. He's able to find Francis. With RP at 5 HP, you still start to very much favor their chances as RP TPing into backside. But Patman, he's right there, but okay, call comes in. Obviously still going to be flushed out. Has he forgotten?
เรียบร้อย Batman's now killed 3 people. He's killed 4 people. เจอเบสแบบไม่ได้ตั้งใจ There was a visual confirmation. Yes. Just maybe it just got lost in the comms. The comms was just got real messy there. My assumption is RB just glanced, saw that Tommy had killed somebody in the kill feed, and then maybe didn't consider that it wasn't the Omen. That's true. ป้อมแพทมันเดือด Oh, ครับ Pat. Brother. That is a massive round to be won by Global Esports as they tie it up and they force Nongshim back onto another Thrifty. A lot of ults though in this Thrifty. There are, that Tour de Force being one of them, but Ivy has not really found his footing whatsoever, and Francis will find himself with a bullet square between the eyes. Huge from Autumn. That gives him the neural theft too, so they know Dombi's back here. Curveball out a little bit early. power port จริงว่ะดูการเล่นมันเปลี่ยนไปเลยนะจากค่อยๆนวดค่อยๆนวดเจอไอ้ผู้ช่วยโค้ชแบบฉุนพอดีเปลี่ยนการเล่นใส่อารมณ์ไปหลังตึงเลยหลังตรง นั่งเงียบอยู่นานใหญ่พี่ออกลงไม่ไหวแล้ว This is going to be 4 rounds consecutively for Global Esports, and Nongshim likely going to have to call their own เมื่อกี้ timeout. เขาพูดว่ามึงจะกินเคบับหรือมาม่าเลือกเอา Man, what a timeout แพ้คือจบไม่ต้องแดก from Frost and company. This completely changed the dynamic of this map. The confidence and the pacing here from Global Esports to just say if they're going to go fast, then we got to go fast. Because that means they're having to spread the map. That means that they're having to take 1-1s or one, ไอวี่18ว่ะภาพหาดูได้ยากนะแล้วเป็นแชมเบอร์ด้วยนะตัวที่แบบว่าออกมาหาคิวได้บ่อย something that this team has been really good at. Oh, yeah, not much Xros can do, but if they can keep that up, like that's the identity that Global Esports had. Like when we all think about the early parts of this season and kickoff in this stage, when they were doing well, it's because we saw they were having good trades. And in this case, Autumn just taking some better angles, some better fights against Francis as he tries to push out along A. And Patman is going absolutely nuclear. That's another huge multi-kill round for him. You don't need trades if Patman is shooting like this. True. He just steals. Takes everything from them with nothing in exchange. No timeout to be seen from Nongshim. Seems like Silkenon going to let this one ride again. It's a glass cannon investment on this operator from Ivy, who still has not found any impact whatsoever. Very much going to be lobbed through. TV to backside! And Ivy unable to find their shots. Patman. หนักจัด Oh, he should absolutely หนัก be จริง dead. ไอพี่บอกขออนุญาตหลับ Contained here within the smoke. Grabbed by the net. กดอันตี Stunned มา up แล้ว to run it back. โดนของจนแบบว่าหมดเวลา No charges left. โคตรชอบเลยไฟวอลตรงเนี้ย This wall sent through. นี่ไงเขาชอบมามุมเนี่ยกับปืนเนี่ย นี่ไง โบ๊ะโบ๊ะ He's able to find RB เก็บ before หนึ่งซากหนึ่งดูดิ getting taken down by Dombi, who just has 6 HP and 24 shielding remaining. Patman will find him, and Patman will find the other as well. 16-4. แพนเมนหลังจากจะทุบโต๊ะไปทีนี้ระเบิดฟอร์มไม่พักเลย As after the start that you had as Nongshim, you have now given up 5 rounds consecutively. This is just a เอา gamble จริง here เมื่อกี้ไอ้ from แพนเมนมัน Patman, วิฟใช่ถ้าเกิดโดนเฮดฮันเตอร์ยิงไปผมว่าตกโต๊ะจริงอ่ะ in the back of sight by himself quite often. Usually, it's been the Phoenix playing kind of that pivot position from Garage and B.ถ้าจะบอกว่าคนฟิลิปปินส์เก่งๆไม่มีนี่ก็ไม่ได้นะตอนนี้ เต็มเลย แต่ที่เก็บไว้ไม่อยู่ล้างไว้ไม่ได้ Brilliant. Let's see if theirs can work some similar magic. Just gonna
look to try to take some space into mid. There's a trip at window, but there's a gap over by garage. Change up on Ivy. ก็ยังเป็นแพทไม่ครับอินวี่โหดกับแพทครับ Maybe if he can find his comfort, push out of the mid. Has some backup, but for now it's going to be RB alone. Jump peeks out, spots plenty. ช็อตฟิวจัด Taking damage. อาจจะไม่ทันโจไม่ครับฟินวี่ทัวร์ Paranoia is just going to be lobbed in immediately. Drone not caught by it though. Look at the spot out. Eats a Paranoia in response. Tries to go for the reposition, but down to the rescue. As that bandit in hand, will find Itatom, but Javi popping in. That shock dart does manage to flush out the enemy Omen. Push forward to the window. Batman is there. Oh! As he's going to look for a little bit more. As it's looking like it's another big round from Batman. แฟนเวนแม่งเพิ่งมาเล่นไม่นานเพิ่งพันคิวแล้ว Be ready for Dombi, but doesn't matter. แล้วพี่ชายเล่นยิงแมตช์หนึ่ง23 20 30เลย ไม่หยุดละ Gives them the free plant. อินวี่คอเกมได้ด้วยมี impact ด้วยสร้าง impact ด้วยตอนแพทอยู่แบบไม่ค่อยได้แบบนี่เท่าไหร่ทำเกมเท่าไหร่ ตอนแรกผมเดาเล่นว่า G มันจะกลับมา 7-5 ตอนนี้แม่งทรงจะ 8-4 แล้วทำเนี่ยอยู่ดีๆหน่องชิมก็กันไม่เป็นเลยครับตอนนี้งงไปหมด แล้วอินวี่อ่ะชื่อที่แบบว่าเบสเพเยอร์อยู่พักนึง Death as Yudoton there went sliding in. Playing crossfire. ตอนนี้ยิงหนึ่ง And after that, it's the Batman show again. อยากไปเล่นภาพตัวใหญ่ๆนะแต่มันเกลียดพับจอเกลียดปรับจอ ไม่ยากไม่ยาก โอ้โหมันต้องปรับไปปรับมาอยู่ดี ตอนแรกพี่ก็กลัวรำคาญเหมือนกันแต่ถ้าเราปรับแค่จอหลักอ่ะจออื่นมันจะไม่เบี้ยวไม่อะไรเลย Definitely on pace to put up another blinder. ตอนแรกทำใจอยู่จะเล่น 16-9 เพราะว่าเครียดปรับใช่ป่ะยิงไม่โดน ปรับมาดีขึ้นไหม ก็ขอบคุณจีมินาย พลัง อีก AI ตอนนี้คือไม่รู้อะไรใช่ป่ะโยนประโยคโยนข้อความใส่เข้าไปอ่ะมันรู้หมดเลยว่าต้องแก้ยังไง Try that same kind of thing they did after that first ล่าสุ time ด out. ไอ้สตรีม TikTok ใช่ไหมแล้วกล้องมันไม่เห็นใช่ป่ะ TikTok บอกให้กด OBS Virtual Camera แล้วก็ไปทาง OBS แชร์ TikTok เลย Hello, can we lock in here? France is going to be taken down. X also was able to find แต่วัน one นี้ or ตื่นมา two ทำ kills ไม่ขึ้ rather น before he died. มันบอกว่าให้อัปเดต OBS ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าปุ๊บมันจะคุยกับ TikTok ไลฟ์ไม่รู้เรื่อง คุกด้วยนะ He's got a hunter's fury. คุกด้วยคุกให้มัน เดี๋ยว เข้า ต้องลองดูพรุ่งนี้ถ้าได้นี่คือไม่โคตรอัจฉริยะ AI Did they have it? Nope. ผมใช้ Open Core อยู่ดิ No stop not connecting. Ivy. ก็ Spam ที่ down พี่ to เอ๋ยเห็นใน 36. ไอ้นั่นแหละ Autumn ใน still ค in อร์ด heaven, unscouted. They're the ประ drop มาณ down ว่า gonna be coming in. RB turns back. ผม Is able เอา to find AI one, but the ใช่ไหม hunter's fury cuts across. Ivy เขี now ยนโปรแกร dead, ม and RB. เขียนบอทที่ทำ Discord ขึ้นมา He's not ที่ gonna แบบ have the ส่ง time ข้อ for มูล this. สถิติ He's been spotted. Patman will get the แล้วก็เอา finisher. That's AI 8-4. ไปดึงข้อมูลจากเว็บที่เขาประ All กาศ but ผล one round for global esports in this เพื่อที่จะ half ส่ง accrued ข้อมูลให้บอท consecutively. เข้ามาเฉลยอีกทีหนึงแล้วก็ That's just ให้ a บอทเก็บ brilliant ข้อมูล change. And สั่งงานโดย again, การ one พิ of มพ์ those ผ่าน rounds where if it worked before, try it again. You know, Nongshim a But the little bit line better now. position for it. Xros finds a couple, but they're still able to แบ bully ทแมน their จะหยุด way ยิง in. กี่โมงครับ Halftime. Huge. Pay off ส่วน หลักการคือมันเอาเหมือนเอา Chat GPT มาอยู่ในเครื่องตัวเอง 7 ถึง 17 เวลาเก็บข้อมูลเก็บอะไรเกี่ยวกับที่เราคุยกับมันก็เก็บไว้ในเครื่องเรา ใช่เหมือนถ้าเราคุยกับมันก็รู้ว่าเราสนใจเรื่องอะไรแนวไหนอะไรยังไง จริงครับ Gemini ทุกวันนี้โคตรดีฮะทำไมสมัยเรียนไม่มีนะน่าจะเรียนจบง่ายกว่านี้ ผมใช้มานานแล้วครับไอ้ที่ ไอ้ปก ผม YouTube ใช้ พี่ให้ คือ ChatGPT เอา Open Claw เวอ ครั ร์ บ ใหม่อ่ะน้อง สวม ทำให้ ร่าง โอ้โห Open Claw มันจะทำงานแบบนี้ประมา Gemini ณ แบบ ว่า เด็กๆไปเลยอ่ะ เอาตัว Open Claw อะมา install ลงเครื่องเรา แล้วให้ Open Claw สวมร่าง ChatGPT อีกทีหนึ่งแต่เวลาเราคุยอะไรเราคุยผ่าน Open Claw ใช่ปะแล้ว Open Claw มันจะใช้สมองของ ChatGPT มาตอบเรา แต่เวลาเราคุยอะไรเงี้ยมันจะเก็บข้อมูลลงเครื่องเราหมดเลย ไม่ลงไปใน ChatGPT Signs of Ivy. และที่สำคัญคือแม่งคุยผ่าน Discord โอ้โห โค
ตรง่าย Yeah, he is playing a blinder. แพ้19-4 Sense that ครับ he looks like he's พี่เอา AI Yes. มาทำพวกโปรแกรมในเครื่องให้มันฉลาดอีกหน่อยก็คงแบบ And that can't ทำบ้าน happen ใหม่ก็คงให้มัน with the ปิดไฟ chamber. เปิดน้ำเปิดอะไรให้เองอะ Chambers have got to be fragging. ทำเป็น AI agent ใช่ 3-man triple push walk. out. Oh, the timing. ก็ได้พี่จะใช้เขาแต่มัน Zombie API แม่งแพง seems to have a decent enough read, and yeah, Zombie will be able to get the first catch. Francis as well, finding a piece of the pie, and น่า okay. ดี The attempt here from GE staved off, held at bay. ดูแล้วว่า B2 Trying to set up that โยกหรือเปล่า crossfire. Meanwhile, Francis still pretty sad forward on the side itself. Eventually, will get นี่ flushed เข้า out. Meanwhile, Ivy looking to score. ใช่ไหมไอ้บอทดิสคอร์ดที่เราใช้ทายกันอะ เฮ้ย On the line, looks to try to swing around, and Hobby's just taking him down. ที่คุยไปมันคุยกับมันทำงานเนี่ย โทษนะ 2,000-3,000 โทษ RP นะ in around the back. โอ้ย Finds อย่าง on นี้ him อย่างนี้ first. โดนละจี One bullet from pretty much any range will take him down. One enemy remaining. Eventually, we'll be able to align it. Leaves Javi now all alone. You think borderline undoable. Spike planted. Can't Yeah, do the I fight knew against RB. RB. Okay. Well, Longshim finding what they so desperately needed. 3 rounds the deficit. How much can they try to claw this back? Just a good hard read. Look at all this crossfire they have set up. Oh, and they're ready for that TP too. Beautiful. Yeah, team flash doesn't matter. Eh. Trust, he got the spot. It happens. Nice. Definitely not the most egregious Phoenix flashes we've seen. No, not at all. Oh, okay. เฮ้ย Final consideration, a third bulldog. This Francis is- with the Vandal, Ivy, the Marshal, Oi. Cheeky. Anti-recon, anti-flash. นี้มุกนี้ได้เรื่องอยู่นะ This might work. This one's played out a couple times. Just depends on how patient you want to be. มุกเอมอะ มุกเอม โดนด้วยเรียบร้อย มุกเอมอันนี้ This might work. เอ้าโดนว่ะ Oh, here comes the drone. Drone. Nope. Yep. Smoke cycled in. Try to stop this from finding anything. Does get the dart there on the Yudotan, and that's going to tell him, okay, we think something's up. Meanwhile, Javi going to try to hold the line back over at A, and will be good to find one. Puts the Vandal on the floor. Ivy just tapping for the plant. Swap over the weaponry. Yes, okay. Zombie grabbed. Stuck at Cubby for a brief little moment. Meanwhile, Batman making some noise. No. Extra's maybe not registering it either way. Spike going to be pivoted back in the Zombie Zombie going to be good for another เป็นเรื่อง kill. จริง That heal just saved him. Yeah, he's got to rotate the hell out of there. We'll grab the orb คือ now. แบ Has ท the แมนมัน run ปิก it ไป back ปิกมาโค available. ตรเดือดอะตอนเนี้ย Or no. Oh. The Marshal. Either way, peek in, and Zombie, good for it. Ult now available, all the same. Scoops up the Bulldog, and line share the weaponry going to be carried over. Nongshim now down by 2. Yeah, okay-ish damage done. Are you going to be able to shut down the run it back in this bonus? My word, Domby. Look at this. He's healing. Down to 6. Yeah. Okay. Nice. Sigh of relief there from Dongship. Got a little bit scrappy. I mean, they are far from out of the woods. Yeah. But we'll see. I mean, again, GE kind of struggles on this defender's side, at least so far. The only time we've seen it, which is once with this comp, but a few of the trips on A and C, leaving B. It's kind of like they're... Gotta go. I fear for anybody who pushes out of sewers into Trip and Sonic Sensor. Yeah. Just back to back. Would not be fun. Go. Just are they gonna try to challenge this judge, or gonna maybe bait it? You just relay bolt the corner here as Francis. Nobody's moved a muscle. I was keeping it quiet, keeping it steady. Ivy going to be spotted. For Global Esports, not going to tell you too much of anything. Managed to piece together a pretty decent read, to be honest. Autumn's all alone here. Things are coming down. มีทั้งไซเฟอร์เดดล็อกเอาสักวินไหม Stop the time from scaling with this judge. They might be in a decent spot. Because there's a reveal, and RB is going to be the one to capitalize. หมด Gaton slotting forward, trying to find something to close that gap, and he cannot. เป็นเรื่องครับ RB with 3. As, well, when they decide to pull the trigger on it, it's a blink and you miss it around. Nongshim now
Converting the bonus, one away from tying it up. เข้าสี่ You got to be a little more proactive here as GE. มันไม่น่าแบ่งแคปไปอยู่ A จริง Trips aren't there to slow down the choke. It's the reveal off of the มี dart. ค่อนสี่นี่แม่ง Oh, right as Hobby tries to make a move, it's too late. They just have no info at the longs. อาบีมันตื่นเหรอ They have no idea, and by the time they get a sense of it, it's too late. การไม่อยู่ Elkshim's เฉย already in your house. 2 เซนติเนล Bunch of sheriffs, a bandit for Yudo. Grab net to try to set him up. But Nongshim, quick on their feet. Smoke cycled in. To back away, a little bit damage taken by Francis, but will be able to sprint away. Still have that trade marker on the back as well to try to note the advance of Yudotan forward out of A lobby. Clear of the camera. Autumn for now. Back. Does he try to open up with his sheriff is the question. Tap of the plan. This has allowed all of Global Esports to get a position to try to retake, and RB is going to be overwhelmed. Now Yudo swinging out. Tommy's going to be struck down. เชอร์ลีฟนี่มันเป็นเรื่องจริง Man on the range gets the 2-tap. And they're just getting applied pressure on all sides. Global Esports, what a way to rally back into this. 2v5 at its peak. Yudotan dead. And no comfort whatsoever to commit to this plant yet. จริงแพทเมนน่าจะยังเล่นอยู่แต่เข้าใจได้นะรู้โพซิชั่นแล้วผมน่าจะระแวงหลังอยู่ ตัวละนัดด้วยดิ Connecting Ivy needing to hit these shots. Finds the first. Meanwhile, Francis gets himself a third. Deep exit all the way back towards spawn. Patman, however, scaling forward on the corner. The check in. Francis down low, but Patman cannot win it. ยิงไม่โดน Francis gets the 4K, denies the Thrifty, and ties it up at 8-8. Oh my god, this is such a good round from GE. I'm pretty sure Yudo used the back garden to jump over the trademark. Or they smoked it off, one of the two, but he got in their back line so quickly. This should be their round. But Autumn kind of nervous there. A little bit of a stutter step. I mean, that's one of those rounds that you really should. It's a great. เหลือเชื่อกับ3 ทุ่มเป็นเทเลตี้เบรกแดนจริง Ooh, I like this observer. It's giving us a little preview of. There's an operator. Yeah. And they smoke low. There's also a comm segment. Yes. They see long first. Sky flash. Oh, Phoenix flash. I mean, sorry. อ้าว Shot. Oh, shot.สักทางสักอย่าง Crystal. Barrier deployed. Able to trade it back, so 1 for 1. Autumn dead. Operator going to be lost for now. Yudotan at the same time. Deep scale forward through garage. Nami, however, suspicious of this. ไปร้าย ตายใจจัดครับ More curveball. Ooh, Yudotan is starting to feed forward. ปาเล่แล้วไปเลย RB going to be caught. Oh, curveball not connecting. And Yudotan turns back. He's able to find Dami as well. นึกว่าจะแบบ Fully anticipate X-Ross's ไป position เลย to ฮะ get themselves into a winning spot. Player advantage now for Global Esports. The spike is going to be brought around. C-Long Ivy working his way ไปสักที up into garage window. จะวิ่งชิป Should be able to hear that trademark around the corner. So จริงๆเขานึกว่าหมดแล้วมันก็ต้องไปแล้วเมื่อกี้ Just got the annihilation. And he does. But is he going to get to use it? Oh, does he have a read? Throwing net. Oh, well, now has the spot out. Could just send it through either way. แม่งก็กวนตีเดดล็อก Ivy not dead. Annihilation not going to be connecting at all. And X-Ross finds the first. He's looking คิด for ต่อ that เป็นคนที่ second. ใช้อันตีเก Cannot ตล็อก find it. แบบ
ไม่มี A ศิลปะ great เลย little crouch readjust from Javi จริง finds the kill. ใช้ but ก the ดดัน timeout พี่ call for Global Esports will once ใช้แบบ again lead to a round win. Yeah, I think gonna go all the way ไม่ได้ back to try to get this up. Should have ไอวี plenty บอก of เฮ้ยแม่ง time. เดินร้องเนี่ย This สิ is ยิง just ไปดีกว่าโดดลงแม่งเลยแล้วฉันเป็นรู้ phenomenal โพซิ work ชั่น in ด้วย terms of having a good early round read, putting a lot of eggs in the A basket, and then that allowed Yudo to slip the net, have a fantastic outplay. The timing on this fast lane saved him from the curveball. Look at that. Oh, you didn't get to see it there because they clipped it, but beautiful use of his util to give himself that 2K. Give them มัน the ไปหาอุ ability ด้ง to มาจากไหนวะ have that extra man. แต่ตามร้านราเม Thinks งนั่น that annihilation's gonna come his way after he gets spotted. มันไปนี่มา Tries to dive out ลา of กมาจาก window ทีม to จีน death. อ๋อ Four ทีมจีนเหรอ ultimates for Global อยู่จีน Esports. That operator obviously retained. 3 to work with here for Nongshim. Nearly a fourth of their own with that เชื่อว่า torch เพลเยอร์ไทยคนไหน charge น่า off. มีทีมแบบว่า A lot of noise gonna be Team made big. though. อ๋อต่างประเทศใช่ไหม Okay, eventually do manage to clear that out. มี Start send trying to delay them, but look at the damage on the ไอ้นี่ไง Francis. เอ็นดอร์ซิน Tag down to 20. Hunter's Fury now going to be opened up. Only to block off the one side. Javi unable to find any kills with that. Interrupts the plane for a อู little bit ด้ง longer, รู้สึ but ก not the จีน commit นะครับ to ผ it. ม Ivy's ต้อง gonna ลอง take ดู it ใน down. ลิขิตที่จำได้ว่าจีนนะ Found him in sewers. Did Batman just peeks in. Ivy gone. Always made by Yudaton. อ๋อญี่ปุ่นเหรอ As the paranoia from Batman. ทำผิดคนเหรอ Forward, the drop down. X-Ross trying to stay alive, but Batman with the Ui. counter swing, able to find him, and as he gets Tommy as well. เหี้ยโคตรโหดอะแพนเวน Francis this time, I don't When he think he's going to be the kept hero that that they foul, need him to be. ยิงมีกี่ตัวแล้ว Good จะ for just 30 แล้ว the เนี่ย one. I didn't Global think it's allowed, Esports, back-to-back rounds, now up to double digits. Yeah, they're just being a lot more มันเหมือน proactive. แต่แบบแม่ง When เพ่งสมาธิ Nongshim ที่เป้า starts จัด making contact, that's when they spring into life. They've got all these plans behind that. Getting deep into นี่เดี๋ยวเอา territory, ไว้ซัน winning ไป individual ไว้ซัน fights. Oh, Patman just takes the high side. And Ivy ผมไปเจอไว้ set to วั the นก่อน low. โคตรหามันคือตลกธรรมชาติจริงนะ เอาไว้ So smooth. อันนี้เปะล่าเดี๋ยวชวนไว้มาไหมแรปไม่หยุดเลย Patience there in the setup, using that paranoia. That คือเห็นหน้าก็หาแล้ว coordination that เอา you มัน want อ to ยู่ see from นี่มันอยู่ GE. แรอะตอมอยู่จีนมา See what they can do now. นี่ไงแรอะตอมไม่ใช่ญี่ปุ่นนะผมแรอะตอมจีนนะ Tour de force involved. Francis as well. Swinging on his น้องไม่เป็นคน ult ที่แบบ again. X-Ross. ผมรู้สึกว่าแม่ง Hunter's ไม่ Fury, ตายใหม่ so อะพี่ let's แม่ง consider. โคตรเก่งเลยโคตรพรสวรรค์อะ Autumn posted คือ a แม่ง with this off. เล่น They're ส่งอะไรไปคือไม่เคยตายใหม่ quite รับหมดอะ convinced that this is either going to be B or they're going to play retake C again, our GE. แต่ว่า I'm a little ตอนแรก concerned มา for their C retake. มาเล่นก็ไม่ได้แรปเยอะนะวันนั้นสงสัยมีสาวในตีมั้ง Those flanks going. แรปไม่หยุดเลยวันนั้น Just have to wait and see. Patman just going to hold tight. จริงเลย Sat here within the site. Autumn backing him up, ready to take any kind of initial contact with that operator. ฮัลโหล เฮ้ยทำเสียงเข้มเหรอ Is the smoke considered? And they're จริงไหมเนี่ย suspicious จริง of ดิ it. จะจบแล้วน่ะรอ ใช่ เลย they're looking up that way. เมื่อวานก็พูดอย่างนี้นะ เจอกัน รอ บ่าย เล โม ย งเจอกันบ่ายโมงนะมากี่โมง ยิงจังหวะอยากจะเลิกอ่ะยิงกี่แมปก็ได้ ตีสาม เอาดิมา Okay, managing to find Crystal. But Oh, not ang gonna lombo be able nun. to get a kill. As all three Cute bursts cat. of that Hunter's Fury Yeah, end up going boy. wide. Curveball connecting. They turn back. They're able to find him. เอามันเอาไปหนึ่ง Batman still เหลือ gets จะเชื่อ Francis, recovering enough of his vision just in time to clean up that kill. วิ่ง Meanwhile, oh, the shock darts from Javi. โดนช็อกดาดเมื่อกี้เว้ยคุณได้รับบาดเจ็บสาหัส Setting him ห up. นาแน่นเลยครับน้องซัน Gets ไว้ himself a quick ขาดหน้า collapse. แล้ว Now the time คน he isn't คนล้น gone. Ivy คน can ขาดแล้วเรา find ลองบอกกับทวน nothing. Javi absolutely tears them น้องซัน apart. ผู้ชายผู้หญิงพี่ใหญ่ Three rounds now in a row as itคน seems คน like ไม่ the ขาด timeouts ขา today ด from หนึ่ง Global พอดี Esports, เป็นไง especially in this map,คน are ไม่เกิน absolutely blessed. Whoa. ยังเอาไปหนึ่ง Yeah, and โห just ล้น beautiful ต่อคิวยาว coordination เนาะ again with the util. This time it's Yudotan teeing up Javi. Now Javi's good for the 4. ไม่พี่เอฟไม่คุยกับผมอ่ะเดี๋ยว Look at that. You can see he is locked. อ้าวพี่เอฟเฮ้ยพี่เอฟดูพี่เอฟดิ ฮะ โอ้จบแล้วพี่เอฟพี่ดินผมปะเนี่ย อะไรนะได้ยินเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้ไอเสียงทำเอามันดังมากเลย เสียใจมากพี่ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ไม่บอก แฮทแมนเป้ามันโหดจังวะวันนี้ เข้าล่างอะนะ We're going streaking. เป้าล่างไหนนะ Not sure about that. พรุ่งนี้ดูบอลที่ไหนครับ ไม่ได้มีแผนที่ไหนเลยว่าจะไปซื้อพวกโมโนแม็กในเว็บเนี่ย Anybody wants to picture that anyway. ท่านี้ใช้กันทุกคนเลย Global นะ แฟ Esports ด on มุ the ม cusp of taking this up the match point. By afforded Batambi. จริงๆมันหันไปอีกทางนึงเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนหันทางนี้ละดูง่ายกว่าแค่เล็ง Roll เฉ up ย and over the top, and this time it's Yudotan. Handed the operator. ไม่ต้องวิ่งด้วยเหรอ อันนี้ไม่ต้องวิ่งทำใหม่ละ Given the peak that he wants. เนี่ยเวลาดูแข่งต้องดูไลน์อัพไปเรื่อยๆนะแม่งอัปเดตจนทำง่ายสุด That recon would have been annoying. อุ้ยจับปุ่มจัด In response to the drone. ถ้ามีอะไรลงหน่อยนะมันจะ Figuring that out. Sonic sensor taken down as well. เฮ้ยโอ้โหมุม Boosted up on top of the box. The overdrive going to be popped. Does anybody scout him whatsoever? Well, yes, in the end, Xroll's able to find the kill. Took the way of Nongshim in exchange for one, but Javi's still here. So able to find one more. Downbeat dead. Yudotan starts rotating his way over. หรือ Hasn't อย่าง any ก่อน run นะ this เมื่ at อ all. กี้โดนนี่นอน No trip situated. Gets a spot onto the Ivy. Xroll's watching for it. He's able to avoid the shot, and now they know. Relay bolt gets a stun on ไม่เป็น Ivy. สาหร่ายด้วย Pinned into the corner. And Autumn Winnable. able to capitalize now into a 2v2. The base in, but RB winning the fight. Now down to Yudotan. Trying to swap the weapon, but RB will shut him down. Nongshim rallying back a bit. 2 rounds still separating. They deny match point away from Global Esports and get their first timeout round win conversion. Yeah, right back into C. Again, one of those things, if it ain't broke, don't fix it. This time, they've been noticing that the response from Crystal off of the back of the drone is to throw the grab net. And this time they have a punish ready for it with a quick play. Using their Neon ult to gain some space, a curveball to flash him and pin him in a corner. That's a really nice little on-the-fly call. ผมเมาหมีเว้ยพวกนักแข่งที่มันซ้อมยิงนีออนสไลด์ I did too. Look at this Sonic ก็ sensor. เนี่ยจับบัดดี้เข้าห้องใช่ป่ะให้เพื่อนสไลด์นีออนพันที Damage. Meanwhile, Patman, he's scaling forward. Ivy swinging in for the fight. He absolutely wrecks his HP bar, but he cannot จ confirm the ริงๆ kill. ที่อยากนี่นะให้คนมาแฟดให้อ่ะแล้วก็หันหลบ Gotta be considered that he's just kind of slow หลบ dripped แฟด out. สกาย100 ทีหลบแฟดฟินิกซ์100 ที They're trying ที to อีก100 ที okay, they're just going to use the shots to try to scare Ivy away, but Patman, I think, just going to have to ult out of there. They're trying to convince him that he's already left. Oh, the follow-up ult, or op, I should say. Confirmed on the A side of the map. Yudotan clears out the drone. Meanwhile, Ivy still poking and prodding around here. Patman still tucked in position. Now we'll start to maybe ลงเอาไปก่อน relocate. หนึ่งครับเอ้า TP's back out. Meanwhile, TP in. เฮ้ย Oh my god. นี่ไงไม่ แล้ว ไม่ยิง บอมเสิร์ฟ RB dead. Bomb The spike is serve. now stranded. Relay bolt going to be sent. That shot going wide, but โอ้โห Downbeat วิ่งเหนียวจัด snapped back. Francis able to find one. X-Ross 26 gone. วิ To โซว่า player มีอันตี advantage. ด้วยยังไงก็ไม่ได้วาง Right ปล่อยไปรอกดแล้ว Harvard Francis trying to get this one into position. Hunter's Fury, however, from Javi, looking to try to interrupt to dissuade. It's locked Francis back Oi. away over towards main, but now they have to start committing in. Teleport's โอ้ ready. Plays wall available. Ivy noting the flank, clears out one. Wall goes in. Autumn. Hat just dancing around this. But Dobby nearly finds a massive timing, but Francis picks an angle to play around with his Autumn, just goes diving out of heaven. เมื่อกี้ตัววินโดว์มันต้องซัดแล้วปะวะ A 1v2 to take it to 12. What a clutch it would be. Sending out the shots. Francis just goes โอ้ wide. ผิดหวังวะ The peak. The shots, the damage, not quite there. Autumn still relatively healthy, but running out of time. Runs him down, takes the fight to Ivy's doorstep, wins it out. And the shorty not gonna do a damn thing. Francis legs him, and Nongshim one away from tying it up. Remember, bullets hurt. Oh boy. Despite narrow margins here, RB almost with a huge whoopsies, but there's enough flooding into the site behind him. They're able to claim the space that they need. Another beautiful curveball, but
Somehow, some way, Javi covers a bit. That's a nice play for Francis. Super patient, super calm. Doesn't overstep. And here we go. Nobody home again for all this early util. This time they're going to scale up off of that. They remembered there wasn't any follow-up. They know it's a weaker buy. But it is also Patman. 2 trips. Right in the front. เป็นไงพี่เลยแถบ2 เส้น Down the sewer. Patman just going to hop his way out of there. Ow. Okay, hello, Hobbies. That's what I'm talking about. โคตรงงเลยช่วยอากาศ Clear anything. Francis is dead, and that is a massive kill to be found. Patman now pushing forward. That sheriff in hand. He's good for 1. He's looking for the second. He cannot find it, but Yurutan will. ขออนุญาตขึ้นแท่นนะวิ่งขู่ขี The ขอ spike วิ่ง now ขู่ on ขี the คืนนะครับ floor. Weapons not collected. The global esports hungry to pull off this thrifty. เฮ้ย Ivy, however, finds เกมมันจะ Crystal. ง่ายอยู่แล้ว Completely opens up this western side of the map. Well, it's another 4v2 in เพื่อน an อยู่ eco. เอดันออกมาบีเฉยเลย Surely เต้า G doesn't lose another. Very much down on the timing. Down be able to sprint forward. These weapons can be collected, however. So this is going to be solid upgrades 30 seconds and left. a rough fight for Nongshim to try to persevere. แพ้ได้เลยนะ To the backside plant, though. วางหลังอ่ะ So now the players fanned out. Ivy. A deep check over towards the defender spawn. Nothing seen, but starting to get back into that audio range. Recon goes over to the side. Dombey not going to be scouted on this angle. Scales forward. Finds the timing! The takedown, too! And then Ivy! Strikes from backside! So very close, but once again, Nongshim, they come out on top and they tie it up 11-11. This is, I like the kill trips ideas. I want to see a little bit more of that baked into this. Because it should have worked, but you don't check long because it's planted for back. You're thinking maybe one garage, maybe one in the back. Here we go. It's going to be the Odin this time. No escape. This one could just decide it all. Both economies down low. Looking for the spam, but there's a couple too many walls on that side. All bangs not going through. That's a จ cheeky ริงๆนะ setup. มันเวลาผู้เล่นแม่งเยอะกว่าคนหนึ่งอะ Into the แม่ง recon. ไม่น่าออกไปอยู่ในจุดที่แบบ Two players here. Do they get the read เปลี่ยน on หรือ Patman? โดนเทรด Played that คืน cubby อะ for so very long. ควร Ivy เล่นเซฟ starting ไป to เลย scale forward. Patman tucked into this one. Ivy looking for it, has the double take. Meanwhile, Yurutan able to win one out. Takes out Downbeat from top plat. Autumn holding the door, the exit from garage. ดีๆก็ดีเอา As งงไปหมด Francis will fall, and it's flawless in response. As global esports get themselves up to match point. They finally find a setup that could slow down Nongshim's C pushes. Look at the money. โอทีว่ะ The lack เมียนตี2 thereof. คน This is the early relay bolt, the tucked in position of Patman that Ivy they had check set up ไม่สุด earlier. เลย Ivy, you can see he's kind of เขา considering เรียกว่า it. เช็คไปเรื่อย Then เช็คไป Autumn เรื่อย swinging in, cutting him down, throws in his ult. Nice blunder. If Nongshim want to win this, if พั they ด want to avoid 28 that ไป low แล้วนะ bracket, ฮะ they're going to have to make this 30 ไป happen. เลย A rough bite as they try to push this into overtime. Gotta run it back. 2 Stingers, a Sheriff, and otherwise the Vandals. ขออนุญาตขึ้นแท่นครับ Run it back. อันนี้ Just Fury ที่ชนะแล้วรู้แล้วฮะ at their disposal. Yudotan one away from his ult. ลอนดอนแน่นอนละ Difference maker. Huh? Heavily leaning ลอนดอนเลยเหรอ in towards C, but just basically bodies over there. Where is that camera on B? Is it around the corner? Like looking towards the B door entrance. That's what I think. I'm actually pretty curious. Yeah, didn't quite get the eyes on it. Either We way. see it on the map. Oh, look at this. Yeah, good โอ้ luck. บอก I เลย mean, นะ you also ถ้า have วิ 3 นนี้ players เข้า on เอ this นะ side of the map. Nongshim and Campbell หนาแน่นเลย on that side of things. ต้องใช้คำว่าหนา The barrier แน่น managed to นะ hold ครับ them up, to run it back. Likely they go through. It's going to be into the trip, into the trip, into the sonic sensor. Into a grab net. อ้าว Here comes the spam. อ้าวแท็บ There goes the ults. Hunter's Fury as well. But Downbeat Ui. immediately spotted out on that cage. The spam GG through. Ivy gone. Crystal looking for more. Francis will be able to sit him down. Autumn at backside, however, holding his own for another. Curveball into the face. Ow. Where Downbeat cleans it up. And Hobby strikes him down. RB with a stinger, able to find theอะไรวะ kill. And it's เฮ้ย Patman ตัวคัด now ตัวคัด Spike to be planted. the hero for this team, to be the nightmare for Nongshim.
รู้หนึ่งวาร์ปหนึ่งยังไงมีสโมก2 ลูก Drives out from sewer. Just RB these เคลียร์ things in ซีที hand. หมดแล้ว Smoke layered in, the tap, the shot's now set. Paranoia going to be going through, but he's trying to find out where RB is. Can RB find the timing? The push in, and RB does! Denies him the heroics, denies them the satisfaction of the win! This will be settled in overtime. How do they get through this? There's so much util here, you just gotta spam. รอดได้ไงวะ Somehow, some way, Francis gets rid of the grab net and immediately takes Crystal down. And they're just able to barely fight their way through. I mean, 7 HP, the difference between GE being the 3rd seed and this overtime. Bonkers. Absolutely ridiculous, but everything we were hoping for going into this 3rd and final map, the 6th map of the evening. แอดมินแม่งตาย You can see here, Global Esports. Their overtime percentage has not been great, but there is still yet an opportunity to fix that. Francis dead. ยังไม่หยุดยิง Kicks นะ it ครับ towards แพท Sewer. เลน Patman able to draw the first blood of the OT. That puts all the more pressure on Xross and Damby to try to isolate these approaches. Drone. Did it actually get the spot? I'm not sure. On to Xross either way. The pivot call has been made. Global Esports. เฮ้ย Quickly นึกว่าจะทำอะไรบ้า out of this position, but อุ้ย still lurking, finding a timing, looking for that อันนี้ second ก็บ้าอยู่ kill. ๆถ้าได้อีกตัวนะเป็นเรื่องเลยนะ แค่นี้คุมแล้วเอาไป2เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนทอดคืนให้เนี่ย Trying to work their Whoa, way whoa, over. whoa. Yutan, he's made the noise. They know it, but he still ไม่ wins ทำ the มันดู fight. ง่ายจังอะ Tommy's just dead. เล่นเหมือนเล่นแรงค์อะเมื่อกี้ Here's เดิน the ไปยิง footsteps of ชิว RB. Meanwhile, Xross still forever away. RB trying to slot his way forward into this one, but this is the opportunity to try to get past that trip. It's an immense amount of damage เรียบร้อยครับ onto him. ไปไหนจะไปไหนหนุ่มน้อย Annihilation gets the ดูมาตั้งห grab, ลายวิน and วินได้ Xross จับสวยสุ cannot ดแล้ว come เฮ้ to ย the rescue. จริง ก็มันไม่ต้องไอ้นี่เลยไงไม่ต้องใช้คุมพื้นที่เลยไงใช้ฆ่าแม่งเลยนี่ไง Barring one of the craziest clutches that we will have seen. But he's grabbed up, locked in place. Javi to the side will be able to shut him down. Global Esports back up to match point. I mean, what patience from Pat. Finds the perfect timing to strike after getting the opener onto Francis. Oh, I mean, he's probably kicking himself that he doesn't get Xross there. That almost ends up being a problem, but just barely. Dambi as well. Yeah. Closing out the kill. Yutan was stomping around, making all the noise in the world. Well, that one shocked me. I thought boy. Yuta was just dead. Well, here we จี go. จีป่ะนี่ If Nongshin are going to go out, they're going to go out in style. Glass Tạm cannonซื้อสไน up มาเล่น from the attacker side. จบละ In the hands of Francis is Yutan. He's going to be looking for timing. Spots out two, though. and will กล้า go ทำอะไรแบ separate บนี้ได้ไง ways. วะ เพราะเขาเป็นนีออน There's no util here at the front of B, though. จิกเกิลได้ไวขนาดนี้นเลย It's a shock dart that does just scrape Damby. Oh. Elbow spotted out, but not taken off. เรียบร้อยเล Over ย the opposite side, the barrier mesh quickly going to be cleared out. Cage gets popped, but just looking for a timing pick. โอ้แล้วจีไม่จ่ายของเลยดูดิ Found Nongshin จ่ายแบบมา for ล่อ now, ของ coming up empty-handed. As they now have to try to re-clear Ow. forward into garage, and Javi gets Oh, clipped by yeah. that shot. ผมฟานซิด Wall banged him down เหลือจะเชื่อ as he tried to clear the drone. What? หรือ15 That has got to be so tilting. Gonna pass the op over to RB, actually. They need Francis there to get them onto this site. Something like that could absolutely come into play here. Here comes the exec. Blind out. Crystal still situated backside, but no, Francis able to find him. Pushes him out into the open, but Javi still fighting despite the HP deficit. Francis taken down. Ivy seeing Patman as the spike is being fully rotated in towards this side of the map. อุ้ยโอ้สวายจัด ระหว่าง A เลยเหรอ Position back, trading places. The plant comes in, base of hell. But RB's dead. ไม่ได้วาง Autumn finds a catch now. Suddenly it's Dambi and Xross. ก็เหลือ3-3ตอนแรกผมถึงรู้เหลือ2 And Yutan looking GG out ว่ะ to Dambi once again, and he has. กลับมาเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
อุด้งแม่งเล่นโคตรดีอ่ะพี่แม่งไม่ฮีทไม่เลยคือแบบรอดึงพื้นที่อย่างเดียว โอ้โหโดน The pace forward, GG finding one, ครับ but ผม nothing more. Autumn cleans GG it เล up, ย and Global Esports ถือว่าเราทายถูกว่ะพี่ วันนี้เข้าหมดเดี๋ยวลงไปเอาข้าวก่อน ตันแม่งผอมลงโคตรอ่ะเดี๋ยวผมรีสตรีมแป๊บนึงนะครับ